Föstudagskvöldi að voru til. Það margt í boði í þættinum hér í kvöld. Hérna hjá mér Oddný Ævarsdóttir. Þú ert að ræða við nýjan þingmann, Eydísi Ásbjörnsdóttur. Já, hún Hvert tilefnið? Tilefnið að hún talsmaður barna. Það eru nokkrir á Alþingi sem eru titlaðir talsmenn barna og mér langaði bara að tala við þessa talsmenn barna og ég fekk líka Það er börnin sem velja þingmennina? Það eru víst ekki börninni, en það voru sem sagt dyggur hlustandi samstöðvarinnar valdi hana sem svona álitlegasta talsmann barna inn á Alþingi og benti mér á að tala við hana fyrst. Já, en er það þingmenn velja að séu þingmenn sem eru þingmenn barna? Já, svona sem að gleyma ekki, sem sérstaklega þá verða að passa sig að gleyma ekki sjónarhorni barna og hún hún hefur mikla reynslu af sveitarstjórnarmálum út á landi, þannig að hún talar svona út frá eiginlega sjónarhorni landsbyggðar barnana, en svo hún auðvitað talsmaður allra barna í heimi líka. Já, hljómar eins og eitthvað lag allra barna, þetta er ekki sálmur. Herðu, en það er annar þingmaður, annar þingkona, meira segja úr sama flokki, Ása Berglind Hjálmarsdóttir, sem er í viðtali við Björn Þorláks. Hann hefur verið að gera sirpu að tala við nýja þingmenn og er búinn að tala við nokkra, en hann verður líklega, það er svo margir nýja þingmenn, hann verður út árið líklega að gera þetta. Og það er reglan hjá honum svo að það tala allt í þessum viðtölum nema pólitík. Hugmyndir að kynnast fólkinu og svona velta fyrir sér af hverju það er að koma inn á þing. Það verður gaman fyrir hann að tala við þeim með Eydísi, Ég var að tala við hann pólitík, en ég hugsa að sé nú bara mjög áhugavert að tala við hann líka ekki pólitík. Já, kemur í ljós. Herðu, það eru transfréttir hafa verið hér fastur liður. Arna Magnea Danks kemur þá til þín og segir þér fréttir. Já, hún svona fylgist mjög vel með svona þessum árásum á transfólk og bara mannréttindi yfir höfuð í heiminum. Sérstaklega í Bandaríkjunum kannski? Já, hún hefur komið til að segja okkur eiginlega frá þessu svona Trumpista projekti 2025 og svona hefur verið að kynna sér þetta aðeins nánar og náttúrulega tengslum við líka fólk sem að er bara beinlínis að verða fyrir barðinu á þessum aðgerðum sem eru miklu markvissari heldur en maður kannski áttar sig á. Það voru einhverja fréttir í vikunni að það voru íslenskar konur í ferðalagi heldur bara í New York og þurftu að nota salerni og þá var krafist þess að þeir myndu sanna að það væru konur. Þóttu vera einhverju leita kallmannlegar eða eitthvað slíkt. Ég veit ekki, gerir það niðravert þess að sjá hvort það mætti að fara inn á kvennaklósett. Já, Arna Magnea fór einmitt yfir þetta í síðasta spjalli í okkur hvers slags eiginlega aðferð þetta yrði að okkar líka einkalífi okkar allra þegar það er bara upp á geðþótti einhver sem að finnst þú vera kvenlegur eða hinn vera karlmannlegur og svoleiðis. Þannig að hún ætlar að segja mér núna svona taka stöðuna líka á Íslandi, líka á umræðunni. Hún er líka auðvitað að ræða bara umræðuna á Íslandi og það er líka svona sjónarhorn barna. Hún heldur því til að haga svolítið. Hvernig þessi hatursorðræða eiginlega kemur við börnin. Herðu, ég ætla að slá á þráðinn til hans Þórs Hilmarssonar sem er prófessor á Akureyri. Hann nótt komið hingað, er fastagestur. Við höfum haft hann háttinn á að alltaf þegar hann er að fara út í heim og þá kemur hann við á rauðaborðinu og líka þegar hann getur tilbaka. En hann hefur ekki átt erindi út í heim, þannig að ég ætla bara að ringja í hann á eftir og ræða við hann kannski pínulítið átökin á landamærum Indlands og Pakistan, nætið þar á milli, sem er gömul deila, en maður veldur svona fyrir sér að hvort ástand í heiminu sé þannig að gamlar deilur núna verði allar brjótist fram og verði átök við það. En svo ætla ég líka að ræða við hann svona stöðuna í Úkraínu, þar sem að Úkraínska þingið var að samþykkja þennan samning sem að Trump neyddi upp á Úkraínu að arðurinn af auðlindum Úkraínu færu til Bandaríkjanna eða líklega bandaríska fyrirtækja, ég ætla að segja að það var það þannig. Ég ætla að segja ekkert Bandaríki fá þetta ekkert. Og hvort að það kannski sýni að það sé ekki friður í hugsun
í Úkraínu. Það sem að maður sem bendir til þess að svona hugmynd Trump að gæti kúað Úkraínu til þess að fallast á einhver skilyrði gangi ekki eftir, sérstaklega vegna þess að Evrópu þjóðurnar vilja ekki aflétta viðskiptabanni á Rússland og ekki heldur gefa eftir gjaldeyrisvaraforðan sem var geymdur í Vestur-Evrópu. Þannig að kannski erum við að horfa upp á bara endalaust stríð eins og stundum kallað, nema að stuðningur Bandaríkjanna sem ennþá eru óljóst hver eigi að verða. Ég held að allir séu saman á því að Evrópa geti ekki tekið yfir hlutverk Bandaríkjanna til þess að verja framgangi rússneska hersins. Þannig að kannski mun það leiða til þess að það verði ykkur önnur staða upp í vor eða haust eða hver veit. Ég ætla að ræða þetta og líka svona þessa ásælni Trump á Grænland. Líka það komið nýr kanslari í Þýskalandi og þar það mikilvægt í Þýskalandi að kanslari sé ekki bara, hvað að segja, öflugur leiðtogi innanlands, heldur þarf Þýskaland eiginlega á því að halda að kanslari Þýskaland sé líka öflugur leiðtogi í Evrópu og það hefur svolítið verið þú heyrta, það hefur verið kallað eftir að vanta svona pólitíska fórustu. Kannski er bara allt og snemmt að vera ráðið það hvort að Merz takist að mynda eitthvað svona öxul á milli Parísar, Berlínar og Varsjó eins og hann var eitthvað að myndast við í gerð. Þessi mál eru í linnuleysi deglu og mér hefur fundist gott að heyra í Hilmari Þór reglulega. Allavega meðan svona eru þessi svakalegu sviptingar í heiminum þá þarf einhvern veginn að taka stöðuna hjá svoleiðis mönnum sem að vita. En við tölum aðeins Grænland, ekki mikið, en þú talar mikið Grænland. Já, ég fekk í stúdíóið alveg bara hóp af fólki sem hafði skipulagt sýningar á bíómynd sem hefur verið mjög umdeild og var tekin af dagskrá í Danmörku, mynd sem fjallar heimildamynd sem fjallar málefni Grænlands og samskipti Danmerkur og Grænlands og varpar svona ljósi á stöðu nýlendunar sko. Og þetta er verulega sláandi mynd, hún heitir Greenland's White Gold eftir Klaus Pílihafi og Otto Rosing og þær koma Sólveig Ásta Sigurðardóttir bókmyndafræðingur og Bryndís Björnsdóttir myndlistakona og doktorsnemi og þær skipulögðu sýningar á þessari mynd á Íslandi. En hún ekki sýndi á RÚV? Nei, það ekki sína hana í danska ríkisjórninu? Jú, en það var tekið, það var bannað að, já. Og í staðinn voru settar út auglýsingar, einhverjar hræðilegar auglýsingar til þess að gera lítið úr þessari mynd. Og Wolfgang Mixa sem fjármála sérfræðingur og svona hagfræðingur sem í viðskiptafræði deild Háskóla Íslands sem hefur komið Rauða borðinu og var mjög eiginlega áberandi eftir hrun. Þá held ég hann hafi svona mitt komið sterkur inn og sett fjármálin í samhengi við svona stóra samhengið og hann, ég veit ekki hvort að hann var sá sem hann líka stóð að sýningu myndarinn allavega skrifar hann búinn að vera að reikna út og pæla í því hvort þessi gagnrýni á myndina, gagnrýnin felst meðal annars í því að þetta hefur verið vitlausir útreikningar eða svoleiðis og hann fer yfir þessi útreikninga og svo mætir grænlensk kona Linda Líbert Kristjansen sem að býr núna á Íslandi, henn alveg upp í Grænlandi og hún sérfræðingur í málefnum hennar svokölluðu árþjóða, það svona nýtt orð yfir frumbyggja þjóðir hjá Arctic Circle og hún segir okkur svona frá sinni reynslu af þessu. Heldur komin í niðurstaða í þessu hvort að Danir hafi verið að arðræna Grænlendinga? Já, sko, ég var einmitt að nota þetta orð arðrána því þegar maður horfir á myndina þá það sem að kemur upp í hugum hans en þau voru að segja sko að myndin svolítið furðulegt hvað hún vakti mikla úlfúð og reiði í Danmörku
vegna þess að það er svona varkárni, það er ekkert við að hrópa arðrán eða svoleiðis, hins vegar eru svona gögnin látin tala sínu máli og maður svona fær að fylgjast með því þegar verða að grúska í gamlum skjalasöfnum og finna reiknishaldið gamla og setja raunverulega leiða fram algjörlega nýtt svona fjárhagslegt samhengi sem verður síðan þá mjög eiginlega sláandi vont. Ef maður ræðir við svona venjulega Dani, ef það er til, þá held ég þessu flestir á því að Danir hafi borið miklar byrðar á því á þessu sambandi. Já. Að þeir hafi haldið upp í Grænlendingum. Og það kemur fram í þessari myndi að Grænlendingar hafi svolítið upplifað sig verandi þessi byrði og að verið þessari svona óþægilegu þakkarskuld og hún lýsir því einmitt Linda og þannig að, en sko maður fann að það þyrfti að ræða þessi mál bara svo miklu meira og hún var ánað einhvern veginn að koma og ræða málin sko, en maður finnur alveg að Íslendingar þyrfti að ræða málin Grænland svo miklu einhvern veginn oftar og meira því að þetta tengist beinlínis okkar sögu svo nánar og mér finnst það ekki vera, ég hræddi mig einhvern veginn að sé ekki svona okkar fortíð bara, heldur líka framtíð. Ég meina einhvern veginn ræddi þetta við mann sem bjó á Grænlandi og hann sýndi mér mynd af Nuuk og var að segja svona hvað hann heldur að efni í öll þessi hús hafi komið og hvað hann heldur að gluggarnir komið og hurðarnar og þá var þetta allt saman sko framleiðsla danskra fyrirtækja sem eru seld þarna og með hverju heldur þetta komið, þetta var með danska skipafélaginu þarna sem heitir eitthvað konunglega. Þannig að það er sko öll viðskipti við Grænland, svo þeir fá eitthvað styrk en allir styrkur fer tilbaka við að kaupa sko danska vörur. Þannig að það er ekki að sýnt við fram á þetta bara með því að benda svona með fingrinum á bara það sem hún sérð í Nuuk. Það er honum finnst það svo augljóst þetta arðrán eða þú veist hvernig Danir blóðmjólka Grænland, hann sér það bara þegar hann sér það með yfirlitsmynd af Grænlandi. En það er þetta svona ruglingur sem hefur verið þau skulu í þessari mynd vera á einhvern hátt fá liðsauka eins og hún lýsir í, þau fá liðsauka að skila skömminni og þá er einhvern veginn reynt að tróða skömminni aftur einhvern veginn ofan í þau, þannig að staðan er svona núna fannst mér að það væri bara skipti máli að við Íslendingar til dæmis og bara sæjum þessa mynd og tækjum þátt í þessari samræður sko. Og Danir svona vilji ekki sjá hana. Því þetta er svolítið inngróið inn í svona danska þjóðarsála, þeir hafi verið hinnir góðu nýlenduherrar. Þú veist ekki það hérna á Íslandi, það er Íslendingar alltaf að velta þessu fyrir sér. Það er svona í sögu Íslands að við erum svo heppin að hafa verið undir dönum. Það er svona einhver hugmynd sem hefur alltaf verið, ég veit ekki hvað er til í henni. Ég ræði þetta mitt í spjallinu líka. Herðu, það er Bræla á Breiðafirði og af þeim sökum að þá kemur hann Kjartan Sveinsson, hann er í bænum, hann er formaður félags strandveiðimanna og gerir vanalega út frá Grundarfirði, en það er Bræla. Þannig hann skuttlaðist í bæinn við að láta gera við rúlluna sem er og ég greip hann til þess að koma hingað. Ég ætla aðeins að bara tala við hana því að þetta er nú svona fagnaðar tími þegar menn komast út á sjó og merkir að þeim sem eru í strandum finnst best að vera út á sjó. Þannig til svona sjómenn sem kunni ekki almennilega við sig í landi. Ég segi ekki að það er kannski ekki við strandveiðimennina vegna þess að þeir mega bara verið að sjó 12 daga í mánuði, 4 mánuði ári. Þannig að það er ekki alveg þannig. En ég ætla samt að tala aðeins við hann það, hvað þetta gildi þetta hefur fyrir þá sem er í þessum veiðum, en líka hvaða svona þjóðhagslega gildi þetta hefur, hvort og bera undir hann ýmislegt í sem að stórútgerð heldur fram, að þetta sé lakari fiskur og þetta sé bara hobbymennska og ekki raunverulega atvinnustarfsemi og leyfa honum að svara þessu. Spennandi, já. Hlakka til að spjalla við hann. Þetta er þátturinn sem er í kvöld. Þannig það er eiginlega ekki annað eftir að spyrja hvað hú þetta með? Þetta er nú bara einmitt færisk, ég vissi ekki alveg hvort þetta er færisk, hluti af færiska þjóðbúningnum sem er
fyrir karlmenn en mér fannst þetta að vera svona ansi góður hattur til þess að líka ræða málefni Grænlands og Færeyinga og tala nýlenduhyggjuna og Norðvestrið. Já, norður slóðir að vera með svona húfu frá norður slóðum og mér fannst mjög skrapli Færey og maður einhvern veginn heillast nú algjörlega af Færeyjum. Fastu stilt rokan sem Íslendingar fá oft í samskiptum við Færeyinga. Finnast þú vera stóri bróðir? Ég bara þurfti ekkert að stilla mig því ég fann bara ekkert eins og fyrir alls ekki sko. Ég fann fara bara fyrir ótrúlega gleði að vera þarna. Mér var svo góður andi í Þórshöfn og gott fólk og yndislegt fólk sem ég hitti allt og Man stundu sagt að Færeyingar skipti mannkininu í þrennt. Það eru Færeyingar, Íslendingar og svo útlendingar. Þannig að við fáum að vera með í menginu þeirra. Já. Ég veit ekki alveg hvort að það sé þannig hjá okkur. Já, svona minn einmitt sagði eitthvað voðalegir og allir leigubílstur og allir einhvern veginn sem við hittum einhverju jákvæður út í okkur og þá var ég með þetta útskýra fyrir hann. Það var svo leiðilegt að Íslendingar væri ekkert alltaf svo jákvæðir eða spennti fyrir Færeyingum sko. Þú veist, maður skilur til þess ekki að hverju ekki fleiri sem fara reglulega til Færeyja því þetta er alveg svona yndislegur staður að fara í frí. Já. Ég veit ekki. En þá látum við þessu lokið. Það er smá auglýsingar eftir smástund og svo kemur hann Kjartan Sveinsson, formaður félags strandveiði sjómanna. En áður en því kemur þá ætla ég bara að minna á að samstöðin er eiginlega í boði þess hluta áhorfenda og áhorfenda sem er gert áskrifundur. Og ef þú vilt taka þátt í því að halda úti samstöðinni þá er það best gert með því að gera áskrifundi og það gerur með því að fara inn á samstöðu.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, það getur skráðið fyrir 2.750 krónum sem er grunn áskriftin, miklu lægra heldur en áskrift en nokkrum öðrum miðlum og mér að þetta sé hlægilegt verð með allt það efni sem við búum hérna til. Þið megi borga meira eða þið viljið, það er valkostur á því þarna bak við takkan. Og því sem að kjósið getur látið áskriftin að renna sér félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Hugmyndin okkar er svo að byggja hér upp öfluga samráðsvettvang og fjölmiðil sem er í eigu ykkar. Sjáum til hvernig það gengur. En hér eru smá auglýsingar og svo förum við út á sjó. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Gerist áskrifundur á samstöðunni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Jæja, við ætlum að fara út á sjó. Hingað er komin Kjartan Sveinsson, formaður félags strandveiðimanna. Það akkurat ekki út á sjó? Það er bræla. Jæja. Bræla í gær og bræla í dag, en ég komst út á sjó á mánudag og þriðjudag og bara gekk vel. Það var svona, veðrið var svona ekki alveg upp á það besta, en maður náði svona aðeins að smá glugga þarna til þess að... Hvaðan ræður þau? Ég er að róa frá Grundarfirði. Já. Breiðafirði. Það er á Breiðafirði. Sem er fullur af fiski? Já, svo virðist vera. Við áttum ekki í erfiðleikum en á skammtinum á þessum 2 dögum, sko. Já. Það hefur verið stundum talað um það hér að það væri oflítið veitt og þess vegna væri fiskurinn að horast. Þú er ekki orðið var við það. Það var ekki svona horaður. Jú, hann er alveg horaður, sko. En ég er engin sérstakur fiskifræðingur. Ég er félagsfræðingur, þannig að ég veit meira svona pólitíkina og svona félagslega hluta fiskveiði stjórnuna kerfisins og ég læt fiskifræðinga alveg það að tala um
þau mál sko. En hérna, jú, það eru ansi sterk rök fyrir því að það sé kannski svolítil vanveiði á þorski sérstaklega, að það sé mikið af sjálfáti og hérna sjáum það alveg að það gubbast út þorskur minni þorskar úr stærri þorskum sko. En ég ekki maður. Nei, þú ert ekki að draga ályktanir af þessu. Nei. Þú sagðir að þú værir félagsfræðingur, þú ert doktor í félagsfræði. Já. Býrð í Englandi? Já, ég svona með annan fótinn þar og hérna, ég svissa svona svolítið á milli, sko. Má ég spyrja það, af hverju ertu ekki að starfa í félagsfræði, af hverju ertu sjómaður? Það bara rann upp fyrir mig ljós einn daginn að ef ég ætlaði að leggja það fyrir mér að vera félagsfræðingur. Ég byrjaði mannfræðinni og farið sinni í félagsfræðina og ég var með eitthvað svona hugmyndum að vera, þú veist, með svona crazy grátt hár að vinna bókum og fara bara alltaf á vettvang og taka viðtöl og eitthvað svoleiðis og svo þetta bara allt skrifstofuvinna. Og 99% skrifstofuvinna og það rann upp fyrir mig ljós að ég var að fara í það starfsæðvinni inn á skrifstofu, raman Excel-skjal og ég fríkaði bara út og keypti með trillu og svissaði alveg Þannig að þú ferð út á sjó þér til sálarhylla, ekki bara til að ná í pening. Nei, þetta er... Og hvað er þetta hérna, fyrir þá sem ekki hafa reynt? Hvað er það að vera einn á trillu ykkur stór út á sjó? Það er sko, maður þarf að vera svolítið náttúrubarn til þess að hérna meika þetta. Maður er bara einn úti með náttúrunni og það sem að heillar mig mest við þetta og ég er bara náttúrubarn, mér líður best í náttúrunni. Og það sem að heillar mig við þetta er að þegar ég er á sjó og ég er að veiða, að þá hætti ég einhvern veginn að vera áhorfandi að náttúrunni og finnst manni bara hluti af henni. Vegna þess að maður er svo mikið að lesa í umhverfið og maður notar fugla og maður pælir í sjávarföllum og vind og öllu slíku. Og bara í þessu augnabliki. Maður er bara í þessu augnabliki og hérna það er ein vinkona mín sem gerir út frá Rifi, Dóra Unnars. Og hún segir alltaf að þetta er bara eins og að vinna við það að vera í núvitund. Og þetta er bara svolítið þannig og ég get til dæmis sagt þér bara hvernig þetta var á þriðjudaginn að þá er ég svona lok dags og átti ekki mikið eftir til að ná skammtinum en sé þarna eitthvað svona súlukast, eitthvað súluger og það er að stinga sér niður og maður pælir alltaf í því, sko, ef það er fugla farin onni, þá er lítill fiskur og ef það er lítill fiskur, þá kemur stór fiskur. Þannig ég renni í það. Svo sé ég bara þegar ég er að sigla í áttina að þessu að það kom þarna upp nokkrar hnísur sem ég hélt. Þú ætla líka í fiskinn? Já, sem er líka í fiskinum, sko. Og svo sé ég það að hnísan er með hvítan blett á bakkinu og þá fatta ég að þetta er nú ekki aldeilis hnísur, heldur er þetta háhyrningskálfar og svo kemur pappin upp og það fer ekkert á milli mála, sko, hvaða dýr það er. Þannig að þessi bakuggi á kalldýrinu er náttúrulega 2 metrar á hæð, sko, stærri en ég og þú. Og það er alveg ótrúlega tilkomin mikil sjón og þarna var ég í svona 2 klukkutíma bara að kippa, bara að láta reka fram hjá þessu geri. Og þeir voru þarna í 2 klukkutíma við hliðina á mér, ég hef bara aldrei upplifað annað eins og þetta var stórkostlegt. Og svo var að finna við að, sko, svo kom ég land og var að segja öðrum skipstjóra þarna frá þessu og þá sagði hann mér hvað háhyrningarnir voru að gera þarna. Þeir voru sko í síldatorfu og þetta vissi ég ekki fyrir hann sagði mér þetta, að þeir voru í síldatorfu og það sem að háhyrningar gera er að þeir býta bara, þeir vilja ekki hausinn. Þannig þeir býta bara búkin af og spýta hausnum út. Og sko, nú er síld svona stór. Háhyrningur sko, tennunar eru jafnstórar síldinni, sko. Og ekki er þeir með hendur. Þannig að ég bara með þetta alveg magnað og þá var súlan að sækja, sko, hausana. Og þetta passaði vegna þess að þorskurinn var að... Matvandir anskotanir. Já, þeir eru það, en ótrúlegt. Og þorskurinn sem ég var að veiða að gubba upp og sér, sko, síldarhausum. Þannig að þetta passaði, sko, og þetta þótti mér alveg ótrúlega magnað. Herðu, nú er þetta merkileg svona einkaleg upplifun og reynsla.
og gott fyrir þig að geta farið út á sjó. Já. En strandveiðar eru atvinnulíf. Já. Og stundum heyrir maður gaggrínina á ykkur að þetta sé verið að búa að púkka undir ykkur kennara, held ég sé stundum ekki dæmi, sem eru bara að vinna og þetta er bara að auka búgrinn. Hættan er svo, það sem að stórútgerðin segir, að kvóti verið tekin af okkur og færðu til ykkar sem er bara hobbyismi. Já, já. Tómstundagaman. Já, já. Þetta verið indanis upplifun hjá ykkur en ekki svona raunverulegt atvinnulíf. Nei, Hverju svarar þessu? Við lifum ekki á rómantíkinni, segja SFS alltaf. Ég svara þessu alltaf bara með því að segja við höfum alltaf ekkert val. Ég meina við fáum ekki að veiða nema 4 mánuði ársins, þannig að það er engin grundvöllur fyrir því að hafa þetta heilsás atvinnu. Ég meina ég þarf að redda mér með smíðavinnu á veturna. Og það er líka einhvern veginn bundið það því að þið eru á litlum bátum sem eru ekki, þetta er ekki vertíðarbátar. Þetta er náttúrulega, maður er ekki að fara út maður er ekki að fara út í desember, janúar. Þannig einhver leiti er þetta út af veðurfari sem þetta markast á þessu tíma, þetta væri. Já, en það er alveg hægt að fara í mars, apríl og það er alveg hægt að fara í september, október og jafnvel inn í nóvember, sko. Þannig að þetta, þau segja þetta en það er náttúrulega ansi lúalegt að sníða okkur svona þröngan stakk og segja síðan þarna sjáu þið, það er ekki það er enginn sem getur lifað á þessu sem aðal atvinnu. Það er, það er ekki okkur að kenna, sko. Það er ekki við sem erum að reka okkur sjálfa í land, sko. En er hægt að lifa af þessa 4 mánuði? Hvað má afli vera mikill? Sko undanfarið 3 ár höfum náttúrulega verið stöðvuð í júlí og þá höfum við ekki fengið nema 2,5 mánuð. En það er skammtur á dag, þú nefndir það áðan. Hvað er hann mikið? Hann er 774 kíló á dag og við megum fara út í 14 klukkutíma í senn. Við megum reyndar ekki vera fram yfir miðnætti, þannig að þetta þarf að alltaf vera komin í land fyrir miðnætti, alveg saman hvernig við förum. Og þetta eru 4 dagar í viku, sem sagt mánudagur, þriðjudagur, miðvikudagur, fimmtudagur. Þetta eru 12 dagar í mánuði. Þannig að til dæmis í maí og júní og ágúst að þá höfum við ekki nema 3 daga til að aukalega sem að við megum missa. Annars fer að tínast af okkur þessi 12 dagar, sko. Það er nú minni líkur á brælu og öðru á þeim tíma, eða ekki? Þannig það ætti að duga eða eitthvað? Jú, já, það er allur gangur á því. Það er mjög sjaldan sem hann er 12 dögum til dæmis í maí. Og það eru nú þegar farnir 2 dagar hjá okkur á vestur og suðvestur landi. Þannig að við megum bara missa 1 dag í viðbót og svo fer þetta að tínast af okkur. Ég held ég hef náð 8 dögum í maí fyrra, 10 í júní ef ég mann rétt. Þannig að það eru fæstir sem að ná 12 dögum. Já, það er alveg, það er mjög sjaldgæft að það er bara stærstu bátarnir sem gera það. Og ef það er frábært veður á sunnudegi og laugardegi, þá máttu ekki fara? Nei, þá situm maður bara heima og horfir út á sjóinn. Það er svo í súld og leiðindi hérna. Já, eða jafnvel bara í eitthvað kaldaskít og tekur sénsinn, sko. Það er, sem er náttúrulega ekki sniðugt, sko. Þannig að við höfum verið að tala fyrir það að fá allan á sunnudagana einn, vegna þess að þá fer sá afli bara á markað og í vinslur á mánudegi og ég held að vinslunar myndu vera bara mjög glaðar með það líka, sko, á markaðarnir. Þannig að við höfum verið að tala fyrir því að fá sunnudagana inn og svo höfum við líka verið að tala fyrir því að fá 6 mánaða tímabil, frekar heldur en þetta 4 mánaða tímabil. Og það er sérstaklega mikið hagsmunamál fyrir Norðausturland, svo kallað C-svæði, vegna þess að þar gengur fiskurinn, þar er fiskurinn ekkert að ganga inn fyrir í lok júlí og ágúst. En þeir eru nýbúin að fá loforðum að fá þessu 4 mánuði. Já, við erum búin að fá loforðum 48 dagar. Og forseti Bandaríkjanna og varaforseti og segja að þú eftir að segja takk. Já, síðan þakklæti. Þeir að biðja meira? Nei, við erum ekki að biðja meira. Við erum að biðja þetta verða bara þessi 48 dagar áfram. En við erum bara að biðja meira svigrúm. Og það eru 2 ástæður fyrir því. Í fyrsta lagi er þetta bara mikið öryggismál vegna þess að ef við höfum 5 daga í vikunni eins og það var bara rosa gott veður á sunnudaginn var og svo var bara skýta veður í rauninni á mánudag og þriðjudag og svo bræla miðvikudag, fimmtudag. Þannig að maður hefði kannski geymt þarna einn af þessum dögum
En þannig að það eru öryggismál og svo þetta náttúrulega líka spurning um afla verðmæti vegna þess að ef að maður að fara út í betra veðri að þá maður að tekur maður sjansinn að fara lengra og sækja stærri og betri fisk. Og eins sko ef að flotinn fyrir austan og norðaustan fær að veiða fiskinn í september frekarldurinn á maí að þá hann að koma miklu betri afla í land. Þannig að þetta er bæði hagfræði tengt og náttúrulega bara sjóöryggi. Já. Hvað færðu mikið fyrir 774 kíló? Það bara fer eftir markaðsverði sko. Svona sirka. Svona sirka. Það getur verið, það fer eftir stærð á fiski, maður fær helmingi meira fyrir 8 plus fisk heldur en undimálið sko, en þetta getur verið allt frá 200.000 upp í 400.000. En það í sölu sko, svo náttúrulega þarf maður að borga vask af því og svo það náttúrulega allur viðhaldskostnaðurinn og svo þetta skattlagt. Svo þetta borga olíu og svo ertu kannski að borga bátnum. Já, og varahlutir, ef það fer alternatúr þá það 100 skall. Já. Það þannig að kannski þeir sem vill svo til að eiga trillu, að þeir geti haft bara ágætt upp úr þessu? Já. Þeir sem að koma inn í þetta og að kaupa trillu, það getur verið bölvaður barningur, kannski fyrstu 2-3 sumrin. Já, þetta svolítið þannig sko. Já. Þannig þá þetta verið í góðri aukavinnu þarna á veturnar til þess að geta komist inn? Já. Í rauninni. En ef þú átt trillu, þetta svona sama að vera í ferðaþjónustunni á bændum, þeir sem áttu húsin og svona, þeir geta haft þetta vel, en það kannski ekki með hvað stutt tímabilið, túristatímabilið, það eiginlega ekki að ráðleggja neinum að fara út í fjárfestingar. Nei, það nefnilega, það er svolítið svipað í þessu og svo það líka hitt að þú farið ekkit bankalán fyrir trillu, sko, þú getur fengið bankalán fyrir hjólhýsi, en ekki fyrir trillu. Það er ekki. Það er bara þannig. Það er bara engi banki til í að lána út á trillu? Já, atvinnutæki. Akkur heldur það sé? Ég bara veit það ekki. Að þeir séu að venda stórútgerðina? Ég þori ekki að fara með það sko. Það er bara engin banki sem til í að lána út á trillu? Það hefur allavega verið þannig undanferðin ár sko. Ég veit ekki hvort það hefur breyst fyrir þetta árið sko. Það fór mikil hreyfing í gang á sölu á trillum eftir að þetta loforðum 48 dagana kom sko. Þá fór fólk að hugsa sér svona aðeins gott til glóðarinnar og jafnvel. Þannig að kannski breytist þetta sumar en þetta hefur verið svona undanfarin ár sko. Herðu, ef ég má bera undir þig fleiri svona fleira sem ég heyrt frá LIU og félögum. Eitt það að þið komið þarna á sumrin og það verður líf í bænum og svona en svo farið þið og þannig að ekki hægt að byggja atvinnustarfsemi upp á því, eitthvað sem bara yfir á sumarið en þið skaffið enga fisk á veturnar. Þannig að þetta þótt að sé svona líf í höfnunum, að þá þetta ekki þannig að það sé að byggja upp svona sjávarútveg í þorpunum út frá ykkar. Nei, það svo sem ýmislegt til í því, í þessari spennutreyju sem við erum, að þá engin rekstra grundvöldu fyrir þessu sko, en við erum svona svolítið að líta til þess núna ef við fáum þessa 48 daga, við lifum ekkert á þeim einum og sér sko, en þá kannski komin ákveðin rekstra grundvöllur fyrir því að gera eitthvað annað með bátinn fyrir utan strandveiðtímabilið sko. Og sérstaklega ef við fáum að dreifa þessu á 6 mánuði og nýta tíman betur, að þá getur maður sko síðan skellt sér á ufsa og svo kannski hægt að veiða eitthvað byggðakvóta og fram að þessu var náttúrulega hægt að vera í gráslöpu með þessu líka sko en nú á að skrúa fyrir það. Það eitthvað að gengið tilbaka ekki? Það ekki hugmyndin að taka hann aftur úr? Það eitthvað að vera að tala um það og það Inga Sæland var hjá okkur daginn og hún fullyrti það að þetta tekið tilbaka. Já, það bara það kemur í ljós. Þarna þá að tala strandveiðikerfi sem svona leið inn í sjávarútveginn sem hefur verið alveg lokað og ég held að það hefur verið stofnun á vegum Sameinuðu þjóðanna sem hafi talað að kvótakerfi væri slæmt einmitt út af því að það væri einhverjum möguleikin á svona nýliðum. Margir svona menn á þínum aldri og sjómenn þeir fóru til Noregs og komu þar byrjuðu þar að róa til þess að koma sér einhvern veginn inn í sjávarútveginn af því það var bara lokað hér. Telur þú að sko strandveiðikerfi eigi að gegna þessu hlutverki? Já, alveg hygglust og við sjáum það líka núna sko að áhuginn fyrir þessu alveg gríðarlegur. Og maður hefur miklu meira upp úr þessu heldur en að vera að vinna fyrir einhvern annan sko, af því að ef maður er að vinna fyrir einhvern kvóta
hlutaðeiganda þá hirðir hann sko 70% af arðinum og áhöfnin skiptir með sér restinni. Þarna farið þú bara, og sem náttúrulega bara klassískt, marxískt arðrán, en þarna fer bara allur ágóðin til þín. Þannig að áhugin alveg gríðarlega mikill á strandveiðum. Og að því þú nefnir sko að það fólk að fara til Noregs, fólk ennþá að fara til Noregs, trillukallar að fara til Noregs, vegna þess að Noregur með mjög öflugt strandveiðikerfi og miklu öflugri heldur en okkar. En það sko Það sérðu það í höfnunum í Noregi, það eru fullar af bátum. Já, það eru fullar af bátum. Það er ekki tala skemmtibáta sko. Nei. Og tölfræðin segir líka sína sögu vegna þess að það eru 50% fleiri starfandi sjómenn í Noregi per veitt tonn heldur en á Íslandi. Og þetta náttúrulega segir SFS að sé slæmt vegna þess að þá er arðsemi einstakra fyrirtækja minni. En þetta segir ég sé gott vegna þess að þarna er þetta að skapa bara vel launuð störf sem að fólk hefur gaman að vinna og hvað er slæmt við það? Þegar maður hlustar á stjórnarandstöðunni í þingi þá eru þau einmitt að tala að íslenskur sjávarútvegur standi sér vel, hann sé arðsamur sem að náttúrulega hugtak sem að er það hversu mikið fé má taka úr fyrirtækinu og færa eigendunum. Þú ert að segja að það sem getur verið arðsamt fyrirtæki, bara svo Samherji, að féð sem tekið þar og fært eigendunum, að í kerfinu sem þú ert að tala þar sem eru fleiri sjómenn á minni bátum, að þá eiginlega sá arður hann liggur hjá sjómennunum sem að fara þá bara heim með peningi sinn, borga útsvaraði og líklega hærra skattspor hjá smábáta sjómennum heldur en stórútgerðinni. Já, ekki ég með hér af til þess að reikna það? Já, hér manns til að finna eitthvað skattaskjól fyrir mig sko. Nei. Já, þegar það er verið að tala arðsemi í þessu, þá er verið að nota náttúrulega mjög þrönga skilgreiningu sem er bara afkoma fyrirtækis. Og Þórólfur Matthíasson, hagfræðiprófessor, hefur nú bent á það að undir ákveðnum kringumstæðum að þá geti nú sko þessi tegund af arðsemi í rauninni verið þjóðhagslega óhagkvæmur. Og ég held að íslensku sjávarútvegur sé ansi gott dæmi það. En svo er það náttúrulega hitt líka sko að við getum náttúrulega ekki bara notað arðsemi, sko, við getum ekki bara notað það sem mælistöku hversu mikill hluti peningana rata í vasa útgerðarinnar sko. Það getur bara ekki verið eini mælikvarðin á hagkvæmni. Þetta byggir náttúrulega á þeirri trú að sko fyrirtækja rekstur með þetta hugafar. Það sem er reynt að reka fyrirtæki þannig að það skili sem allra mestum arði til eigenda sinna, að það sé besta rekstraform alla hluta. Ég meina það viðskiptaráð og félagar vilja yfirfæra þetta fyrirbrigði yfir á heilbrigðiskerfið og menntakerfið og bara vegna þess að þetta sé eiginlega besta leið í mannfélaginu til þess að reka eitthvað. Og því er jafnframt trú að hagsmuni fyrirtækjana og fyrirtækja eigandana og samfélagsins alls fari ætíð saman. Já. Þetta er þjóðtrú Íslands. Þetta er þjóðtrú Íslands og það var náttúrulega Þórólfur að benda á það að það er ekki alltaf svoleiðis sko. En með hagkvæmnina þetta er náttúrulega sko, LÍU er svolítið búið að sleppa tökunum á umhverfismálunum sko, að þetta sé vistvanar sko, við erum búin að vinna það argument bara algjörlega og enda ekkit annað hægt. Það sést nú bara á pökkunum frá þeir eru með myndir af bátum eins og þú ert á. Þeir eru að selja fisk í útlöndum, ekki á togurunum. Sko. Og að því ég er nú með annan fótinn í Bretlandi og skoða alltaf fiskborið þar að í öllum stórmarkuðum, í Marks & Spencer, Waitrose, Sainsbury's, öllum þessum stórmarkuðum, að það var allur fiskur merktur með út frá veiðafærum. Það stendur annarkvort hook and line kód eða troll kód. Og krókafiskurinn er alltaf í lúxuslínunni sko, þú sér aldrei trollfisk í lúxuslínunni og þetta hefur verið tekið út, ég meina það var rannsókn tvær greinar sem komu frá Nofima sem er rannsóknarstofnun í Noregi sem er að skoða matvælaframleiðslu og það kom bara í ljósi á þeim að breski neytendur eru tilbúin til að borga 20% meira fyrir krókavitan fisk. Fyrir fiski sem þú veiðir frekar heldur en Samherji. Já. Það er þá kem ég aftur með LÍU og þeir segja að fiskurinn sem að þið komið að landi sé lakari
Það bæði talað að því sé ekki með nógu góð aðstöðum borð til þess að halda honum ferskum, en líka talað að það vera að landa í höfnum sem að kannski ekki hafa svona infrastruktúrin til þess að taka á móti þessu, vegna þess að þeir eru bara að taka á móti annars slagið hjá ykkur yfir sumarið. Þú hefur heyrt þessi rök, þetta sé lakari fiskur. Já. Þá vitnaðu yfirleitt í rannsókn sem var gerð 2010 eða 11 held ég, einu til 2 árum eftir að strandveiðikerfinu var komið á. Og við borgum alltaf 50.000 króna gjald á hverju einasta, bara þegar við sækjum um strandveiðileyfið, sem að var hugsað upprunalega til þess að hafnir landsins gætu svona undirbúið sig undir þetta. Og það bara búið að gerast. Þannig að þessi skýrsla sem að þau vitna alltaf í, að hún bara, auðvitað voru byrjunar örðuleikar og það bara búið að kippa þeim í liðin. Það vantar hvergi ís, það vantar hvergi aðstöð til þess að taka á móti aflanuðinum og geyman? Ekki svo ég veit ég veit ekki hvernig þetta á stöðum eins og í Grímsey eða öðrum stöðum, en ég veit hvernig þetta í Grundarfirði, það sem ég ger út og þar er bara vel smurð vél sem að tekur við fiskinum. Ég kem bara með fiskinn í land og það einhver náungi sem að á gaffallyftara sem að kemur og tekur fiskinn minn. Og hann fer bara beint á markað og það er alltaf ís og svo flutningsfyrirtæki sem að sér að flytja fiskinn og svo framvegis og þetta er bara vel smurði vél og bara sýnir það og engin af þessum, ekki Lundúnaþjónustan eða höfnin eða flutningsfyrirtækin eða fiskmarkaðnir myndi vera standi í þessu ef þetta væri einhver efnahagsleg sóun eða það væri ekkert upp úr þess að hafa. Fiskurinn fer á markað, þannig að ef hann er ekki nógu vel frágenginn frá þér, þá finnur þú fyrir því í verði eða hvað? Nei, það er bara markaðsverð og það er bara keypt, Það er bara keypt í svo stóru hluta, kannski einhver trassi meðal ykkar, að hans fiskur geti falist svona inn á milli. Já. Þannig að þið eru ekki með svona bara strax viðbrögð ef að þú ísar ekki nógu vel. Þá færðu það bara beint í hausinn, það ekki þannig? Ekki svo ég viti, en ég er náttúrulega ís alltaf vel, þannig að ég har aldrei neitt kvartað yfir blókun eða ísun eða neitt hjá mér, Þannig að það var náttúrulega mikil vitundavakning í sambandi við þetta og landssamband smábátaeigenda á sínum tíma sendi öllum trilluköllum á landinu hitamæla til þess að mæla og voru með kennsluefni í sambandi við kælingu þannig að þetta er bara í toppmálum en með þessi rök SFS að ég meina þau eru þetta er oft það sem að sálfræðingar kalla frávarp að þú varpar eiginlöstum yfir á aðra og þau gera það mjög mikið varðandi okkur að þau vita gæðin okkar og Arnar Atlason hefur til dæmis sagt það oft sem formaður fiskverkvenda og útflytjenda þetta er premium. Besti fiskurinn. Hann hefur komið hingað stundum og sagt þetta og mér finnst gott að fá hann alltaf til þess að segja þetta. Sömuleyti er maður að fá hann alltaf til þess að segja sömu söguna. Það er bara vegna þess að stórútgerðin hefur svo mikið afl í að segja sína sögu að það verður endurtaka andmælin. Já, ég væri til í að vita hver verðmiðin á þessari auglýsingaherferð þeirra er Ég held að hann sé ansi margfalt meira heldur en svona ásinkoma Strandveiðifélags Íslands. Þetta er líklega með stærri auglýsingaherferðum sem hefur verið, kannski stærri heldur en COVID auglýsingarnar sem voru að hvetja okkur til þess að nota grímur og fara bólusetningu. Já, en ég hef voðalega lítið tjáð mig þessar auglýsingar vegna þess að það er svolítið svona dæma sig sjálfar og var það ekki Napoleon Bonaparte sem sagði að aldrei trufla óvininn þennan að gera mistök. Nei, það er svolítið þannig að þeir keyra þetta áfram og maður finnur það alveg að þetta er ekki að falla í jarðveg. Þess að fólk þekkir kvótakerfið, fólk þekkir hvaða skaða kvótakerfið hefur valdið byggðum landsins, þannig auglýsingarnar að sjávarþorpin séu svona öflug út af kvótakerfinu. Ég held bara að stangast á við reynslu eða allra Íslendingar. Já, og nema þeir sem eru nógu hefnir til þess að búa í sjávarþorpið það sem hafa tekinn kvóti frá okkur öðrum. Jú, en sagan er orðið svo löng að fólk þekki þetta. Við getum bara vísað á fólk upp á Skaga sem var rosa ánægt með kvótakerfið. Það kom meðal annars frá Suðurnesjunum og víðar komu kvóti þangað. Svo allt í einu daginn þá bara það er það. Þannig að þú getur verið heppin stund, en svo er það bara ákvörðun kvótaeigandans að það sé hagkvæmara að fara með þetta eitthvað allt annað.
og það getur gerst bara núleitni, sko. Og ég held að vitið allir, sko. Já. En svo náttúrulega hinar auglýsingarnar, exit-auglýsingarnar svolítið fyndnar líka, sko, vegna þess að þarna eru þeir rauninni bara að segja það að norskir auðjöfrar sé að líta öfundur augum til Íslands. Sem alveg rétt hjá þeim. Þetta alveg hár rétt hjá þeim. Þeir vildu bara, sko, norski kvótakongar vilja íslenska kerfið, sko. Já, það var reynt að koma því í gegn, hefur verið gerðar svona allur af því, en hefur ekki alveg gengið eftir. En það ákveð þrýstingur í Noregi að taka upp svona líkara íslenska kerfinu. Já. Og þá breytist það, því að þú ert að tala þarna að séu fleiri sjómenn. Ég man að ég var að tala mikið kvótakerfið með Ögmundi Jónasinni hérna fyrir nokkrum árum. Og þá var hann alltaf að tala að kvótin ætti að koma í maga þjóðarinnar, held ég hann að orða það. Og þá var svona hugmyndi svo að þú ert með, segjum bara eins og Akranes, þar sem að bátarnir koma og þú veist, menninni fara frá borði og það er eitthvað sem að landar og það kemur eitthvað frá netavestæðinu og eitthvað frá smiðjunni og svo kemur eitthvað kostur og svo fer fólk heim og þetta hríslast bara byggðarlagið og heldur byggðarlaginu öllu uppi. Að þetta sé, þannig ættu við að láta sko, arðinn af auðlundum okkar lyfta upp byggðunum. En þetta á móti kemur þá krafan aukna arðsemi. En ef maður ferðast í Noregi upp eftir ströndunum þar, að þá eru byggðarlögin þar og ég man að ég hugsaði oft þegar ég kom í eitthvað svona bæi, svona væri Akranes ef það ekki væri fyrir kvótakerfið. Svona væri Þingeyri líklega ef ekki væri fyrir kvótakerfið. Já, og bara allar þessar sjávarbyggðir sem eru steinsnar frá gjöfulustu fiskimiðum heims. Þegar maður kemur til þessar Lófótinn, þá hugsa maður að þetta er sjálfsmynd Íslendinga. Svona halda Íslendingar að landsbyggðin sé. En hún er það ekki lengur vegna þess að hún er meira og minna orðin lénsvædd. Já. Og sko hluti af þessu er náttúrulega bara stefnumótun stjórnvalda vegna þess að í Noregi að þá er bara gerð krafa, það er bara lögð krafa á útgerðina, bara almennt, að þeir eigi að halda uppi byggð í landinu. Og það er nú til klippa af Heiðrúnu Lind að segja það að henni finnist þetta nú bara ósanngjarnt. Þetta er í lögunum á Íslandi. Þetta er eitt af þremur stóðum í fyrstu grein laga fiskveiðistjórnun á Íslandi. Þetta er alveg rétt, en þetta er bara krafa og í Noregi og þar eru norsarar bara á því að ef að stórútgerðin treystir sig ekki til þess að taka það að sér, að þá verður bara einhver annar að gera það og þess vegna eru þeir með svona þetta sterka strandveiðikerfi. Og svo er náttúrulega þessi eilífðar lygi að norskur sjávarútvegur sé ríkisstyrktur. Það er bara, hann hefur ekki verið ríkisstyrktur í 50 ár. Nei, ég fjallaði á sínum tíma sem blaðamaður. En það er oft þannig að hagsmunaaðilar trúa því að þau bara endurtaka þetta aftur og aftur og þá verður það einhvern veginn satt. Já. En eitt atriði í sambandi við hagkvæmnina ef ég má koma inn á það vegna þess að það er oft vitnað í grein sem að Daði Már skrifaði 2022 ef ég manni rétt. Og það sem er svona leitt líkum að því að niðurstaða þeirra rannsóknar var að strandveiðar séu óhagkvæmar og ég vil taka það fram að við Daði Már ágætis mátar, það er mjög hlýtt á milli okkar og hann réði mig sem ritstjóra tímarits viðskipta efnahagsmál á sínum tíma og var minn yfirmaður í 5 ár. Og þótt að við séum ósammála hagfræði og pólitík þá virði hann mjög vel fyrir bara sem hagfræðing. En mín gagnrýni á þessa grein er svo að þarna var náttúrulega verið að bera saman strandveiðikerfið og kvótakerfið og í svona út frá svona frjálshyggju hagfræði pælingum og það er náttúrulega sko dauðasynd númer 1 í frjálshyggju hagfræði er náttúrulega ríkisafskipti, óþarfa ríkisafskipti. Og ef að það er þannig að eins og þeir segja að óþarfa ríkisafskipti hafi áhrif á arðsemi í einkageiranum, að þá hlýtur náttúrulega að vera að sko ef þú ert að bera saman 2 kerfi að þá hlýtur að gera einhverja greiningu á því hvaða áhrif þessi ríkisafskipti hafa. En nú er það náttúrulega þannig hjá okkur í strandveiðunum eins og ég var að tala áðan að við verðum alltaf að vera komnir inn fyrir miðnætti. Við fáum bara 4 mánuði á ári og fáum ekki að velja þá sjálfur. Við fáum bara 4 daga í viku og fáum ekki að velja þá sjálfur. Við megum bara koma með ákveðið magn í land
Sumir segja að Fiskistofa hafi mestan áhuga á ykkur. Já, að drónandi séu eftir ykkur en ekki stóru. Og fylgjast með okkur, bara miklu meira, sko. Og þurfum alltaf að vera komin fyrir miðna og allt þetta, sko. Þetta eitthvað sem að stórútgerðin þarf ekki að búa við. Þannig ef það ætlar að bera þessi 2 kerfi saman, að þá þarftu náttúrulega að gera almennilega grein fyrir því hvaða áhrif þetta hefur á afkomu. Og ég held að stórútgerðin gæti ekkit skilað jákvæðri afkomu eins og við gerum undir þessum hömlum og þessar spennutreyju sem við erum. Og svo annað í sambandi við þetta, sko, og Daði Már viðurkenndi það í ræðustólum daginn að við komum honum svona skemmtilega óvart að sjá það að strandveiðar eru þó að skila hagnaði og jákvæðri afkomu. Og þá það rekstra einingarna þar, hann ekki að tala um svona þjóðhagslega hagkvæmni eða... Nei, hann bara að tala um hana EBITDA, bara afkoma bara eftir gjöld og skattar, sko. Og þegar ég fór aðeins að skoða þetta og þarna skjóta náttúrulega LIUC svolítið í fótinn enn og aftur vegna þess að þeir eru alltaf að tala um að við séum svo óhagkvæm og óarðbar. En við erum bara með nákvæmlega sömu afkomu eins og ferðaþjónustan. Og það enginn að tala um það að ferðaþjónustan sé einhver efnahagsleg sóun. Það enginn sem heldur því fram í þessum kreðsum, sko. Vandamálið þarna náttúrulega það að arðsemi og afkoma á stórútgerðarnar bara allt of mikil. Hún bara allt of mikil. Það reyndar í ferðaþjónustu svona ákveðin, svona, ég veit ekki hvort það sé meðal fyrirtækjana þannig eða bankana sem náttúrulega hafa mikið að segja hver fær lán, eins og kom fram að það ekki að fá lán fyrir trillu, að búa til stærri og færri fyrirtæki í ferðaþjónustu. Að taka svona landsvæðin að séu fyrst og fremst einhverjir stórir aðilar sem drottna yfir þeim. Við sjáum það bara víða landa sem verið að byggja svona stór hótel, að við erum að fara frekar í þá leiðina, stór útgerð í ferðaðinaði heldur en sem kannski einkenni á ferðaþjónustu til dæmis í Noregi og Skotlandi, þar sem þetta meina svona, hvað ég var að segja, svona moms and pubs business, sko. Einmitt. Varðandi þetta með ríkisafskipti, þá verðum við náttúrulega að segja það varðandi stórútgerðina að hennar auður var til með ríkisafskiptum þegar kvótinn settur á og þegar ákveði það að hann sé bæði framseljanlegur og sé að búa til veð, þú getur veðsettan, kvótan sem að þú férst útlutað, að þá bara varð allt í einu til sko fleiri 100 milljarðar í höndunum á stórútgerðinni. Þannig að það var fyrsta skipti til bara alvöru auður á Íslandi á 10. áratugnum. Sem að ríkisvaldið hefur síðan varið. Þannig að þetta ekki auður sem að var til vegna þess að þetta séu svo snjallir útgerðarmenn. Heldur var þetta aðstæð sem var til og svo náttúrulega fenguðu stuðning bankakerfisins ef þú lentir í vandræði með þína útgerð að þá beindi bankin því að þú myndir selja Samherja sem að væri þá betra að hann væri betra fyrir bankan að Samherji skuldi mér þetta heldur en þú sem þarna með eitt bát og ert í einhverju svona vandræðum að það var færður kvóti til stórútgerðarinnar bara kerfisbundið inn í frá bönkunum eitthvað fleira sem að byggðist á þessari sko veðhæfni og fleira sem að ríki gaf þeim sko. Já. Þetta ekki að því voru svo duglegir að skrapa millidekkið á Guðsteini sko. Strákarnir, eins og góðsagan Samherja. Herðu, en þú nefndir áðan að það væri ólíkt verð í Bretlandi eða Englandi þess að þú býrð ekki í London eða? Jú. Já. Að það væri talað að það væri krókafiskur og það náttúrulega mjög skiljanlegt og eins og ég nefndi að þetta yfirleitt notað bátar eins og þú ert á eru notaðar í auglýsingum til þess að þeir verið að selja íslenska fisk, það ekki verið að birta myndir á togarunum. Nú kannski ekki svo langt síðan að þessi klofningur varð að krókafiskur var verðmeiri eða það að var að fara að tala niður eins og heitir togarafisk. Má ekki ætla að þessi þróun geti bara haldið áfram að það verði alltaf meiri og meiri munur. Þannig ef við verum að horfa til lengri tíma þá ættum við sem Íslendingar hvernig ætlum að nýta auðlindin okkar frekar raunverulega að reyna að byggja upp veiðar sem að tryggja okkur verðmætustu afurðina, umhverfisvænstu og þá sem að svona stenst til lengri tíma því að
maður þarf ekki að vera mjög djarfur til þess að segja það að kannski mun bara samfélag manna hafna togveiðum svona næstu 50 árum. Já, sko að því að ég þekki englendinga svolítið vel og ég verið að spyrja þá svolítið mikið út í þetta sko. Það er alveg ástæða fyrir því að allur fiskur merktur á þennan hátt og stór hluti af því meðal annars sko, það var heimildamynd sem að heitir Seaspiracy og kom út fyrir nokkrum árum síðan og hún hafði alveg gríðarlega mikil áhrif og þetta er heimildamynd bara rányrkju hafsins og hvernig við erum að fara með lífríkið í hafinu sko. Og það er bara margir sem ég tala við í Bretlandi sem að segja sko, ég er bara algjörlega hættur að kaupa fisk og borða fisk út af þessari mynd. Og þá segi ég bara, já, ég er nú trillukall og þetta er voða vistvand sem við erum að gera og þá sagði hann, já, það er alveg sama vegna þess að ég get ekki treyst í að sá fiskur sem að er merktur svona, að hann sé það raunverulega. Þannig að þetta hafði alveg gríðarlega áhrif og sko sala í þorski að detta niður í Bretlandi, sko. Hún er að dragast saman, en við erum náttúrulega, sko, þetta er náttúrulega meiri lúxusvara, sko, fyrir 30-40 árum að þá var þorskur alþýðumatur, nú er þetta orðið lúxusvara, þannig að það kannski vegur svolítið upp á móti. En nú er ég að fara sem sagt í bíó í kvöld á nýju mynd David Attenborough sem heitir Ocean. Og ég er nú ekki búin að sjá myndina, þannig að ég get ekki tjáð mig um innihald hennar, en það er aðeins búið að vera að ræða hana og mér skilst að hann ætli að ráðast ansi harkalega að togveiðum. Bæði hvernig við fara með fiskinn og líka hvernig við fara með botnsjávar. Já. Og og bara lífríkið yfir höfuð. Og ég hef miklar áhyggjur af þessu vegna þess að David Attenborough er náttúrulega þjóðargersemi númer 1 í Englandi. Hann hefur verið mjög orðvar fram að þessu. En það að sko allir plasttappar séu fastir á flöskunum og við séum öll að drekka úr með papparörum í dag, það er út af honum. Þannig að hann hefur alveg gríðarlegan slagkraft. Og nú hef ég engar forsendur, eins og ég sagði í byrjun, ég er ekki líffræðingur, þannig að ég bara veit ekkert, ég ætla ekki að blanda mér inn í þá umræðu hvað er réttur og hvað er rangt í því og ég hugsa að sú umræða komi til með að fara af stað á Íslandi. Í sambandi við það, en hún kemur til með að eiga sér staði í mjög lokuðum hópi hagsmunaaðila, en það verða 10 milljóna manna sem að koma til með að sjá þessa mynd og þetta kemur til með að hafa gríðarleg áhrif á neyslumynstur á okkar mikilvægastu mörkuðum og ég hef bara miklar áhyggjur af þessu. Þannig að við ættum eiginlega að fara að bara þegar að hugsa að verja okkur fyrir þessu þannig að ímynd Íslands sjávarútvegs væri líkar því sem þú ert að stunda? Já, sko, myndin er frumsýnd í kvöld, þannig að við höfum einhverja 6-7 klukkutíma til að bregðast við eða vera á undan kurfunni. Það sem ég var eiginlega að segja hvort þetta væri ekki fyrir sjáanlegt. Gagnrýni á togveiðar er búin að vera í síðastliðið 30-40 ár. Jú, þetta var alveg fyrir sjáanlegt og nú held ég að sko að íslenska togveiðar séu allt öðrum toga og allt annars eðlisheldur en til dæmis kínverskar togveiðar vegna þess að það er þó allavega eftirlit hér og það er ákveðin verndarsvæði og annað slíkt þannig en það breyti því ekki að við komum til með að vera sett undir sama hatt sko og við þurfum að bregðast við þessu og ég bara vona að stjórnvöld beri gæfu til þess að hugsa þetta svolítið hætta að koma fram við okkur smábátasjómenn bara sem einhver olnbogabörn og bara sem bara einhvern afgang og setja okkur svona gera veg okkar og virðingu aðeins hærri innan stjórnveiðikerfisins. Við erum ekkert að fara að útrýma, ég veit nú ekkert hvort að sú pressa komi til með að verða það sterk að utan sko að við verðum bara að banna trollveiðar, ég veit það ekki. En það er náttúrulega fullt af fisk sem er ekki hægt að veiða með smábátum og það er ákveðin ástímar það sem er ekki hægt að veiða smábátum þannig að ég er ekkert að móti sko ég er ekkert að tala fyrir því að við höfum bara að banna trollveiðar en ég er að tala fyrir því að vegur og virðing og hlutdeild smábátana verði og kyrrstæðra veiðafara verði að verða meiri og betri. Já. Ef við erum með 200.000 tonn af þorski sem við erum að veiða, þá skiptir náttúrulega máli hvort það sé veitu með þeim hætti ef 20% hærra verð eða ekki.
Já, ég hef alltaf haldið það og ég alltaf að spyrja hinn á þessa fræðinga hvort þeir geti útskýrt það fyrir mér hvernig það geti mögulega verið þjóðhagslega hagkvæmara að fá 20% lægra verð fyrir útflutningsvöru heldur en hærra verð og ég hef aldrei fengið neitt svar við því. Ekki frekar en að ég fá svar við því að útlistun á því hvernig stendur á því að Ísland skulle vera eina landið í heiminum sem ekki ríkistyrt með ríkistyrtan sjávarútveg. Það enginn sem getur svarað þeirri spurningu heldur. Svo annað líka tengt vinnslunni að þær eru oft svona stórar og þær eru þar að leiðandi miðast af bara tiltekni stærða fiski við tiltekna vöru sem er bara massaframleiðsla sem er í þessum stóru frystihúsum. Á meðan að smærri fyrirtæki eru að kaupa vikur og jafnvel eitthvað sem að stórútgerðin getur ekki nýtt og er að fá hærra afurðaverð út úr hverju kíló. Já, og það er náttúrulega hinn mýtan um þessa þetta, hvað heitir þetta á íslensku, economies of scale. Það er náttúrulega hinn mýtan og það var mjög áhugavert viðtal sem hann Gretar Mar var með fyrir einhverjum mánuðum síðan. Og þetta bara vissi ég ekki að því ég er nýgræðingur í þessum business en að það voru bara alls ekkert stóru fyrirtækin sem að hófu þá byltingu að flytja út ferskan fisk. Það voru litlu óháðu kvótalausu fiskvinnslunar sem að gera þetta. Þegar stórútgerðin var bara voða glöð með það að frysta bara sinn fisk og senda hann þannig. Selja hann í fiskifingur í skóla og fangelsi í Bandaríkjunum. Já. Þannig að öll svona það að Samherji og Brim séu einu fyrirtækin sem að geta stundað einhverja nýsköpun. Það er náttúrulega bara þvæla. Það er nefnilega gleymist ofta. Það er stóri aðilinn, hann hefur hagsmuni af óbreytt ástandi. Já, það er litlu sem er ofta að leita að lausnum. Já, og oft eru þessi stóru aðilar líka kannski þeirra nýsköpun snýr fyrst og fremst að því að kannski, ég veit ekki, fækka vinnuafl eða eitthvað svoleiðis Að það bara að búa til einhverja vél þar sem getur bara hent inn heilum fisk og svo farið bara flöggin og allt í hinn endan. Það eigur mest arðsemi fyrirtækja að fækka starfsfólkinu og róbótavæða vinnsluna sem að þó að það felist í því að það verði þá svona takmarkaðri afurð sem hún býr til. Þú ræður bara við þorskaf héðan og hingað og selur bara einhverjum öðru þetta, keyrir þetta í gegn, það getur aukið arðsemiðina stórkostlega, svo eigur náttúrulega mest arðsemiðina ef að þú átt skipið, átt fiskvinnsluna, átt sölufyrirtæki og svo kannski auka fyrirtæki á Kýpur þar sem maður getur tekið út hagnaðinn. Já, ég getur nú þakkað Baldvini Þorsteinsinni fyrir það að leiða okkur í ljósi með hvernig þeir hugsa það. Herðu, Kjartan, takk fyrir að koma hingað í þannig ræðilegt á sér til landi að þú vildi freka vera út að sjóða ekki? Ég hefði alveg verið til í það en fyrst ég var í landi þá var þetta eiginlega svona sára bót að fá að koma hingað. Ok, herðu, kærar þakkir fyrir að fara með okkur út að sjó. En við ætlum að halda áfram að skilja þetta samfélag sem við lifum í og heiminn. Næsti kafli er eftir augnablik. Þarftu að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og í dag ætlum við að ræða svona hitamál. Það er nýlenduhyggja á norðurslóðum í tilefni af nýrri heimildamynd, svona mjög sláandi og heimildamynd svona áður óþekkt arðrán á Grænlandi. Hún heitir Greenland's White Gold og er eftir Klaus Pílehafi og Otto Rosing. Hún var sýnd daginn og mér var bent af áhorfendum á það við þyrftum að ræða aðeins þessa mynd og svona ýmislegt sem tengist henni og það er komið algjört stórskotalið. Það er fyrst og fremst Linda Líbert Kristjansen frá Grænlandi sem er sérfræðingur í málefnum árþjóða hjá Arctic Circle og það má benda hlustendum á þetta hugtak. Árþjóðir er svona frekar nýtt held ég á íslensku. Það er þýðing á því sem á ensku kallast indigenous og er svona stundu verið talað frumbyggja en hún er talað árþjóðir og dálítið fallegt orð og takk fyrir að mæta. Thank you for coming. Takk fyrir.
Unfortunately, we would need to speak English. So we were thinking of speaking English afterwards, if you would mind to just wait while because in the radio and television we need to speak mostly Icelandic. So we will first speak Icelandic. Og til þess að ræða málin á íslensku hér við borðið talandi árþjóðir og þjóðerniskennd og tungumál. Þá tölum við á íslensku. Það Sólveig Ásta Sigurðardóttir, bókmenntafræðingur og nýdoktor á hugvísindasviði Háskóla Íslands. Bryndís Björnsdóttir, myndlistakona og doktorsnemi í mannfræði og Már Wolfgang Miksa, fjármálafræðingur og dósent í viðskiptafræðideild Háskóla Íslands. Kæra þakki fyrir að koma öll sömul hérna. Og til þess að ræða tilefni þessi mynd. Sko það eiginlega væri hægt að tala við ykkur öll í marga klukkutíma. Til dæmis Bryndís var ég að lesa stórmerka grein eftir þig í nýjasta tímariti Máls og menningar sem ber þetta nafn Endurhvítun, nýja íhjaldið og andspyrna í íslensku myndlistarheimi. Og þú gerðist svolítið fræg svona þegar þú varst með gjörning að nema á brottstyttu eftir Ásmund Sveinsson, var það ekki? Já, verkið sjálft vakti þó nokkra athygli á sínum tíma. Já, rétt. Já. Þannig að þetta svona grein sem eiginlega situr það í samhengi, þennan gjörning meðal annars ekki. Einmitt svona kannski aðeins að líta tilbaka og líta fram á við og svona sjá líka hvernig samtalið eiga sér stað í dag með svona útilokun radda sem dæmi í senunni, líka erlendis frá varðandi Palestínumál og svo framvegis. Og hvernig það að speglast hérna í íslensku myndlistarheimi, svona hvaða raddir eru að heyrast og eru gefnar sinn vettvangur. Og já, þannig að mér fannst það svona kjörið að aðeins að staldra við og hugsa þetta svona í gegnum verkið, en líka í tengslum við þá tiltekna sýningu sem var þá í gangi þarna, síðasta ári. Sem kemur mynd fram í greininni. Ég veit ekki hversu mikið ég að segja frá nema fólk vilja lesa til það. Já. En þannig að þetta eiginlega svona, þetta ekki bara áhugasvið ykkar, þessi svona nýlenduhyggja, heldur líka svolítið á ykkar sérsviði. Hvernig snertir þetta þessi mynd, þessi sláandi mynd þarna hvíta gullu á Grænlandi, Már, hvernig svona snertir hún þitt fag? Já, það snertir mitt fag svona aðalega að bara stærðum fjármála, peningastærðir, og þegar ég sá þessa mynd þá var ég nú að stóru hluta til að fylgjast með umræðu sem hafði á sér stað að sá fréttastjóri sem var ábyrgur fyrir myndinni, hann var rekinn vegna hennar og það var á þeim forsendum að búið var að setja upp gagnrýni á myndina á þann veg að var að ræða hagnað af þessari námuvinnslu. Þannig að ég var, þegar ég sá myndina þá var ég fyrst og fremst að leitast eftir því að athuga hvar verið að ræða þennan hagnað. Nú það sem að kom kannski mest óvart var hversu augljóslega var verið að ræða sölutölur. Það rætt við tvo hagfræðinga og annar hagfræðingurinn, hann fer ítarlega í gegnum það að það eigi fyrst og fremst að líta á sölutölunar, því að hagnaðartölur það hægt að fiffa þær fram og tilbaka og þær gef ekki raunverulega mynd af hugsulum hagnaði. En fyrirgjöf, má ég að skrifa fram fyrir þér? Nú ég hugsa kannski hlustendur og áhorfendur sem ekki búin að sjá þessa mynd. Og þannig áður maður getur eiginlega að fara að hlusta, heyra það sem þú ert að segja sölutölunar. Getur þú nokkuð sagt svona í stuttumáli hvað myndin eða þannig? Já, myndin fjallar nú svona fjallar námuvinnslu á ákveðnu tilteknu svæði, afmörkuðu svæði á Grænlandi, þar sem að fágætir málmar voru fundust í kringum 1850 og hvernig þessi málmar það voru byggð, má segja svona lítil
ríki eða litlir bæir í kringum þessa námu og þar voru aðalega þá Danir sem voru að vinna í þessu og já, til að gera langa sögu stutta, náman hún var tæmd á einhverjum rétt rúmum 130 árum. Og þetta Sólveig Ásta, getur þú aðeins, fyrir ekki að grípa fram í fyrir hagfræðina, sko, aðeins að svona festa höndað hvað þessi mynd sem sagt, að ég get ekki eiginlega sagt það svona í eiginlega alveg stuttu máli. Þetta, heitir þessi málmur ekki eitthvað kryptum? Kryólít. Já, kryólít, já. Kryólít, þetta mineral, efni sem var eingöngu til þarna. Útgangspunktur myndarinnar að leyfa kryólít að tala sem rödd inn í nýlendusögu Danmerkur og nýlendusögu Norðurlanda og hvernig, að því að við höfum getum farið í ýmsar áttir til að skoða þá sögu og það eru auðvitað mörg dæmi það hefur verið skoðað ofbeldi af ýmsum toga, stöðu barna, það er mörg núna rannsóknarverkefni sem snúa að heilsu kvenna og hvernig bæði ættleiðingarferli og ýmsar leiðir sem hægt að skoða nýlendusögu og svona nýlendukúgun og þeir sem að gera þessa mynd vildu prófa að skoða út frá þessu efni að með því að skoða námugröft að þá væri hægt að setja eitthvað svona samhengi þau valdatengsl sem væru milli nýlenduríkja og nýlenda og í þessu tilfelli Danmerkur og Grænlands og myndin sýnir, tekur fram sögu þessar, eins og Már nefnir, námugraftar og hvernig bara efnið var klárað og eftir situr í Ívitút bænum þar sem að gröftinu fór fram bara gat. Þannig að það þegar við sýndum myndin á Íslandi og vorum mjög áhugaverðar umræður bara hvað má syrgja. Má syrgja til dæmis að þetta efni var klárað, það ekki lengur til. Það sem síðan gerist í vinnslumyndarinnar að það kemur inn rannsakandi sem að sérhæfi sig í nýlendusögu og kvikmyndaframleiðendurnir nota hennar persónulegu sögu og tengsl við bæinn til þess að draga upp mynd af þessari framleiðslu og þá eins og Már nefnir hvernig framleiðslan auðvitað hefur gríðarleg félagsleg áhrif. Það eru búnir til bæir í kringum námugröftin þar sem einvörðungu Danir mátti búa, það verður stigveldi þar hverjir mega að koma inn og hverjir mega ekki koma inn og eins og það sem svo mikilvægt að aðeins Danir fengu vinnu og allt sem kom frá þessum námugröftri fór inn í danskt samfélag. En var það ekki líka það sem var verið að syrgja? Mér fannst svona sorgin sem lá í loftinu í myndinni vera þessi að það væri raunverulega fölsk upplifun sem að grænlendingar hafa kannski setið upp með að vera alltaf í þessari gríðarlegu þakkaskuld að Danir hafi gert svo mikið fyrir þá fjárhagslega og þessir útreikningar bara þegar að byrjaði að reikna þetta út á nýjan máta að það hafi komið ljósa raunverulega að sé það miklu heldur sem sagt Danir sem ætti að vera í þakkarskuld við grænlendinga ef það er bara byllinni svona hagfræðilega séð og fyrir ekki Már sko Wolfgang Már sem sagt erum við þá tilbúin í reikningskúnstirnar þínar? Ég vona að þú setja ennþá inn í þeirri setningu sko. Já, mér lá svo á að koma svo að ég reynda að þjóðstartaði þeirri umræði á þann. En, það þess að gagnrýni sem að kom á myndina? Já, gagnrýnin var að eins og ég sagði á þann, að var að ræða hagnað. Já. Og það kemur ég held að ég hef nú bara ekki náð að einbeita mér að sumum hlutum myndarinnar af því ég var alltaf að með hugan við þessa gagnrýni. Það kemur fram á einu stað í myndinni þá var hægt að túlka að tölunar væru var að ræða hagnað á tölunum. Það var á einu stað það sem að ég var ekki alveg viss. Hagnað sem sagt þá frá þessari vinslu, námu vinslu. Já. En Hagnað Dana þá, Hagnað Dana. Já, Hagnað Dana. Já. En síðan þetta var svona óljóst á einu staði myndinni en undanfarin var mjög ljós og í framhaldinu þá var aftur mjög augljóst að var að ræða
brúttó sölutölur en ekki einhvers konar hagnað sem að Danir fengu frá þessari námuvinnslu. Og við erum að tala þetta enga smá upphæð sem við erum að tala þetta eru 800 milljónir danskra króna og af þessum 800 milljónum þá fóru 400 milljónir til, afsakið, ekki 800 milljónir, heldur 800 milljarðar. Já. Og af þessum 800 milljörðum fóru 400 til Danmerkur og 400 var flutt til bandarísk fyrirtækis. Nú, svona bara til að setja þetta í samhengi við íslenskar aðstæður, 800 milljónir í kringu 15.000 milljarða íslenskra króna. Og hvað 1500.000, bara ef við setjum bara berum þetta saman til þessu íslensk bankakerfi, þá þetta 20-falt virði allra íslensku bankana. Eitt af því sem hefur verið sagt að framleiðin frá þessum vinnslu hafi samt ekkert verið lítil og ég bara gef mér það ef að það 20% framlegð af þessari sölu og þetta að sjálfsögðu ágískunartölur en ef að miðað við það að þetta var fágætur málmur og það var auðvelt, það var búið að finna, það þurfti ekkert að gera neitt annað en grafa og senda tilbaka, að þá gefur mér það að það hefur verið 20% framlegð af þessari námuvinnslu og það ég myndi halda að það væri tiltölulega lágtala ef að framlegð bandarískra fyrirtæki í dag af sínum rekstri meðaltalsframlegð liggur á bilinu 16-17%, þannig að þetta aðeins fyrir ofan þá tölu að miðað við þá tölu að þá var hagnaðurinn samtals 3.000 milljarðar íslenskra króna og ef að maður lítur á þá tölu og hugsa með sér alltaf leið, íslensku bankanir eru 750 milljóna króna verði milljarðar, já það erfitt að fara úr milljónum í milljörðum en það ef að samtalsvirði íslensku bankanir 750 milljarðar og það 10% arðsemi af rekstri þeirra, af virði þeirra, eigið fé, að þá getur maður sagt að íslensku banki þá að hagnast eðlilegur hagnaður frá íslensku bönkunum 75 milljarðar á ári. Þannig að þetta 40-faldur hagnaður íslensku bankana. Wow. En síðan getur maður tekið þetta skrifinu lengra og hugsa en fyrir hvern haus hversu mikið þetta og fjöldi Íslendinga það bil 7-falt fleiri heldur en fjöldi Grænlendinga. Þannig að miðað við þessar forsendur að þá þetta eins og hagnaður íslensku bankana í 280 ár færi beint út úr landi miðað við þessar forsendur og síðan þetta að rífast það hversu raunhæfa forsendunar eru vissulega en jáfnvel þó að við segðum Már hérna bara ofmeta þetta tífalt þá breytir það því ekki að við erum að tala hagnað íslensku bankan í 28 ár fyrir hvern Íslending. Ég las einhvers staðar að einhverjir höfðu áætlað að þessi hagnaður hefði nú verið væntanlega hefði verið í kringum 300 milljarðar og þá hefði framleiðin verið eitthvað rétt í kringum 4% og það nú eiginlega bara hálf hlægileg tala þannig að ég myndi nú halda að við séum að tala töluvert hærri tölur og síðan verið að tala í lokin að framlag Dana hefði verið
á þessu tímabili samtals, og þetta allt raunvirt, þessar tölur núvirtar, bara svo það komi skýrt fram, hafi verið 685 milljarða danskra króna. Framlegið til Grænlands, uppbyggingar. Framlagt, já, akkurat. Og samkvæmt þessu fórsendu sem ég að gefa mér, þá hefði hagnaðurinn verið 160 milljarða og mismunurinn sem þá kannski rétt fjórðungurinn. Þannig að það ekki rétt að það sé sagt í myndinni að Danir hefðu lagt 685 milljarða og fengið 800 milljarða sem var brúttósala tilbaka og þannig bara hagnast á þessu. Eins og ég skildi myndina, þá var verið að eins og Sólveig Ásta og Bryndís koma inn á áðan, að það verið að tala að myndin hafi kannski verið óskýrari og að það hafi þetta hafi ekki bara, fjármagn hafi ekki bara runnið í eina átt, heldur hafi nú líka ágætis fjármagn komið tilbaka. Og það ekki tekið fram í myndinni hvaða hag Danir höfðu að þessu 400 milljörðum sem að fóru til Bandaríkjanna. Það ekki komið inn á það, en það verið að tala eldgömul gögn, með þess að nýjustu gögnin orðin það bil 40 ára gömul. Þannig að það eru vissulega, það eru gloppur í þessu tölum, en að það sé frálegt að segja að Danir hafi þetta hafi ekki verið einstefna. Danir hafi líka notið góðs af því og það finnst mér svona hafa verið heildarinntak myndarinnar. Já, og þannig að fréttastjóri sem að segir það við kynningu á myndinni, hann var rekinn fyrir það að segja að þetta hafi verið að Danir hafi eitthvað fengið út því, sem sagt. Já, sko, þið kannski vitið nánar það tiltekna atriði heldur en ég. Já, kannski það nú er það ekki bara einhverja staðreyndir sem við kannski getum ekki alveg hengt okkur í. Hún er náttúrulega ekki inn á fundi. En ég horfði nú ekki að myndina út frá neinum, sko, maður horfði náttúrulega ekki beinlínis, maður sá að það var mikið verið að reikna og svo leiðis. Og það þarna verið að segja, það verið að reikna eitthvað upp á nýtt. Og sá útreikningur bara það komið einhverju útreikningar sem hafi ekki komið fram áður. En hvernig fannst þér, Bryndís, bara þessi mynd, þetta ekki bara, það bara verið að segja það að það hefur verið farið illa með Grænlendinga, það ekki nokkuð ljóst? Jú, í rauninni, sko, hvað mikilvægast með þessa mynd einmitt þessi vitnisburður sem hún og sem þú lagði líka áherslu á, sko. Og þarna einmitt, þetta svona tækifæri fyrir Grænlendinga til þess að sittast aðeins niður, reyna kannski átt sjá í stærðin í tölum, en það kannski ekki einmitt aðalatrið myndarinn engan vegu, sko. Það þessi rödd, þessi vitnisburður og áheyrn sem það kallar á. Og það kannski fyrst mér svona hvað sorglegast við allt þetta ritskoðunarferli á þessari mynd, að því var ekki gefið meira færi en svo að þessum tímapunkti allavega. Auðvitað hún aðgengileg, hún aðgengilega á Vimeo, það linkur og það þetta leiðina, en það annað að sjá hann í sal. En var hún þess að ritskoðu, það nú svona það sem við þurfum að segja mér. Það alveg gott að velta því orðalagi fyrir sér. Var hún tekin úr sýningu? Var tekin úr sýningu. Hún sýnd sko fyrst í Nuuk og svo held ég 2 dögum síðar hún sýnd á streymisveitu DR. Og það vika sem hún uppi og svo tekin niður. Og allan veit ég svona það sem ég hef verið að fylgjast með og í svona samtali við aðalega sem standa að myndinni, að það bara mjög mikilvægt hvert einasta skipti sem hún sýnd að henni gefin vettvangur. Og maður sér það bara hvernig þau deila því bara svona mjög reikin á samfélagsmiðlum, sko. Það þessi staður ætlar að birta hana og svo framvegis og svona gera það mjög skýrt aðgengilegt. Og hún hefur allan að fengi vettvang hérna í Reykjavík sem við 3 stóðum að og vonandi getur hún fengið enn frekari dreifingu og eins og ég segi salur eða sjónvarpinu sínu eða hvað það er kannski betra en
þessi sameiginlega áhorf og vitnisburður. En það sem greinilega verið eins og þú segir, það þessi vitnisburður og það þessi rödd, en hún verður ekkit slitin frá þessu fjárhagslega raunverulega þessum útreikningum sem að gefa því svo mikla, þetta svo alvarlegt þegar kannski mann átt að segja mitt á og þú ert að setja þetta í samhengi við stærð íslensku bankana og þetta á það svo stórum skala, þannig þetta ekki og fær einhverja rótfestu þá í raunveruleikanum, þannig að þar með verður þetta svo alvarleg gagnrýni og þar með kannski skilur maður það að þeir sem vilja þakka niður þessar raddir fari að segja að útreikningarnir séu rangir, er ekki? Þar með kemur það einhvern veginn inn, sko. Það náttúrulega eitthvað stórkostlega áhugavert við það að því að þetta ekki fyrsta myndir sem sýnd sem að varpar gagnrýnu ljósi á nýlendusögu og einmitt sem að var í Helga Rakel, kvikmyndagerðar kona, myndist á sama tíma og myndir tekin úr sýningu eru heimildaþættir dönsku jómfrúeyjarnar sem sýna hvílíkt ofbeldi gagnvart fólki sem bjóði þrælahaldi á jómfrúeyjum. Þannig að við það hafa alltaf verið aktivistar, fræðafólk, listafólk að reyna að benda á ofbeldi og nýlendusögu og hvernig þeir strúktúrar sem voru settir á því tímabili eru þetta í dag með ýmsum aðferðum. En hér kannski eitthvað mjög áhugavert sem að Már getur tala til að hvernig tölur virka í samfélagsumræðu. Að þær búa til, þær ná einhverju athygli bæði á góðan og slæman hátt, áhátt sem að kannski sorg, hryllingur, börn sem tekin frá foreldrum sínum, konur sendar í ófrjósemisaðgerðir, ná ekki sama, það er flóknara. Ég veit ekki hvernig á að útskýra að það næri einhverju flugi að tala þessa tölu en ekki hina töluna. En þeir eru sett saman ekki líka? Já, algjörlega. Og eins og Már kom sterkur inn, það þekkja þig held ég allir Íslendingar eftir hrun, þegar þú kemur og raunverulega setur þessar tölur allar sem ég voru búin að vera að fá, setur þær í samhengi. Þannig að það var þá settum við það allt í nú voru tölur settar í samhengi við þennan mannlega harmleika. Akkurat. Já, en svo fyrst mér líka Kristín Lofts var með þarna fyrirlestur á hugvísindi daginn og mjög áverðan punktum þessi þöggun var það líka hver má tala landið, með hvaða hætti. Er það einmitt með þessari frásögn sem þessi mynd eða það aðilinir sem kannski hafa staðið á bak við tölunar og beita þá þeirri orðræðu og þakka þar niður hinna raddinar. Og mér finnst það mitt mikilvægur punktur til að benda á og þetta virðist líka þetta ákveðin taktík til svona ef það komið að ákveðin strúktúrum, segjum bara kapitalísks kerfis, ef maður einfaldir að þar, þá einhver aðeins svona viðkvæmur blettur sem verið að strjúka við og talandi ekki eða það ég veit ekki, miðlægt kvenlega raddir, þá stundum vel enn frekari viðkvæmleiki, sko. Og sem, Silvia Federici hefur bent á, hvernig konur hafa verið svona nornvættar að einhverju liti, sko, á árum áður, þarna þegar kapitalíska kerfið var að koma til valda. Já, þannig að ég held að Þessi mynd svolítið sterk. Þetta eru tvær konur sem að vinna saman að því bara eins og að kemur fram eins og þessi róliheitum svona að fletta ofan af einhverju gamalli svikamillu, þannig einhvern veginn og það ekki svona spenna og kynnt svona amerískt rytmi í myndinni, svona hér sé verið að spenna heldur smám saman kemur þetta einhvern veginn þessi sorglega staðreynd í ljós. Þannig eru þið ánægðar með myndir, finnst ykkur hún góð sko í sjálfu sér? Sko það sem hefur komið mörgum á óvart sem hafa síðana eftir þetta fjölmiðla brjálæði sem varð hvað þau sem vinnana eru varkár. Ég meina það eru baráttur allan heim, verið reparations eða endurbætur, hvernig þetta endurgreiða sem náttúrulega aldrei fyllilega hægt, en þetta ekki fyrsta skipti sem tölur eru notaðar til að miðla nýlendusögu. En það sló mig hversu ofboðslega varlega þau tala í myndinni. Þau eru sífellt að benda á að tölurnar þeirra sýni innverðingu eins og þú segir. Þetta séu bara sölutölur, við getum ekki fullyrt þetta en þetta bendir til. Sem kannski
minna amerískt, þú notar það þau eru svona mjög varkár í hvernig þau tala og maður hugsaði að þau gætu tekið miklu sterkar, ekki endilega segja sterkari tölur, heldur nota sterkari orð og svoleiðis. Þannig að það er líka mjög áhugavert. Þrátt fyrir það, þrátt fyrir alla varnagla sem eru slegnir þá samt já. En mér finnst það fyrst og fremst kannski bara mjög vel gerð mynd, þau nota þessa persónulegu sögu og það alls konar aðferðafræði sem hægt að útskýra. Þau tala út frá sögu einstaklingsins, þekkingafræðin sem talað frá persónuleg reynsla. Það ekki einhver sérfræðingur sem kemur og greinir aðstæður, heldur það, og þau deila myndum og það hvílíkt fjölbreyttur viðmælenda hópur. Það tala við gamla alþingismenn, aktivista, núverandi pólitíkusa, fjölskyldumeðlum með mjög breiður viðmælenda hópur eins og segi. En svo færi þetta náttúrulega mjög mikið svona mikla merking og mikið vægi núna, þú veist, þegar að Grænland hefur verið í umræðinni kringum ágirnd Bandaríkjanna á Grænlandi og svo náttúrulega kannski líka bara staða Íslands líka hefur verið nefnd í þessu samhengi, þannig að við kannski horfum, maður meira svona á hárun rísadóldi þegar maður horfir á svona mynd meira kannski en þegar maður hafði hort á hann áður. En ég veit ekki, það nú svolítið spennandi að vita ef þið geti hjálpað mér að þýða ef við vindum okkur að spjalla við hana Lindu Líbert Kristjansen sem frá Grænlandi og so we are talking about this film and you have seen this film. Yeah. And what do you think about it, if I can just... Yeah, where do I begin? Of course, there's a lot of things that came up after watching this film. It's not like it's new to us. We've been knowing this since for years. I remember my great-grandfather telling me about this case and the fact that it still needs to go through 4 generations for us to talk about it openly. And it shouldn't be like that. And we've always been shushed or put lower than anyone else, and we're not accepting this case any longer. And it came we were very angry, of course, when it came out, but I think it's also very healthy to boil those historical cases right now because we're in this decolonial phase. And there's a lot of conflict with different cases that also came up with, for example, IUD case, and then the experiment where they need to take the kids from their parents and those kinds of things. So I think conflict is not necessarily a bad thing, and I don't think anger is a bad thing because it's one of the many feelings that we have already, and it shouldn't be. It's okay to feel anger, of course, after seeing this documentary. Yeah. And Solveig also mentioned sadness a little bit, or sorrow. Yeah. That also because you see that the identity is based upon this idea that you are receiving everything from Denmark, but in fact, so right. It's like this. I don't remember the word in English. Low. It's like the idea of being lower. Right. That this somehow, also with the calculations, just somehow puts you on another situation. Yeah. Also, there's no such thing as a good colonizer, and I think we've always been taught that we should be grateful and that we should be thankful for Denmark. But in this case, everything just switched like that. And then I think right now we're thinking, what would Denmark be without us? And it just shows the inequality of the Danish Commonwealth right now. Svo varst undir þú treysta þér að þýða örlítið sem hún
að þú ert nú svo vön að vera. Já, bara leggur áherslu á að það er ekki til neitt sem góður nýlenduherra, en það svona svo staðalímynd sem að hefur verið dregin upp af Dönum í Grænlandi, að þau vera þakklátt fyrir að vera undir því ríki. Og myndin vakti upp mikla bara reiði og sorg, og reiði getur verið mjög holl tilfinning og mikilvæg. Nefndi líka að af hennar hafi þekkt þannig til og tala alltaf að það þyrfti 4 kynslóðir til þess að bara finna röddina aftur til að segja að tala opinberlega ofbeldi og kúgun. Já. Og þau hafa verið þögguð niður. Ef einhver hafa alltaf að tala um þetta, þá hafa frekar verið svona sussað á menn. It's been silencing generation. And now maybe with this film, but also as you say, you are in this period of thinking your situation anew, also with shock of public discussion about Donald Trump wanting to get Greenland. Yeah, we're still in this process of decolonization, and I think there are many different conversations that is still boiling, and I think we're not taking our population as an excuse. We're only around 58,000 people, but for us to become independent country, I think it's no use to use that as an excuse. But of course, I think talking about independent is a very sensitive topic right now, because definitely the US has plans, definitely after we become independent country. So I won't be speaking for anyone right now, but I think there's a lot of cases and historical cases that we still need to process in order for us to move on. And you were working in the Arctic Circle, thinking about this indigenous situation and the voice and giving. So this must be like a really important issue now, also about Iceland and other countries, like this decolonization process. There is a danger of recolonization, I guess, in many places of the world. Yes, we know that our country is a very valuable country, but also being in this position, I know many indigenous peoples have experienced this kind of historical case, and being in this position as we are, and we have self-determination enough to say no, we've had enough. We're not taking anything that's less than our value, and we know our worth and we know our value, and I think it's just one of the many cases that we need to speak up a lot more about our history, because we've been silenced, and we've tried to be silent after that documentary, but we're not taking that anymore. No. But do you think in Iceland there is enough discussion? In my feeling, there is Icelandic people are not so somehow interested in this discussion, like we have passed that stage, and so we don't have to talk about it. But somehow people say now I think we will need to discuss it again. Yeah, definitely. We look up to Iceland's process of decolonization and independence for sure, but also I think there still need more solidarity within Nordic countries, but also I still really appreciate how much, from my perspective at least, how much there is this conversation about Greenland and showing empathy basically and solidarity with Greenland. And I definitely think that Iceland and Greenland should work a lot more, because if we need to become independent, we of course still need a lot of countries to cooperate with. So definitely. Thank you. If you could translate, getur þú þýtt, svo ég með eina spurningu til ykkar allra svona að lokum. Já, þau eru í
miðferli, sögulegu ferli af nýlenduvæðingar sem snýst bara öll svið samfélags, bæði stjórnskipuleg og lagalega en einnig menningarleg að rýna í hvernig nýlendu valdasamband hefur haft áhrif á menntakerfi, á hugmyndafræði, á sjálfsmynd, á tungumál og bara aðgengi fólks og að þessi hugmyndum að þau vera þakklátt, að Grænlendingar vera þakkláttir það sé bara komið nóg af henni og þar sé líka mjög mikilvægt að finna fyrir samstarf og stuðningi frá löndum eins og Íslandi og það þurfi og hún nefnir að það skipti máli að finna fyrir svona samhug meira þess að empathy, samstöðu samkennd og við getum gert miklu meira af því að skapa vettvang til að tala til dæmis þessa sögu bæta við Yeah. I was thinking, I will ask in English, but then and ask you all of you, and we will answer in English and Icelandic. But because you are working for the Arctic Circle, and in my view, we have been a little bit sleeping or not very much aware of the what's called the hagsmunir, interests. Yeah, interests, like the very political and financial interests of the situation of those nations in the north, of how. So like it is so often you can hear, no, it's not, if somebody wants to buy the land, for example, or take over lands, it's not, it's just about the beauty of the lands, or it's not about profit or political or wars or anything. I think there is so often you hear it's like nothing serious, but then when you also see this film, you understand, of course, it's a question of the future, like of dominance, and so what? Yeah, my question is like, what do you think the situation like? Isn't it getting clearer that the situation that we are on the same boat a little bit here, or the northern place, norðurslóðum. Ég var að reyna að segja eitthvað á ensku, svona, já, það væri stundum gert lítið úr því að hérna, til dæmis þegar verða erlend stórfyrirtæki, myndi ég segja, veru ásælast auðlindir á Íslandi og í öðrum löndum og tala ekki þegar að erlend ríki eru ásælast beilinnis þessar þjóðir eins og Grænland þá stundu gert svona eins og þetta sé hálfgert grín, það sé svona til að setja upp golfvöll eða mér finnst að stundu koma svona eins og einhver áróður að þetta sé ekki þetta sé raunverulega sé ekki að ræða þessa endur nýlendu það sé ekki verið þetta sé snúist ekki raunverulega svona gríðarlega fjármuni og mikil pólitískt völd þannig að þegar það er verið í þessari mynd þegar maður sér að það er búið einhvern veginn að heila þvo Grænlendinga að þetta sé allt þeim í vil eða sé þetta sé bara business as usual einhvern veginn þetta sé ekki raunverulega bara svona óbúslega alvarlegt arðrán af þessu að það hugsaði svona við hvort við erum ekki verið dálítið vakandi fyrir þessum áróðri í dag þetta mjög létt og góð spurning hvað finnst ykkur um þetta? Hvað segir þú Már? Arðrámið verðum við ekki að vera svolítið svona vakandi fyrir? Jú sko ég veit ekki hvort það sé hægt að tengja alveg þessa mynd að það er aldrei tala í myndina að það hafi beint á sér stað arðrán þó svo það sé það er vissulega það er Já, það eru mín orð kannski sko. Já. Það eru það er þeir sem að gera myndina eru samt flentri slegnir yfir tölunni sem að fór út og
það er hægt að koma með alveg rök fyrir því að peningur fór inn og hann fór út og það bent á því myndinni að þetta fjármagn hafi síðan verið nú reyndar nýtt í allskins aðra hluti. Þannig að myndin eitt af góðu við myndina, hún dregur fram að það voru líka hugsanlega afleitur hagnaður sem var að myndast þarna og kannski líka það að Grænlendingar höfðu svo lítið þetta mál að segja. En svo Sólveig lýsti vel áðan, þarna máttu bara engir Grænlendingar vinna og þeim var, já, þetta var bara eitthvað ákveðið mengi og þeim var bara haldið utan þessu mengi og þann frá því sjónarmiði séð þá var arðrán að eiga sér stað. En svona ef maður lítur á stóru myndina þá geta Danir alveg haft eitthvað til síns máls með því að segja að við vorum einhvað síður að koma með peninginn og nettótalan var einhvað síður positív en þessi þannig að þetta er ekki alveg bara svart og hvítt og í minnst í mínum huga en þá kannski skil ég síður út af hverju þessi hörðu viðbrögð hafa átt sér stað í Danmörku og mér finnst þau satt best að segja alveg óskiljanleg og því má kannski bæta við að á meðan að þessi mynd var tekin úr dreifingu þá var sett einhver spaugstikla, hún var sýnd í danska sjónvarpinu, það sem gert var lítið úr þessari mynd og afar ósmekkleg stikla og mér finnst það líka vera mjög alvarlegt en í staði fyrir að einfallega að játa það að þetta hafi nú ekki einungis, peningur hafi ekki einungis farið til Grænlands, að Danir hafi vissulega fengið töluvert tilbaka og þeir réðu þar ferðinni alveg 100% og í raun og veru bara tröðkuð yfir, má segja sjálfstæði bara grænlenskum vilja Grænlendinga, þetta var gert hvort sem vildu þetta ekki og ég held að það hefði verið mikið betra hefði fólk bara verið tilbúið til þess að viðurkenna þetta og horfa meira fram á við og viðurkenna að sagan hafi ekki verið bara ein ævintýra saga og segja bara já, þetta vissulega var ekki nógu gott og eins og Sólveig benti á, eða varst það þú Bryndís, að það er kannski ekki hægt að fara að bæta þetta tilbaka og auk þess þá fannst mér aldrei það vera megin inntak myndarinnar að frekar að bara játa að þetta var ekki einföld bara góðgerða starfsemi, það voru hagsmunir líka í hina áttina og síðan er hægt að spyrja sig, var þetta einstakt dæmi, voru fleiri svona dæmi eiga sér stað og þannig fram eftir göttunum og bara horfast í augu við fortíðina. Ég minnist þess ekki í myndinni að það hefur verið einhver umræðu að Danir skulduðu Grænlendingum peninga per se, heldur frekar að það væri viðurkenning á því að þetta að Grænlendingar hafi ekki verið að fá bara einhvers konar ölmusu punktur. Já, þannig að spurningin mín var þá miklu hlaðnari heldur í myndin, það var alveg rétt og ég var að meina bara svona kannski að við þyrftum að vera vakandi fyrir þá arðráni í dag eða svoleiðis, en betra kannski bara taka það orð út úr myndinni og segja bara bæði þarf að endurskoða söguna en væntanlega vera vakandi fyrir einhvers konar, hvaða orð getum við notað, það sé verið að misnota eða gera eitthvað annað en er sem sagt í almannahag. Þarna var náttúrulega ekki almannahagur greinilega í fyrirrúmi sko. Ég veit ekki, þannig að ég get kannski vísa til einu svona Instagram stiklu sú þekking sem býr þar, þannig að Naomi Klein var svona að tala hvaða forsendur þarf til þess að fasismi rís eða svona, það er ákveðna sögulega forsendur, það er ákveða svona samfélagslegu grunnur og svona var að varpaði fram hver sá samfélagslegu grunnur í dag og þar eru þessir þarna gonglomerar sem eru svona bakhjarlar Trumps og hérna hver svona þeirra viðhorf
jú, það er svona að mitt líta fram hjá sko því og ég vil bara taka þessan samþykki að þarna fyrst plánetan eða umhverfið okkar er bara fyrst er að þarna fara í rúst og hérna finna það á einhvern svona samhljóm meðal almennings og getur þá keyrt á því og hún segir hún hefur aldrei áður kannski mætt annarri stöðu þar sem hún getur fundið einfaldan samhljómsgrunn og í dag en að kannski viljum við bara góða framtíð eða svo spurning, svona einn sameiginlegur grunnur og einmitt þetta óslega margar hræringar kannski eiga sér stað núna líka með Reykjaneshrygginn og allar þessar auðlindir sem eru svona að koma í eigu Íslands eða svona umsjá Íslands og hérna allar, maður þarf ekki eins og að byrja að hafa orð á öllum þeim hörmungum sem eru eiga sér stað sem dæmi í Palestínu og hérna bara svona heimsmælikvarða með þetta þar sem þessi sama nálgun eða er ekki kallað þetta aðferðafræði en svona sama yfirgangur er eiga sér stað þannig að mér finnst þetta alveg verið vissulega koma á einhverjum tímapunkti sem er að kalla á mikla samstöðu og mitt þarna Silja Bára var með erindi mitt þessa hræringa þannig að hún þengi líka daginn sko og hérna hafði orðaði mitt að við erum að ganga inn í nýja tíma og einmitt þá er þessu spurning hvernig ætlar Ísland að staðsetja sig og mér finnst það mjög góð punktur sem Linda var að byrja fram að þarna það þarf að vera ríkari samstaða. Yeah, we need so much more solidarity. Yeah. So how can we be better aware of the legacies of colonial structures in today? Do you want to answer and then I can? Or? Yeah, sure, we can do that. Yeah. I think neocolonialism and green colonialism we're still aware of in our country and in other parts of Arctic regions where there are indigenous peoples. But I think we're in this, at least in my generation, there's still copy-pasted system from Denmark that's implemented in the Greenlandic society. So I think in this, at least in my generation, we are very much aware of how we can decolonize our education, how we can decolonize our system, because I think decolonizing education is the start. Because if we need to study, for example, in higher education, we need to learn Danish and we need to be able to speak in Danish, and we've taught that if we don't speak any Danish, we don't have any future. So I think right now the conversation is shifting a lot and say, okay, how can we shape that model that fits best for us, not for anyone. So I think definitely in terms of independence conversation, as much as we want to ignore or think that it's just an outside noise, but it's not something that we can just ignore because there's a lot of Greenlanders in the society that feels unsafe even to be in Greenland. So it also depends on how we tackle this noise. Why do they feel unsafe in Greenland? Yeah, I think it also very depends on how the conversation is shifting back at home in Greenland, because it's just, for now, it's just a noise, but also it's something that they cannot ignore. So it just depends on how we understand the structures that we have, like in the governmental structures, but there's also, I would say, distrust, I would say, because we've been so oppressed for many, many years, and sometimes we point fingers at each other, and I think it's one of the signs that oppressed societies that they have been experiencing. So I think it's also like one of the things, like pointing at each other. So I think it depends on how we put this conversation into a healthier place, because there's less diplomacy as well.
I would say, in Greenland. Well, that's a strong point, yeah. Instead of like pointing at each other, like understanding your situation really in a bigger context than you actually, as you say, it's a healthy anger. You can point the finger at maybe something that's really causing the situation. So you need to address actually the right causal context. Ekki? Þetta svona í staðinn fyrir að þau séu að bara rífast sín á millum af hverju svona komið fyrir, hverju staðan ekki betri á Grænlandi, að þá kannski eru þau í þeim fasa núna átta sig á hvernig þau, af hverju staðan svona og átta sig á þá á hver raunveruleg orsök eða svona raunveruleg orsakasamhengi. Yeah, and I really appreciate you pointing back to education. Að menntun og menntastofnanir eru svo ótrúlega mikilvægur vettvangur þar sem að nýlendu strúktúrar hafa bara oft orðið til og líka eru hluti af hvernig við miðlum þekkingu. Til dæmis ef við hugsum bara á Íslandi. Af hverju höfum við ekki fleiri þekkingarsmiði frá Grænlandi sem við lesum? Í bara, eins og ég fyrir gegnum hugvísindanám, hvar fræðafólki sem við lesum frá Grænlandi sem svo opaslega nálæg okkur og hvernig getum við verið á Íslandi vakandi fyrir því hvaðan þekkingin kemur sem við notum bæði þegar við erum að kenna eða þegar við erum að læra, að allt þetta skiptir svo rosalega máli og við höfum svo ótrúlega mikið af líka góðri fræðilegri greiningu sem búið til eins og Nordic Exceptionalism. Svo hugmynd að nýlendustefna sem að fer fram með í gegnum Norðurlöndin sé einhvern veginn öðruvísi. Like you said, there's no such thing as a good colonizer, and that needs to be said because the idea of a good colonizer has actually been perpetuated as if that is possible. And I heard that a lot with regards to memorializing the Virgin Islands, that there had also been discussion after 200 years of plantation slavery. There had still been a discussion that Denmark was a better colonizer than the UK, than Portugal. That this idea is so insidious and still it exists. And that, of course, lingers in society and takes a long time, like you mentioned, fourth generation process in order to really... Ef þú ert second class þegn í landinu að þá sé það raunverulega aldrei, það get ekki verið einhver gott vald sem að lætur þið trúa því að þú sért annars flokks. En þá böndi berast það nú líka að Íslandi og greininni þinni og að ýmsum pælingum og hvernig þetta lítur út og kannski mörguleyti hagfræði og fjármálasviðið stundum kannski notað til þess að fóðra þessar hugmyndir, en ég hrædd að við séum nú höfum ekki meiri tíma, við erum komin eiginlega fram yfir tíman því miður. Það svo svakalega margt spennandi að ræða, so I thank you very much for it's a too short discussion and we actually must I think we will just need to make regularly here if you and others would like to discuss this maybe more on a regular basis. I think there is a need. Ég þakka sem sagt Lindu Líbert Kristjansen sem frá Grænlandi og sérfræðingur í málefnum árþjóða hjá Arctic Circle, Sólveig Ásta Sigurðardóttir, bókmenntafræðingur og nýdoktor á hugvísindarsviði Háskóla Íslands, Bryndís Björnsdóttir, myndlistakona og doktorsnemi í mannfræði, og Már Wolfgang Miksa, fjármálafræðingur og dósent á viðskiptafræðideild Háskóla Íslands. Við vorum að ræða þessa nýju mynd sem hefur vakið mjög mikla athygli og deilur sem heitir Greenland's White Gold,
eftir Klaus Pílihafi og Otto Rosing og hægt að nálgast hana á Vimeo kaupa hana þar, en vonandi verður hún bara sýnd í Ríkissjónvarpinu hið fyrsta. Já. Kæra þakki fyrir að koma og ræða þetta erfiða málefni út frá ýmsum vinklum og ólíkum tungumálum. Maybe we will have some better ways of translating next time. Sorry for that. Ég heiti Oddný Eir og við höldum áfram hérna við rauðaborðið að ræða samfélagið og pólitíkina og okkur sjálf og allt samhengið. Takk fyrir og Laufey Líndal þakka ég fyrir að varpa samræðinu yfir til ykkar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Herðu, þá ætla ég að slá á þráðinn til Akureyrar, þar er hann Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor, fastagestur hérna í þættinum. Hann hefur alltaf komið hingað við á leiðinni norður, þegar hann er á leiðin út í heim. En núna ætla ég bara að hringja í hann. Blessaður Hilmar. Herðu, við erum nú talað svona heimsmálin og nú er komið svona nýr átakapunktur sem eru hérna deila, bara stríðsátök, einhvers konar, milli Indlands og Pakistan. Af hverju er þetta að springa út á svona sama tíma og við erum með stríðin í miðri Evrópu og ástandi fyrir botni Miðjarðarhafsins virðist vera bara óleysanleg átök og menn að spá möguleikum átökum í suður Kínahafi. Af hverju gís þetta upp núna? Er þetta bara stemmingin í heiminum að það er í boði ófriður og þá kýs fólk það? Og þetta hefur verið átakasvæði mjög lengi og það var blossað upp átök á öðru hverju síðast 2008, þannig að þetta er ekkert nýtt þarna en það sem er áhyggjuefni náttúrulega það að þetta eru tvö lönd náttúrulega og að Indland er 5 sinnum fjölmennara eða 500-600 fjölmennara, 1400 milljónir manna, Pakistan er 250-60 milljónir manna, miklu stærra land, þannig að Indland er sterkara land í hernaði, engin spurning með það. Og þeir eru að nota hefðbundi vopn núna og þarna er verið að tala hryðjuverkamenn sem réðust á okkur ferðamenn og svo framvegis, þetta blossar upp. Það sem er áhyggjuefni að þetta eru lönd sem eru bæði kjarnorkuveldi og Pakistan er ekkert síðra kjarnorkuveldi heldur en Indland og ef að verða þarna hefðbundin átök sem blossa og verða óstjórn, er ekki hægt að ná niður eða ekki að sami sín á milli, þá er þetta hættulegt því að Pakistan er minna landi og ef Indland fyrir að vaði yfir það, þá er spurningi hvort að þeir fara að beita kjarnorkuvopnum. Og þeir eru þeir mun veikara land og svo er bara stjórnarfari í Pakistan frekar veikt og ekki mikill stöðuleiki og það er áhyggjuefni. En það hefur, málið það að Úkraínustríðið hefur tekið svo mikinn tíma varðandi öryggismál og svo það sem er að gerast í Miðausturlöndum kring Ísrael og Gaza og allt þetta hefur ekki fengið mikla umræðu. En það er búin að vera átök alveg síðan 1947. En þetta er áratuga saga þarna. En nú er ekki svo langt síðan að Bandaríkjamenn voru með hernaðar aðstöðu í Pakistan. Ég heldur að við verið alveg fram til 2015. Eru Bandaríkin einhvern veginn tengd öðru landinu frekar en hinu eða hefðu Bandaríkin getað haldið aftur af þessu en eru upptekið við annað eða er eitthvað slíkt í þessu? Ég held að Bandaríkin sjá ekkert voðalega mikla hagsmuni fyrir sig í Pakistan núna. Þeir sem hafa verið að styrkja stöðu sína við Pakistan eru Kínverjar. Þeir hafa verið að byggja veg alveg þvert yfir Pakistan til þess að komast framhjá svo kalluðu Malakka-streit milli Indónesíu og Malasíu, komast þar framhjá til þess að hafa aðgang að Persaflóanum, landleiðina. Þannig að það eru mikla framkvæmdir og hafnarframkvæmdir líka á vegum Kínverja. Kínverjar hafa verið að styrkja sína stöðu í Pakistan. Ég hef mín tilfinningar að staða Bandaríkjanna hafi veikst þarna. Indverjar eru í sérstakri stöðu, þeir eru í frekar góðu sambandi við Bandaríkin, þeir eru sæmilegu sambandi við Kína og mjög góðu sambandi við Rússland og það er mjög stórt land og þeir eru raunverulega non-aligned, þeir eru ekki bandalagi raunverulega með neinum, þeir eru raunverulega með öllum einhvern negin og hafa grætt mikið á Úkraínustríðinu þeir eru að fá olíu og gas, þeir eru að fá olíu frá Rússlandi og selja hann svo til Evrópu á háu verði. En það er allavega
mín tilfinning er svo að staða Bandaríkjanna sé ekkert mjög sterk þarna og það líka bara ákveðið vandamál fyrir Bandaríkin þegar að við erum með svona marga hluti í gangi. Við erum með Úkraínustríðið sem engin fyrirsjáanlegar endir á, sem Bandaríkin vilja slakka á því stríði og draga sig út úr því. Svo eru Miðausturlönd og náttúrulega Ísraelar sem vilja ráðast á Íran og svo þetta núna milli Pakistan og Indland og maður sér að Donald Trump, hann segir lítið þetta og allavega Bandaríkin að draga svo svolítið frá þessu svæði. Þetta telja þetta ekki vera aðalsvæðið. Aðalsvæðið Austur-Asía vegna Kína, svo það Persaflóin og svo það Evrópa einhver leyti ennþá, en þetta svæði held ég sé ekki mjög mikilvægt fyrir Bandaríkin, enda eins og segja, þeir ekkert að gera mikið í þessu og vonandi tekst þessu löndum að semja og bara og einhvern veginn að þetta blossi fari ekki út í alveg stjórnlaust stríð vegna þess að þetta eins og segja, þetta kjarnorkuveldi og annað landi sem mun minna pólitískt það sem pólitísku mikill óstöðuleiki en það virðist ekki stoppa þessu lönd að fara í stríð hvert vegna þó þau séu bæði með kjarnorkuvopn. Það ímyndið sem með Norður-Kóreu og það myndi enginn koma við Norður-Kóreu af því þeir eru með kjarnorkuvopn. Í hefðbundustríði held ég, en allavega þetta hefðbundustríði allavega enda, en það sem óttast mest. En fyrir Bandaríkin, þá bara takmörk fyrir því hvað Bandaríkin geta verið að mörgum stöðum í einu. Og ég heldur hafi bara ekki, að þið geti verið því vilji Bandaríkina að draga sig út úr Evrópu, mikið eins og hægt bæta samskipti við Rússland og styrkja stöðu sína gagnvart Kína. Og þá það að koma sér Austur-Asíu. Og það það sem Bandaríkin vilja gera. Nú stjórnvöld bæði í Indlandi og Pakistan eru það sem við getum kallað svona þjóðernissinnuð. Slík stjórnvöld hafa oft hagað í að vera í einhverjum átökum. Það styrkir aðalkallinn, einhver vinsældir hans innanlands. Fólk flykkir sér á bakvöðan þegar það einhver átök við einhvern utanaðkomandi. Kannski bæði stjórnvöldum í Pakistan og Indlandi alveg ósárt það að vera í einhverjum átökum. Já, svo framalega sem þetta verði ekki alveg stjórnlaus átök. Tala ekki með ef þið fara að beita kjarnorkuvopn. Alltaf veikara landi gæti farið að gera það ef þetta verður alveg stjórnlaust. En það alveg rétt að þjóðernishyggja að verða mjög sterk og þetta getur pólitískur leikur ef það hægt að halda þessu innan einhverja marka. En við vitum náttúrulega ekki hvort það verður hægt. Nei. Og þessi átök hafa verið þarna áratugum saman þannig að þessar þjóðir hafa sem reynslu af því að vera í átökum án þess að hafa mistið út í stórkostlegt stríð. Já, það virðist vera stjórnvöld í þessu löndum hafi einhverja leiðir til þess að draga úr þegar þau eru mjög hrædd og þegar þetta mjög ókvæðilegt að þá getur verið að þið finni leið til þess en það er náttúrulega ekkert viti fyrir tvö kjarnorkuveldi að vera í svona átökum en maður verður var við það því það verið að tala heimsættarstefnu Bandaríkjanna alltaf hreint og svo framvegis að Bandaríkin virðast vilja halda sig frá þessu, segja að þau komið. Donald Trump segir að hann muni koma að þessu og hann geti ekki að hjálpa til en hann ekki svona þannig að hann komi eins og áður var að Bandaríkin kom mjög sterkt inn í að leysa átök og miðla málum milli þessara landa. Fyrir til Úkraínu þar sagði Trump ætla að koma á friði bara leið og hann kæmi að taki við embætti. Það hefur ekki gengið eftir. Svona hans tilraunir til þess að búa til friðarviljun hafa eiginlega bara endaði því að það var Zelenský skrifað undir samning sem að mun færa arðinn af auðlundum Úkraínu einhver leyti til Bandaríkjanna eða bandarískra fyrirtækja. En það ekkert sem að við erum ekkert nær vopnahlé. Pútín setti á einhliða 3 daga vopnahlé í kringum hátíðahöldin út af lokum seinni heimsstyrjaldarinnar. En ekki óraunast að ætla að við séum eitthvað nær friði í Úkraínu heldur en við vorum bara fyrir ári síðan? Já, ég held að það sé rétt að við erum alls ekki neitt nálægt í að hafa frið í Úkraínu og það það sem að grundvallar munur á milli landana Úkraína vill vopnahlé sem alveg skiljanlegt, minna landi, veikara landi sem lendi í vandræðum bæði með vopn og hermenn og stuðningur Bandaríkjanna þarna. Bandaríkin gera þarna samning að hafa aðgang að auðlindum Úkraínu annars að komi nokkuð sem að kalla security garanti, nokkur öryggistryggingu. Bandaríkin hafa lýst yfir þetta ekki að senda friðargæsluliða
inn í Úkraínu ef það verður samið frið. Það eru bara NATO hermenn og við erum ekki komin nálægt því vilja draga sig þarna út til að slökkva á þessu. Og Witkoff sem að semja fyrir Steve Witkoff sem að semja fyrir Trump, hann aðalega þekktur fyrir fasteignaviðskipti en ekki sem sérfræðingur í alþjóðasamskiptum og virðist vera óalega mikið bara á eigin vegum, hefur sterkt samband til Trump sem að skiptir máli en hann á erfitt með að koma með lausnir. Úkraína vill skiljanlega ekki láta neitt land af hendi en það auðvitað þarf að finna einhverja málamiðlun. Pútín búinn að gera ákveðnar kröfur sem hann vill fá ákveðið land, hann vill að Úkraína verði hlutlaus og að fara aldrei í NATO. Hann vill líka að gjaldeyrisvaraforði Rússland sem hefur tekin af Rússlandi hann verið skilað og það alveg ljóst að að stór hluti af þeim gjaldeyrisvaraforða í Evrópu og Evrópa vill ekki semja frið þannig að Úkraína með láta af hendi land og skuldbindi sig að vera ekki fara aldrei í NATO og að vera algjörlega hlutlaust ríki og náttúrulega Úkraína umsóknarríki að Evrópusambandinu og ef að Bandaríkin það semja þá líka létta viðskiptahindrunum eða viðskiptaþvingunum og refsiaðgerðum og stór hluti af þessu refsiaðgerðum eru refsiaðgerðir frá Evrópu en ekki Bandaríkjunum. Þannig að Bandaríkin ekki í svona góðri stöðu til að semja fyrir Úkraínu þannig að Úkraína fái tilbaka eitthvað af því landi eða allt að land sem er búið að tapa. Þannig að það ekki góður samningur fyrir Úkraínu. Svo heldur engin trygging fyrir því að þó að Trump hafi einhver slagkraft gagnvart Rússlandi. Rússland myndi örugglega vilja betri samskipti við Bandaríkin að það hafi mikið slagkraft vegna þess að Trump geti alveg nýtt sér það í þágu sína þágu eða Bandaríkin ekkert endilega í þágu Úkraínu. Þú sér það að Úkraína myndir að láta hendi þarna aðganga auðlindum, gríðarlega miklum auðlindum, þeir fá ekki mikið í staðinn. Svo Evrópa einhvern veginn út úr kortinu, hún að tala að setja friðargæslulið þarna inn sem voðalega skrítið, það gengur erfiðlega að fá fólk til að fá liðsafnað í það. Þetta aðalega forsætisráðherra Bretlands og Frakklands á meðan að það algjörlega vitað að þetta kemur ekki til greina. Ef að þú ert að setja, þú getur kallað þess að menn friðargæsluliðið þú vilt, en þetta eru bara NATO-hermenn og það kemur ekki til greina frá Pútín að fara að semja þetta því þetta alveg bara eins og að það verið að leipa Úkraínu inn í NATO bakdyramegin. Þannig að þetta lítur ekkert þannig út að það verið samningar held ég á næstunni, alls ekki. Og þó svo ef að Trump vill koma á friði og slökkva á þessu að þá eru raunverulega viðskiptaþvinganirnar og gjaldeyrisvaraforðin sem svona klemma sem að Rússland í og þarf að losna út úr að það tilheyrir frekar Evrópu. Þannig að þó svo að Trump geti lofað Rússlandi svona betra veðri þar fyrir utan að þá það líklega ekki góður samningu fyrir Rússland því að það yrði að fljóta með í samningum að þessar viðskiptaþvinganir frá Evrópu myndu hætta. Það sem að Trump hefur hins vegar að þeir hafa meira og minna fjármagnað og vopnvætt Úkraínu í stríðinu. Þannig hann hefur hótunina það að draga það tilbaka. Ekki? Jú, og hefur dregið stríðinu tilbaka. Svo Trump hefur engan áhuga á þessu stríði. Staðreyndin er svo að Úkraína skiptir ekkert vel miklu máli fyrir Bandaríkin. Hún ekkert mikilvæg fyrir Bandaríkin. Hann færi þessar auðlindir, sjálfgefa málm og eitthvað sem vonandi til þarna og spurningin líka hvað því vonandi fær Úkraína eitthvað hluta þessu líka. En Rússar náttúrulega búin að taka mikið af þeim svæðum sem auðlindirnar eru. En Trump hann vill bara ljúka þessu og ég held að stóð eitthvað mikil aðstoð frá Bandaríkjunum það sé búið að vera og hann vill fá endurgreitt og hann vísaði það að Evrópusambandið hefði fengið sitt endurgreitt. Ég veit ekki alveg hvernig það því sem fjárfestingarbanki Evrópusambandið í framkvæmdum í Úkraínu vegna þess að Úkraína farin í Evrópusambandið þá eru það lán og eflaust ýmislegt sem Evrópusambandið hefur látið Úkraínu hafa eru lán og þá sagði Trump ok, þeir eru að fá sitt tilbaka þá vil ég líka mitt tilbaka. En hann vildi svo ekkert gefa í staðinn. Þannig að þetta er náttúrulega afskaplega slæmt fyrir landið. Landið í rúst. Evrópa hefur náttúrulega lagt til Úkraínu svona vextina af gjaldeyrisvaraforðunum. Þannig að þeir eru að láti Rússana raunverulega fjármagna stuðningin við Úkraínu að einhverju leyti. Það kannski hann að vísa það. Það verið teknir peningar að gjaldeyrisvaraforðu og þetta auðvitað að gera þetta og mörgum finnst þetta alveg réttlætanlegt vegna þess að Úkraína hefur orðið fyrir miklu tjóni en þetta líka vekur þá spurningu stöðu vestrænna banka
ef að lönd lenda í styrjöldum eða deilum og þau geta búist til því að allar þeirra gjaldeyrisvaraforði eða peningar sem þeir eiga erlendis á Vesturlöndum, sem kallaða Vesturlönd, Bandaríkin eða Evrópa, að það veri hverfi bara, að þá kemur að því að það verður mjög mikið spurning hvort að lönd vilja að vera að setja sem gjaldeyrisvaraforða í þessa banka, og þetta aðalega eins og ég skil þetta í þessu gjaldeyrisvaraforði í Evrópu, og svo spurningin bætur til Úkraínu vegna þess tjón sem orðið hefur. Ég sé ekki fyrir mér að Putin og Rússland fari að samþykkja það, að fara að borga einhverja bætur. Þannig að þetta er voðalega snúið og ég held að hvort að Bandaríkin að reyna að miðla málum eða ekki, skiptir ekki miklu máli. Þetta heldur bara áfram og ég sé ekki fyrir mér að nein endalok á þessu. Það er líka svo að það hafi verið hugmyndin hjá Bandaríkjamönnum að semja eitthvað við Rússa og aðaleikjarnir Steve Witkoff, sem erindreki Donald Trump, semja eitthvað og fá svo Evrópu og Úkraínu til að samþykkja það sem var samið En það ekki að fara að gerast, það lítur ekki þannig út og í hvers skipti sem ég tala að gefa til eitthvað land, skiljanlega bregðast Úkraínumenn ókvæða við, en auðvitað hætta svo ef þetta heldur áfram þá bara tapar Úkraína meira landi, það eru líkur á því. Og enda sagði Donald Trump það við Zelenski bara, ef þú heldur áfram með stríði 3 ár, þá enda með því þú tapar öllu. Ég veit ekki hvort það rétt hjá Donald Trump, en það var allavega skilabóð sem hann fékk á Bandaríkjunum, að þú ert með þetta slæmstaða sem þú hún getur orðið ennþá verri og við viljum ekki bíða eftir því. En fyrir svona mánuði síðan það leit út fyrir að hótun Trump væri einfaldlega að draga stuðningi tilbaka og Evrópa getur ekki fyllt í skarðið, þannig að þá myndi staðan á vígvellinum einfaldlega versna enn frekar og Rússa bara hægt og bítandi mylja undir sig landið. En með því að gera hana samning auðlindirnar, að þá eitthvað skuldbinding á því að halda áfram stuðningi við Úkraínu og þá eru við kannski frekar að horfa á eitthvað svona endalaust stríð, frekar heldur en eitthvað frið í náinni framtíð eða hvað? Já, það verða kannski ekki áframhaldandi vopnasendingar út á hana samning en það sem Úkraínumenn fyrir að vanta eru hermenn og Bandaríkjamenn hafa sagt að þeir myndi ekki senda inn hermenn í Úkraínu og ekki einu sinni þegar þá verið samið frið og verið friðargæsluliðar. Það Bretland hins vegar að lofa á Frakkland en þeim gengur hins vegar illa að fá það fjölda hermanna sem þeir vilja kalla friðargæsluliðar. Þannig að ég held að Zelenski og Úkraína að fá einhver aðstoð sem frá því að Biden var forseti og fær kannski einhverja viðbót. Ég held að það verði enga stóra sendingar af vopnum frá Bandaríkjunum til Úkraínu úr því sem komið og líka þetta vandamál að það bara hvar ætlar að fá hermenn til að berjast í landinu. Það fer að verða mikið vandamál, þannig að ég held að það halli enda meira og meira á Úkraínu og það er það sem J.D. Vance varaforseti Bandaríkjanna hefur að segja og Donald Trump hefur að segja og ég býst því að þeir hafi það eftir að hafa talað við sína herforingja að halla meira og meira á Úkraínu. Þessi tími til að semja og reyndar hefði átt að vera bara semja fyrir löngu síðan, við höfum talað það í þessum þætti, það hefði átt að semja í mars 2022. En þá voru mjög margir vestræni leiðtogar þeirra skoðunar að Úkraína myndi sigra stríðið með einhverju svona counter-offensive sem átti að vera vorið, sem síðan rann út í sandinn. En ég held að staða Úkraínu slæm, við vitum það, við sjáum það að Úkraína að biðja vopnahlé, en það Rússar ekki gera. Rússar vilja friðarsamninga, það sem allar þessar kröfur, að þeir fái þessi 4 óblast frá Krímskagan, þeir fái gjaldeyrisforða sinn tilbaka, þeir fái tryggingu Úkraínu verði alltaf hlutlaus, hún fær ekki NATO, hún hafi lítinn her, þeir eru að gera þá kröfu að þeir eru að ráði þessu svæði mestu leyti, þó þeir kannski taki ekki alla Úkraínu. Ég hef aldrei haft trú að því að taki alla Úkraínu, þeir getur tekið meira af austurhlutanum og það það sem maður óttast og frá sjónarhorni Bandaríkjanna og frá sjónarhorni Donald Trump þá langbest að þetta stríð hverfi og að Bandaríkin geti fara að snúa sér á öðrum stöðum í heiminum, aðalega Austur-Asíu og Kína sem eru miklu mikilvægari og það það sem
Donald Trump vill gera, og svo vill Donald Trump draga Bandaríkin út úr ýmsum deilum og styrjöldum og átökum út allan heim og við sjáum það alveg í viðbrögðum þegar blossa upp átök milli Pakistan og Indlands að hann vill helst ekki koma nálægt. En hann virðist ekki hafa náði í gegn sem hann taldi sig geta ná í gegn með því að hóta að draga stuðning við Úkraínu tilbaka, að fá Úkraínu til þess að kyngja þeim skilmálum sem hann myndi semja við Pútín og hann gæti og Evrópa yrði bara að sætta sig við orðin hlut. Það virðist vera að hann sé ekki að ná þessu meðal annars vegna þess að Evrópa ekki til í að fallast á þetta, ekki til í að fallast á það að Úkraína gefi eftir land, þó að Zelenski hafi sagt það einu sinni eða tvisvar að það væri hægt að skoða það. Þannig þessi svona hugmynd Trump að geta slökkt á þessu stríði í ljósi þess að þeir Bandaríkjamenn hafa raunverulega haldið í gangandi með vopnastuðningi og fjárhagslegum stuðningi, að það bara ekki að ganga upp. Þannig að þetta bara orðin einhver svona klemma sem óleysanleg og mun bara halda áfram og kannski mun það eitthvað breytast með því að ef úrslitir ráðast einfallega á vígvellinum, ef að Úkrænumönnum heldur áfram að blæða út og þeir hafi raunverulega ekki mannafla og getu til þess að verjast sókn Rússa, þá náttúrulega á endanum mun kannski Úkraína og Evrópa endurskoða afstöðu sína. Já, sko, ég held að auðvitað við sem hann sagði það í kosningabaráttunni að hann myndi bara leysa þetta með einu símtali á einu degi og auðvitað vissum við það var algjörlega óraunhæf hugmynd og þetta miklu flóknara mál heldur en að hann vildi vera að láta og eflaust hefur hann eitthvað litið vita það en það miklu flóknara og aðalsamningamaður hans ekki minna en sérstaklega reynslu í alþjóðasamskiptum og hann hefur látið ýmis orð falla að Pútín sé great guy og hann sé frábær náungi og hann sé afburðagreindur og svona sem hefur fallið í grýttan jarðveg og gefið í skyn að Úkraína þurfa að láta hendi land og tala fyrst Krímskagann og þetta eitthvað sem Evrópumenn vil ekki heyra og Úkraínumenn vil ekki heyra, þannig að allar þessar tilraunir, þær eru tilgangslausar og svo sagði líka utanríkisráðherrann fyrir nokkru utanríkisráðherra Bandaríkjanna að þeir myndi ekki halda áfram að fljúga allan heim og alls konar fundir til að semja þetta ef það væri ekki samningsvilji. Þannig að svo líka bara utan það skiptir þetta ekki miklu máli fyrir Bandaríkin og þetta svæði. En Hilmar, með því að gera samningin auðlindirnar þá eiginlega Trump að gera þetta svolítið af sínum átökum, að ég meina ekki getur hann gert þennan samning og svo bara dreigið tilbaka hernaðarstuðning, það meikar ekki sens. Hann vill alveg ekki Úkraína hrynja alveg, en hann vill ekki leggja mikið í þetta peningum og hann vill ekki senda neina hermenn og heldur enga friðargæsluliða, það liggur alveg fyrir og þeir tala að Úkraína fær ekkert inn í NATO og svo framvegis og hann vill örugglega ekki Úkraína hrynja alveg. En það eru takmörk fyrir hvað hann vil gera mikið og ef að auðlindirnar eru að stórum hluta á svæðum sem Rússar ráða þegar yfir og Úkraína tapar ennþá meira þá verður kannski þessi samningur ekki svo verðmætur. En hann búinn að fá sitt í gegn þess að hann fær samningin, þannig að hann nokkra líkur á því að hann geti náð tilbaka allavega stórum hluta því sem Bandaríkin hafa látið af hendi. Og það þýðir ekkert að fara að lána Úkraínu og búast við að fá endurgreiðslu næstu áratuginn. Hagkerfið algjörlega í rúst. Og það sem merkilegt að Úkraína þegar stríðið hófst, þá voru opinberar skuldir Úkraínu svona sirka 60% af vergri landsframleiðslu það sem Evrópusambandið gerir kröfu. Þetta var álíka staða og þetta er bara góð staða í skuldastaða opinberar skuldir í Úkraínu þegar stríðið hófst. Núna þetta náttúrulega bæði það því að þetta er margt sem hlutfall að segja heilt opinberar skuldir sem hlutfall verkefni landsframleiðslu að þarna hefur skuldirnar aukist stórkostlega mikið og á sama tíma hefur verkefni landsframleiðslu algjörlega hrunið. Þannig að ef einhver ætlar að fá endurgreiðslu frá Úkraínu þá þarf það að fara í gegnum einhvers konar eignaeyfirtöku eða auðlindaeyfirtöku því landið hefur enga burði til þess að greiða skuldum mjög lengi og verður ekki til ríkissjóður mun ekki hafa fjármuni til þess að reka grunnþjónustu í Úkraínu á þess að fá aðstoð frá utanaðkomandi aðstoð. Þannig að hann búinn að ná sínu fram, þau kallar þetta the art of the deal, að ná sínu fram, fá sitt endurgreitt, það er allavega töluverðar líkur á því að hann nái að fá verulega mikið endurgreitt án þess að þurfa að láta mikið í staðinn.
og ég held að Trump myndi ekki vilja sjá Úkraínu falla alveg í sinni forsetatíð og ég held að sé ekki mikla líkur á því, en það eru líkur á því að Úkraína eftir að þurfa að láta undan síga í framtíðinni. Nema það verði einhverja breytingar í Rússlandi, ég veit það ekki, það er auðvitað lækkandi olíuverð hefur áhrif í Rússlandi og það getur verið einhverju tímapunkti vilji Pútín endilega ljúka þessu stríði, en eins og staðan í dag þá telur hann sig hafa yfirburðastöðu, hann telur sig vera að sækja, og sama segir Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands, og þess vegna vilja þeir ekki neitt vopnahlé, þeir vilja fá friðarsamning sem að er einhver varanlegur samningur en ekki eitthvað sem að getur blossað upp önnur átök og á þeim tíma verði hægt að þjálfa fleiri hermenn, afla vopna eins og gert var þegar Minsk-samkomulagið voru gerða. Þá voru þau notuð sem leiddi þess að vopnavæða Úkraínu og þjálfa hermenn og síðan blossaði stríð út og gerði Pútín þessa innrás sem var að við vitum er ólögleg. En þessi samningar þar sem að Trump fer fram á auðlindir, vil bara fá borgað, minni svolítið á myndbandi sem hann birti af Gaza, þar sem að leita út þessu draumsýn það að þegar væri búið að rekja Palestínumenn frá Gaza, þá væri þetta að byggja þarna upp eitthvað svona Atlantic City með einhverjum Trump spilavítum og eitthvað fleira, og ég held að Elon Musk hafi líka verið að baða sig þarna í peningum sem að féllu af himnum. Þetta hljóma svolítið svona sem skrítin utanríkisstefna. Þetta er eins og að þetta sé bara eins og fyrirtæki í útrás í fjandsamlegri yfirtöku að sækja sér einhver hráefni og fleira sem að þarf til þess að geta vaxið. Var þetta kannski alltaf svona, og það bara á tíma Trump verður þetta svona augljósara og ekki eins falið eins og áður var, eða er þetta stefnubreyting í utanríkisstefnu Bandaríkjanna? Ég held að Trump sé tímabundið mál, sko. Hann náttúrulega verður ekki til eilífðar, þetta er náttúrulega mjög ólíkt því sem maður hefur séð áður. Og það er náttúrulega fáránleg hugmynd að Gaza-svæðið sé tekið yfir og gert, og Witkoff er það líka, Steve Witkoff fasteignasali er það líka, aðalmaðurinn að semja. Og hann sér þetta sem að viðskiptatækifæri í fasteignaviðskiptum, en hann er sérfræðingur í fasteignaviðskiptum. Hann sér allt þannig. En þetta er alveg fáránleg hugmynd. Öll aðalbergin hafa sett sig á móti þessu og til þess að koma Palestínumönnum út þá er annarkvort að drepa þá á svæðinu sem þetta er verið að gera í stórum stíl, en það er líka að koma þeim inn í Egyptaland, landamæri við Egyptaland, að koma þeim þar út, en þeir vilja ekki fara þar út. Og Ísrael hefur ekki náð að vinna sigur þarna. En þó þetta hljómi fáránlega, þá er verið að framkvæma þetta. Það er komin auka herafli inn á Gaza til þess að hrekja fólkið suður eftir, til þess að yfirtaka landið og þeir ætla að vera þar. Þannig að þetta hljómar allt eins og sé verið að framfylgja með blessun allavega frá þessum fasteignasölum í Hvíta húsinu. Og það vekur líka athygli hvað Evrópa er hljóðum þetta, og það meira sem lönd í Evrópa sem má helst ekki gagnrýna þetta. Þannig að Evrópa hefur ekki hreinar hendur heldur, en náttúrulega er þetta alveg skelfilegt ástand. En Ísrael náttúrulega búið að vera það í stríði lengi og þeim hefur ekki tekist ennþá að vinna Hamas. Og ég er ekki þannig að sjá það að þeim takist þetta. Það getur vel verið að auðvitað verður mannfall, en ég er ekki þannig að sjá þetta takist, og þetta er náttúrulega algjörlega óraunhæfar hugmyndir og þetta hefur enga stuðning hjá Araparíkjum. Þetta mun ekki bæta samskipti Bandaríkjanna og Araparíkjanna, þetta mun gera stöðuna ennþá verri. Ég er ekki farin að sjá, auðvitað er þetta fáránlegar hugmyndir og maður trúir ekki að þetta verði að þessu. En það er ekki bara Bandaríkin, þú veist hvernig þetta er í háskólum í Bandaríkjunum, það má ekki gagnrýna þetta í háskólum í Bandaríkjunum, bara að taka málfrelsi þar af, akademískt frelsi líka. Rektorinn í Columbia hringdi nú bara í lögguna í New York og til þess að hreinsa háskólalóðina af þeim sem voru að mótmæla þessu. Já, þetta er búin að vandræði, Harvard hefur orðið fyrir miklu njaski. Við reynda staðið betur í lappirnar heldur en Columbia gerði allavega fyrst, og University of Pennsylvania, þetta eru mjög öflugir háskólar í Bandaríkjunum og en þú varst að tala um Donald Trump, ég held að þetta ástand sem við erum að tala um, ég vil ekki fara að afskrifa Bandaríkin alveg þó að þetta sé svona núna, vegna þess að ég meina við erum búin að vera í NATO síðan 1949 og við erum búin að vera með varnarsamning í Bandaríkjunum síðan 1951 og okkur hefur yfirleitt gengið mjög bara sæmilega að vinna með Bandaríkjunum. Það hefur verið munur á skoðunum allt það
og Evrópu hefur gengið sæmilega að vinna með Bandaríkjunum. Ég held að þetta tímabilið sem næstu tæp 4 ár sem eftir eru kjörtímabil Trump, við mögum ekki fara að líta á að það sé það sem verður all framtíðin. En þetta er náttúrulega ástand núna er ekkert gott, ég alveg játa það. Og það er mikil óvissa. Þú telur ekki vera tímabært að endurskoða varnarsamningin, eða hvort að við getum verið við varnarsamning við land sem að forsetinn segist alltaf mögulega að beita hervaldi til þess að taka Grænland og svona, ég held að hann vildi það nú ekki í þessu viðtali hafnaði alfarið að nota herna til þess að taka Kanada, hann sagði að það bara var ólíklegt en það er ekki ólíklegt að noti herna til þess að taka Grænland sko. Nei, en það má kannski segja það sko, að hann alltaf sjá til taka Grænland, taka Ísland, hvað það væri, hann taka Grænland, hann alltaf með herstöð á Grænlandi og það þarf ekkert mikið margar flugvélar með hermönnum og vopnum til að taka yfir Grænland hvenær sem og ef það er átök á þessu svæði þá myndi Bandaríkjamenn taka yfir Grænland og Ísland hvort þið það myndi ekkert spyrja neitt að því, við vorum hernum inn í seinni heimsstyrjöldinni, við vorum ekki spyrjað álits. Það er skrítið að vera með varnarsamning við þann sem er með svona yfirstandandi hótun að taka landið. Að vera með já, ég meina það, því að Danir hafa boðið Bandaríkjamönnum að vera með meiri aðstöðu á Grænlandi og við til dæmis hérna vandamáli hér á Íslandi undanfarna áratugi hefur verið það að Íslendingar, stjórnvöld hér og ég hef sjálfur tekið þátt í, hafa sagt við Bandaríkin að það sé ekki nógur viðbúnar á Keflavíkurflugvelli til að verja landið, til dæmis engar fasta loftvallir. En okkar þrýstingur á Bandaríkin hingað til og undanfarna áratugi hefur sá að við viljum meiri viðveru og ég veit að það eru skiptaskoðanir NATO og skiptaskoðanir varnarsamningin en okkar samskipti við Bandaríkin hafa gengið sæmilega og nýttust okkur til dæmis þegar við vorum að færa út landhelgina að gott við nýtt okkur þrýstingi í NATO í kalda stríðinu og gagnvart Bandaríkjunum þennan tvíhliða varnarsamning en við höfum ekki verið að ýta Bandaríkjunum hérna út og Danir hafa boðið þeim meiri aðgangur í Grænlandi en það sem að Trump er náttúrulega líka að hugsa mikið eru auðlindir sem hann vill eignast og hann náttúrulega með því að taka landið yfir þá getur hann gert það. En ég meina, ég vil ekki trúa því að næstu Bandaríkjaforsetar verði endilega svona og ég er ekki fann að sjá það að auðvitað getur Trump ekki tekið Kanada með hervaldi. Ég held að það væri fáránleg hugmynd þess að Kanada er töluvert öflugt land hernaðarlega séð. Þetta er eitthvað 40 milljónir manns, þetta er töluvert stórt land og er vel vopnað og þannig að ég held að það sé algjörlega útilokað ef að Kanada með standa gegn því þá myndi hann ekki leggja í það. Það er meira spurningin hvað hann myndi gera með Grænland og náttúrulega Grænlendingar vilja sjálfstæði og við vitum hvernig það var. Þegar Ísland var sjálfstætt ríki 1944, þá voru það Bandaríkin sem voru fyrsta landi sem að viðurkenndu Ísland og þau voru þá leið buðu okkur á Bretton Woods-fundin bara hálfu mánuð eftir að við viðurkenndu sjálfstætt Íslands til að tengja okkur inn í alþjóðakerfið, alþjóðabankann, alþjóðagjaldeyrissjóðinn og síðan fórum við inn í NATO og síðan kemur varnarsamningur í 51. Það er alveg ljóst að þau studdu Ísland en þau vildu fá eitthvað í staðinn fyrir það. Þetta er náttúrulega það er ekki spurning ef þú ert með varnarsamning við ríki eins og Bandaríkin að þá ertu ekki algjörlega með sjálfstæða utanríkisstefnu. Þú verður að vinna ákveðna hluti í samvinnu við viðkomandi ríki. Þannig er bara heimurinn. Og þetta hefur yfirleitt gengið sæmilega vel en það er spurningin núna með Trump ákveðin óvissa. Ef Ísland kemst á dagskrá hvað hann mun fara að segja Ísland. En ég meina, við vitum að hann var forseti áður og hann var ekki á þeim tíma að gera kröfur að yfir auðlindum hér eða yfir á Íslandi umfram það sem hann hefur í gegnum varnarsamningin og umfram það sem við erum skuldbundin að veita Bandaríkjunum og NATO ákveðna aðstoð Keflavíkurflugvelli og þeir hafa það og við höfum verið að segja að við viljum meira, við viljum hafa fasta loftvarnir, við viljum meiri viðbúnað og þeir hafa ekki viljað það í sparnaðarskyni og líka vegna átaka út allan heim þurft að nota vopn annars staðar. Og þú telur ekki vera tilefni þótt að Trump hegði sér undarlega og sem bara hættulegar yfirlýsingar og mörguleiti andstyggilega stjórnarstefnu innanlands að það sé ekki tilefni fyrir okkur þar sem að við erum áraðasöðu Bandaríkjanna að vera að skella hurðum eða eitthvað slíkt. Að við verðum að sætta okkur við það að við búum í nábýli við þetta stórveldi. Það er búið annað mikil alið að ótta við Rússland hérna sem við höfum aldrei verið í sérstökum deilum við og svo Kína. Ég held að Kína og Kínverjar og Rússar líti á að við séum áhrifastæði Bandaríkjanna. Ég hef ekki mikinn áhuga á því að hasla sig vel hérna, ég efast það. Það er allt annað með Noreg. Til dæmis Noreg eru með Norðurlandameði við Rússland og það eru deilur út af Svalbarða og svo liggur efnahagslega Noregs að
Rússlandi. Þannig að Noregur til dæmis við erum í miklu betri stöðu eftir Noregur þessu leyti landfræðilega. Talan ekki Finnland sem er 1300 km austur landamæri við Rússland sem mjög erfitt, náttúrulega sögulega séð búið að vera mjög erfitt. Ég held að Finnland hafi tapað 10% í sínu landi til Sovétríkjanna í seinni heimsstyrjöldinni. Og svo meira þess að lönd eins og Svíþjóð og Danmörk sem liggja í Íslandssaltinu þar sem að Rússar að hasta sér meira og meira völl, þau í miklu meira hættu. Var þetta varnarsamningin? Nei, ég myndi ekki koma nálægt í að breyta varnarsamningnum. Vegna þess að ef þú fer að tala við svona fasteignasalar eins og Donald Trump það að fá einhverja varnir og fá þetta og þetta í einhvern samning, þá fer hann, það fyrsta sem kemur upp í höfuð á hann, hvað ætlar þú að borga fyrir þetta? Og þið að borga fyrir þetta. Og ef að íslensk stjórnvöld fara að tala að breyta varnarsamningnum, sem ég held að sé hann bara rammasamningur, mjög almennur, að fara að breyta honum, að þá eins gott að menn séu tilbúnir að setja það inn í fjárlögin. Fjárlög heimildir til að borga 10 eða 100 milljarða á ári til að hafa það sem á Keflavíkurflugvelli, sem kostar mikla peninga, en í augum Trump þetta smáurar. Ég meina, Ísland er ekki það stórt, þetta er ekki stóri peningar, hann hefur mjög skamman tíma til að gera, ef hann ætlar að gera einhverjar róttækjabreytingar, hann hefur skamman tíma til þess, hann mun horfa á stærstu bitana, ekki litlu bitana, og við eigum ekki gefa neitt tilefni til þess að endurskoða varnarsamninginn sem alveg skýr, og það eru gerð svokallað agreed minute eða samningur, allavega þegar ég var í utanríkisráðuneytinu, þá gerður alltaf reglulegu samningur um það hvað eigi að vera á Keflavíkurflugvelli til að verja landið. Því það er síbreytilegt hvað þarf til að verja land eftir því hvernig þú metur aðstæður og eftir því hvernig tæknin breytist, og Bandaríkin hafa verið að auka sinna viðveru á Keflavíkurflugvelli þegar það verið að gera breytingar á uppfæra tæknina sem þarna og það eru kapótavélar þarna, það eru ekki F-16 eða F-35 orðsins nema bara öðru hverju, en það viðbúnaðar þarna og Landhelgisgæslan hluti af þessum infrastruktúr sem tengist síðan NATO. Ég sé ekki ástæðu að við séum að fara að tala við Donald Trump um það að við viljum, eða forseta Bandaríkin, við viljum fara að endurskoða þetta, því það verður alveg, og svo kemur líka, ef þú fer með heimasíðu NATO og verður að skoða framlög landa til NATO, þá Ísland ekki á listanum. Ef að Donald Trump að fá að sjá lista yfir því hvað lönd að borga í NATO, þá, ef þú fer með heimasíðu NATO, þá Ísland ekki á listanum, við séum allavega ekki síðast ég gáði, Ísland ekki með her. Og við viljum ekkert fara að auglýsa það í Hvításunni núna að við séum ekki að leggja eitthvað áherslu á það að við séum ekki með her og við séum ekki að borga 2% eða 5% eða hvað það er. Þannig að ég sé ekki að þú viljir rugga bátnum þegar báturinn nokkuð stöðugur. En auðvitað náttúrulega ef það verður fara að þjarma á okkur þá verður þau náttúrulega að bregðast við. En varðandi Grænlendinga, auðvitað hefur maður áhyggjur af því, en Grænlendinga hafa viljað sjálfstæði og við vitum það algjörlega, það er algjörlega ljóst að þegar Ísland var sjálfstæði, hvort sem okkur líka það betur að vera, 44, að við vorum mjög í sambandi við Bandaríkin, okkar pólitíska samband við Bandaríkin var miklu sterkara heldur en samband Norðurlandina, sem var aðalega menningarlegs eðlis, í menntamálum, menningamálum, við tölum skild tungumál, við höfum skilda menningu, við höfum ákveðins hluti sameiginlega sem skipta miklu máli, en þegar að koma pólitískum deilumálum eða einhverju mála sem við Ísland þurfti að fá eitthvað í gegn, þá langstærsti bitinn var landhelgisdeilan, þá skiptu Bandaríkin okkur gríðarlega miklu máli og þegar kalda stríðið stóð, þá var auðvelt fyrir íslenska ráðamenn að koma í beint samband við Hvíta húsið eða þurfti eitthvað aðstoð eða ráðherra Bandaríkjanna, og þegar ég var sjálfur aðstoð með utanríkisráðherra fyrir rúmlega aldarfjórðungi, þá var ekkert mál fyrir utanríkisráð Íslands að fara inn á fund við varnarmálaráðherra Bandaríkjanna eða utanríkisráðherra Bandaríkjanna. Og Grænland, ef að Grænland er að fá sjálfstæði, þá þurfa þeir bakjað. Þeir eiga enga möguleika að verja landið, þeir eru 60.000 manns og landið, þetta eru yfir 2 milljónir ferkílómetra, þetta er risastórt. Og Danir hafa heldur enga burði, þeir hafa ekki einu sinni burði til að verja sjálfmansinn og að skamma tíma á þá þeir ráðist. Hvað það ætla að fara að verja Grænland? Þannig Grænland verður að vera í nánu sambandi við Bandaríkin. Saman með Ísland, við erum vopnlaus þjóð, hver ætlar að verja okkur? Ætla Frakkar að fara að verja okkur, að Þjóðverjar? Það er hlægilegt, eða Norðurlöndin? Og það er líka annað, það að Norðurlöndin sé komið sameiginlega flugferð, Norðurlöndin sé komið sameiginlega þetta. Þessi lönd fýstrast öll í sína áttina ef eitthvað kemur fyrir. Við sáum í seinni heimsstyrjöldinni, þá tóku Þjóðverjar tóku Danmörku og Noreg, Finnland barðist eitt við Sovétríkin, Svíar voru hlutlausir, við vorum teknir yfir að Bretum og síðan Bandaríkjunum.
Þessi lönd hafa ekki mjög mikið að segja í miklum átökum eða verður heimstyrjöld eða mjög mikil átök. Þannig og að halda það að Danir fara að senda hérna einhvern stóran her til að verja okkur gagnvart Rússum, ég finnst það bara broslegt, sko. Þannig að við, sko, ef við ætlum ekki að vera í sambandi við Bandaríkin, hver á þá að verja okkur? Og það verður ekki held í Evrópusambandið og ekkert Evrópusambandsríki. Evrópusambandið samband af 27 þjóðríkja sem allar eru með mismunandi stefnu og við sjáum það bara þegar við að tala friðargæslulið fyrir Úkraínu sem er algjörlega óraunhæft, en þá gengur þau mjög illa að safna saman einhverju liði sem myndi skipta einhverju máli í friðargæslu í Úkraínu. Þannig að ég alveg sammála, ég skila þín sjónum við hvert varnarsamningnum og hvert NATO gagnrýnin og ég hef engan áhuga því ég vil þetta höfuð að vera með hér. En ef ég skoða stöðuna, eins og hún núna, að þá þetta það skásta sem við getum verið með. Því þetta eina landið sem myndi hafa burði til að vera í okkur ef okkur ráðist. Og það ekki endilega vegna okkar hagsmuna, það vegna þess að þeir hafa beina hagsmuna því. Þeir vilja ekki sjá önnur stórveldi inn á þessu svæði, en eins og ég sagði áðan, að þá held ég að bæði Rússar og Kínverjar líti á okkur áhrifasvæði Bandaríkin, en það líka gegn allt þessu máli með landið svo Finnland eða Eystrasaltsríkin, jafnvel Noreg, jafnvel Svalbarða, þá lítur Rússland að þetta sé þeirra áhrifasvæði. Þannig að okkar öryggisstaðir allt önnur. Þessi blekking að líta svo á að okkar öryggishagsmunir þeir sömu og Finnlands eða Eystrasaltsríkjanna. En þín ráðlegging til íslenskra stjórnvalda ekki hringja til Washington. Og helst ef að Washington hringir að ekki taka síman alveg strax, ekki bara nema algjöri neyð. Því að það getur verið hættulegt að vera með einhver svona samninga við fasteignasalann í Washington. Já, sko, það var gerð einhver könnun nýlega hvað Íslendingar hefði mikinn áhuga á því að stofna her, eða ekki? Jú. Og það var ekki mikið stemning fyrir því. Nei. Og þegar Ísland er að kaupa vopn og senda til Úkraínu, þá var ekki mikið stemning fyrir því, eða það? Nei. Þannig að ég held að ef við höfum að tala við Trump, þá fyrir hann að þú sér það bara, ef hann fer til Suður-Kóreu eða ef hann fer til Japan, hvað segir hann við stjórnvöld fyrst? Þau verða að borga meira. Þannig að sko, ef að stjórnvöld verja svona 250 milljörðum í varnir og hernað. Ef að stjórnvöld í Íslandi vilja fara að borga, stofna íslenskan her eða borga risa upphæðir fyrir það sem gerast á Keflavíkurflugvelli, að þá geta þau mín vegna hringt í Trump. En ef þú telur stöðu landsins sæmilega, ég sjálfur álíta líkurnar á því að Rússland sé að fara að ráðast á Ísland séu mjög litlar. Þeir eru uppteknir á öðrum svæðum og við erum langt í burtu frá þeim átakalínum. Rússland og Sovétríkin áður hafa alltaf vilja hafa buffer state á milli sín. Alltaf vilja það. Alltaf vilja hafa lönd á milli sín sem kallað buffer state. Og það getur vel verið að það sé ósakjönd krafa og það getur vel verið að þeir hafi ekki rétt á því að hugsa svona en þeir hugsa svona. Og þeir líta ekki okkur á því svæði, hins vegar eru Norðurlöndin sem eru miklu nærri þeim og Eystrasaltsríkin, þau eru klárlega á þessu svæði og það er miklu viðkvæmari stað. Fyrir utan það að fara að taka löndin í NATO eins og Úkraínu, þar sem eru landamærin við Rússland, eru stór hluti byggð Rússum, sama vandamáli í Eistlandi og Lettlandi. Þú ert að taka inn í NATO lönd, þar sem stór hluti íbúana sem liggja austurlandamærin Rússlands, þetta eru Rússar. Og þess vegna, sko, ég hef alltaf haft efasemdir stækkun NATO og sérstaklega varðandi Úkraínu og Georgíu vegna þess að þarna þú ert að tala þjóðveldisátök og þjóðveldisstefna verður mjög hörð og þegar fólkinu bannað að vera að draga úr mögulegast til þess að rækja sína siði og tala sitt tungumál og börnin þess læri sitt tungumál, þetta verður ofsalega heift þarna og það sem við gerum með því að stækka NATO í þessu átt, það mjög hættulegt. Og þetta þessi sem við buffer state. Við höfum áður talað það að lönd eins og Víetnam sem eru með landamæri Kína, þau skilja alveg þessa hugmynd Kínverja. Þeir vilja líka hafa svona hlutlaus ríki í kringum sig sem ekki í beinu bandalagi við Bandaríkin. Og þess vegna hafa þeir verið með hlutleysisstefnu, ekki vilja tengjast neinu beint og við sjáum það að Kínverjar styðja Norður-Kóreu mjög mikið. Hvers vegna? Því þeir vilja hafa buffer state á milli sín og Suður-Kóreu og það er tugir þúsunda hermanna eftir sér besti á Bandaríkjunum í Suður-Kóreu og Kínverjar vilja ekki sjá að fá þetta landamærin hjá sér og þess vegna styðja þeir Norður-Kóreu til að hafa hann á milli sín. Stórveldi hugsa svona. Það getur vel verið að þeir eigi gera það, þau hafi ekki rétt til þess að þeir eru svona.
og varðandi okkar dæmi, þá erum við buffer state, við erum milli meginlands Evrópu og Bandaríkjanna og Bandaríkin hafa engan áhuga því að fá okkur á áhrifasvæði eitthvað annars og svona klárlega Grænland komið inn á svæði sem verða átakasvæði. Það er öryggismál Grænlands sem var gjörbreyst. Kínverjar og eins og Trump segir, það er allt orðið fullt af skipum, kínverskum og rússneskum skipum á norðurslóðum og þá hafa Bandaríkin miklar áhyggjur og þá náttúrulega lendir Grænland í vanda. En það spyrir hvort að Grænlendingar geta gert það sem við gerðum var það að verða sjálfstætt ríki, halda góðum samskiptum við Norðurlöndin sem við gerðum en við vorum í mjög nánu pólitísku samstarfi við Bandaríkin. Og það er engin vafa á því að Bandaríkin vegna eigin hagsmuna, ekki endilega vegna okkar, vegna eigin hagsmuna, þá studdu þau okkur í pólitískum málum þegar við þurftum á því að halda. Ég nefndi eitt stórt dæmi, það eru mörg önnur dæmi vegna þess að þau vildu hafa sæmilegan frið veru sín á Íslandi. Ég meina, og þannig að ég held að við erum að hafa þetta í huga, en að fara, það er alveg rétt að Danmörk og Bandaríkin, Danmörk og það er Danmörk með varnarsamning við Bandaríkin og svo náttúrulega í NATO og svo náttúrulega Grænland hluti af þeim samningi, þannig að Grænland er líka í NATO, þetta sem ég skil allavega, að Grænland líka í NATO, að fara að ráðast á Grænland held ég að sé væri skrítið fyrir Bandaríkin því Grænland vill lýsa yfir sjálfstæði, þeir eru búin að semja sinni eigin stjórnarskrá og það þarf að hjálpa þeim að fá þetta sjálfstæði og það getur vel verið að því myndi fylgja einhverju viðskiptasamningar við Bandaríkin og önnur lönd. En ég held að það sé ekkert nauðsynlegt endilega að verði hernám þarna, en það væri mjög lítið mál fyrir Bandaríkin að hertaka Grænland eða Ísland bara á einhverjum klukkutímum ef þeir vildu það. Ég meina það er bara þannig því miður. Mér langar að draga til Evrópu. Þar er búið að vera að tala um það í mörg ár að það vanti pólitíska forystu, alveg síðan að Merkel lét af völdum. Nú er komin nýr kanslari í Þýskalandi, Merz, hann var að byrja bara núna í vikunni og hann byrjar á því að heimsækja París og Varsjá, eins og hans hugmyndin sé þá að byggja upp einhvers konar ás í Evrópusambandinu og það sé hlutverk hans sem kanslara Þýskalands. Ég veit að það er krafa Þjóðverja að kanslarinn sé ekki bara stýri innanríkismálum í Þýskalandi heldur sé það bara hluti af því að vera kanslari í Þýskalandi að vera helsti ráðamaður í Evrópu til þess að Evrópa geti verið sameinuð með einhverjum hætti. Heldur að þetta sé vinnandi vegur fyrir hinn nýja kanslara að búa til ás sem að í sögulega var þetta alltaf Frakkland, Þýskaland sem var svona stólpinn í þessu en núna finnst mér að vera svona ákveðin yfirlýsing að fara til Póllands á sama tíma að ásinn þurfa að ná aðeins austar í Evrópu vegna breytingar á Evrópusambandinu og kannski stöðun í Evrópu. Heldur að kanslaranum takist að sameina Evrópu einhvern veginn, þannig að hún sé svona meiri heild í þessum síbreytilega heimi? Varaforseti Bandaríkjanna sagði nýlega að hann vildi ekki að Evrópuríkin væru svona leppríki, vassal states, sem hefði ekkert raunverulega getu hernaðarlega og þau getur staðið í lappirnar vegna þess að Bandaríkin er farin að óttast Kína og vilja koma sér í burtu. Og þá kemur forseti Frakklands, Macron, hann hefur verið að reyna að gera sig gildandi, forsætisráðherra Bretlands er að reyna að gera sig gildandi í Úkraínustríðinu með því að koma friðargæslu. Þýskaland er náttúrulega öflugasta hagkerfið en er með mjög lítinn her, sama er Frakkland og Bretland líka með litla heri. Þeir eru ekki nægilega stórir til þess að geta verið í stríði við Rússland. Alls ekki nógu fjölmennir og þeir hafa ekki verið, uppbygging hefur ekki verið þann mikil. Vandamálið við Evrópu er það að þegar þessi lönd hafa verið ein og sér, þá hafa þau farið að keppa sín á milli og við sáum 2 heimsstyrjaldir sem tengdust því þegar Frakkar og Þjóðverjar fóru að berjast. Þannig að það er vandamálið að Bandaríkin draga sig alveg út og ég veit ekki hvort þið gera það alveg að þá verði þessi lönd að fara að keppa, þetta er náttúrulega Evrópusambandið er 27 þjóðríki, þessi lönd fara að keppa sín á milli og það er ákveðin hætta fyrir Evrópu til lengdar.
En það ljóst að þessi lönd ætla sér núna að fara að taka sér tak og byggja upp sína heri. Það tekur allt tíma, tekur mörg ár að gera það og þjálfa hermenn. Og með þess að Þýskaland búið að afnema, þú veist að Evrópusambandsríkin gera ákveðnar kröfur það hvar opinberar skuldir megi vera og hvað megi vera mikill fjárlagahalli. Þýskaland búið að sínu leyti búið að afnema þessar reglur hjá sér vegna þess að þeir þurfi að geta haft meiri fjárlagahalla og hærri opinberar skuldir vegna hernaðaruppbyggingar. Auðvitað geta einstök þjóðríki styrkt sig eins og Bretland og Frakkland og Þýskaland sem eru stærstu löndin, þau geta styrkt sig og það líka sagt, varaforseti Bandaríkjanna tala líka það að þessi lönd verði líka geta farið að státt eigin samskipti við Rússland, diplomatískum samskiptum og geta varið sér sjálf og þau verða að geta gera þeir Bandaríkjanna þurfa að beita sér á öðrum stöðum. Auðvitað geta þau unnið saman en það líka reynslan sýnir líka það að þegar að Þýskaland til dæmis fyrir að keppa völd við hinn löndin og það stærsta landið og það var eina ástæðan fyrir því að það var svo mikil andstæða við sameiningu Þýskalands að því landið það stórt í samanburði við hinn löndin, hagkerfið og svo fólksfjöldi líka að það gætu orðið spenna á milli þessara landa og ég sé að það líka sem möguleika. Þannig að þú ert ekki viss að það takist að búa til svona einhvern sterkan ás til þess að verða sá grunnur sem að þarf til þess að Evrópa verði sameinuð og sterk í þessum hverfula heimi. Evrópa getur styrkt sig hernaðarlega. Evrópa náttúrulega er sterk efnahagslega. Ég meina þetta er ríkasta álfa í heiminum. Þetta er rík álfa en það hefur verið lítill hagvöxtur. Og löndin sem þessi nýju aðildarríki hafa ekki náð hinum löndunum, til dæmis tekur Eystrasaltsríkin, þau eru ennþá langt á eftir Finnlandi og Svíþjóð og Danmörku efnahagslega. Það er eitthvað hægur hagvöxtur þarna, skuldsetningur orðin töluvert mikil. Þegar að það verður farið að tala að auka hernaðarútgjöld svona mikið, eins og það verður að tala þá þarf að fara að taka það einhvers staðar frá og þá er þetta að gera það með aukinni skuldsetningu og meiri halla á ríkissjóði en það er líka að gera það með því að skera niður velferðarkerfi, eins og Þýskalandi með töluvert öflugt velferðarkerfi. Velferðarkerfi Þýskalands er sennilega það sem er upprunnin af velferðarkerfi Norðurlandana og það kostar peninga að reka það og það er hægt á því að það verði þjarmað meira og meira að þessi kerfi verið veikari vegna þess að það þarf að nota peningana í aðra hluti og þá getur orðið pólitískur óstöðuleiki. En ég er ekkert ómáslega bjartsýnn á þetta. Evrópusambandið er 27 þjóðríki, þau eru með ólíka hagsmuni og þau þurfa að efla sig hernaðarlega það sem þau þurfa fyrst og fremst að gera. Það til lengri tíma litið, og ég veit að það er erfitt að tala um þetta, en til lengri tíma litið þá þarf að vera einhvers konar leið til þess að tala við Rússland þannig að sé hægt að semja hlutina og leysa hlutina með diplomatískum leiðum líka. Það er fjarlægt kannski að tala um það núna en það þarf að vera og það er líka, það þarf einhvern tímann að koma svo staða að í öryggismálum þá sé Rússland inn í Evrópupakkanum. Rússland er fjölmennasta ríkið, 140-150 milljónir manna. Við sjáum hvernig Úkraínslið hefur farið að þó að Evrópa og Bandaríkin hafi sameinast að hjálpa Úkraínu með nýjustu vopnum og tæmt hjá sér vopnabúruna víða að það hefur ekki tekist að sigra Rússland á vígvellinum og það þarf einhvern veginn að reyna að finna leið til að tala við Rússland og eiga samskipti. Það kannski verið ekki góð samskipti en að reyna að lágmarka líkurnar átökum og mér finnst það ekki hafa verið gert og þú sér það til dæmis að þegar Trump verið forseti og ég er enginn aðdáandi Donald Trump að þegar hann byrjar leið og hann verið forseti að reyna að semja og tala við Rússa, hann byrjar mjög fljótlega það er ekki liðnir 100 dagar nokkuð dagar liðnir, það hringir hann til Putin en hann byrjar að senda sendimann til Úkraínu til þess að reyna að semja og tala við þá. Fyrir Evrópu er þetta algjörlega má ekki gerast. Þá má ekki tala við Rússa, það þarf að byggja og fá vopn og Bandaríkin þurfa að koma þarna inn með vopn og það þarf að berjast og þá ekki að tala við neitt og þá að sigra viðkomandi á vígvöllum, jafnvel þá landið sér kjarnorkuveldi
þetta óraunhæft, þetta lengdar, sko 140-50 miljóna land hverfur ekki, það verður að ná fram og við þurfum að finna einhverja leið til þess að lifa með þessu landi, hvort sem okkur líkar það betur að vera. Og auðvitað er alveg eðlilegt að stóru Evrópuríkin vilji byggja upp sína heri og styrkja sínar varnir eins og staðan í dag. En það bara hluti af lausninni. Það þarf að tala við aðila og ég held að varandi, þó ég sé ekki þetta aðdáandi Donald Trump, að þá allavega hann byrja strax að tala við aðila. En vandamál við það að ef hann komið með eitthvað samkomulag, Steve Witkoff komið með eitthvað samkomulag, eitthvað draugasamkomulagi, þá verður hann að fá Úkraínu með sér og Evrópu með sér. Hann ekkert að fá Evrópu með sér og það sé allra síst Úkraínu. Og þá náttúrulega spurningin, og Úkraínumenn náttúrulega, ef að þeir vilja berjast áfram, þá verða þeir að fá að gera það. Að vísu sko náttúrulega veit maður ekki hvað almenningur Úkraínu vill núna svo mikið, ég veit því þetta náttúrulega hafi ekki farið frá kosningar vegna stríðsins. En ef Úkraínumenn vilja berjast áfram, það sem Trump hefur sagt við það bara hreinlega að tíminn ekki að vinna með ykkur. Hann sagði við í frægu fundi með Zelensky, you have no cards, sagði hann alltaf með hann. Segir bara það að hans mat, og náttúrulega Donald Trump að fá briefing, hann að fá upplýsingar frá sínum herforingjum, að það halli á, og auðvitað eðlilegt að landi sem hallar á vilji vopnaleysi sem Rússar vil ekki veita. Þannig að þetta óttalega mikið sjálfvelda. Svo líka annað, að jafnvel þá Zelensky í sínu höfði sé tilbúin að gera einhverjar málamiðlanir, að þá ekki víst að hann myndi lifa það pólitískt í landinu að gera málamiðlanir. Þannig að þú tafst að tala um þjóðernishyggju og þjóðernisstefnu og það mjög sterkt í Úkraínu núna. Það til aðilar í kringum hann sem vilja ekki láta 1 fermeter af hendi af Úkraínu, sem alveg skiljanleg afstæð. Ég myndi ekki vilja láta 1 fermeter af Íslandi af hendi sjálfur. Þannig ég skil það afstöðu að það þýðir það stríðir heldur áfram og hættan svo að það verði ennþá meira að tapa á þessu. Þannig spurningin, hægt að finna einhverja leið til að lágmarka þetta tjón? Það er komin ljós, Hilmar. Við fylgjumst með og ég fæ kannski að slá á þráðinn aftur þegar við erum búin að ná símasambandi við Akureyri. Við þurfum ekki alltaf að bíða eftir því þú komir í bæinn. Endur það. Þakka það kærlega fyrir. Kærar þakkir. En við ætlum að halda áfram hérna við Rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að skilja hérna heim og þetta samfélag og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Og komið sæl aftur. Það komið að mannréttinda samræðunni sem fer eiginlega bara tekur bæði Ísland alveg í hnotskurn og heiminn allan og til okkur er komin Arna Magnea Danks, okkar mannréttinda fréttaritari, leikkona og leikstjóri og kennari. Kemur hérna brunandi á mótorhjólinu. Já. Ég mismælti mig áðan að segja að það væri gott að mannréttinda löggan væri mætt á mótorhjólinu en sumir vilja nú meina einmitt að þú sést bara orðina hálfgerðri löggu þar sem að þú ert duglega að tala fyrir mannréttindum transfólks og okkar allra á netinu. En þú varst akkurat að segja mér líka frá því að það væri sumir, þú vilt náttúrulega alls ekki, við viljum alls ekki segja að þú sést lögga sko, en þú varst að segja mér frá því að sumir vegna svona upplýsingaóreiðu væru farnir að þeim taka sér hlutverk löggunar svolítið, þá oft gegn transfólki. Já, sko, lögreglan þarf yfirleitt alltaf að vera svona handberi valdsins og fara eftir lögum og reglum í hverju ríki, hverju sinni. Þannig að lögregla, þú veist, getur og í sögulega samhengi getur oftar en ekki verið mjög neikvætt. Þó að við hérna á Íslandi erum sífellt að reyna að búa til jákvæða ímynd og lögreglumenn sjálfur margir hverjir sem ég þekki persónulega mjög gott fólk og eru í þessu starfi að heilindum, að þá fylgir því mjög oft að lögreglan er að sinna svona bara oft stundum
að manni virðist hugsunarlaust að þeir eru kannski bara bundnir því að þeir verði að gera þetta bara eins og hermenn að þá verði þeir að fylgja ákveðnum reglum og lögum en reglur og lög hverju sinni og við sjáum það í sögunni fara ekkit alltaf saman við siðferði og fara ekkit saman við rétt og ránt við vitum það til dæmis að það ránt að eiga annað fólk en það var samt lagalega hægt að eiga annað fólk bara, þú veist, í gegnum söguna alveg framundir, þú veist, 20-öld. Og við vitum það að núna ennþá tíðkast mansal út allan heim og við vitum að það ránt og það ólöglegt núna, það samt ekki ólöglegt allstaðar. Það ekki búið að færa það í lög og reglugerðir allra ríkja að það sé ólöglegt að eiga annað fólk. Það til dæmis löglegt í Afganistan að selja dóttur sína. Þú veist, alveg 9 ára aldur, það máttu selja hana. Þú veist, þannig að þú veist, ég myndi aldrei nokkuð tíman kenna mig við lög, bara aldrei, vegna þess að lög ein og sér án siðferðis eru aldrei góð. Og svona ofar öllum lögum þarf að vera, þú veist, ákveðið svona grunngildi siðferðis, það sem að við gerum greinarmun milli hvað rétt og hvað ránt. Og ofbeldi í allri sinni mynd alltaf ránt. Og við sjáum þetta allstaðar í heiminum, þar sem að, þú veist, ein þjóð, einn einstaklingur eða fleiri ákveða að ráðast á annan einstakling og sá einstaklingur ákveður að hefna sín og þá þetta fram og tilbaka og það leysist ekki neitt og fólki sem að lendir hérna á milli, það eru fórnarlömbin það eru börnin, það eru konunar, það eru gamalmennin, það eru fatlaða fólkið, það eru hinsegin fólkið, þú veist, þetta eru fórnarlömbin, við sjáum það í Gaza, þú veist, við sjáum þetta, þú veist, í Úkraínu, við sjáum þetta allstaðar í heiminum að ofbeldi leysir aldrei neitt og mæta ofbeldi með ofbeldi bara alveg sem Martin Luther King sagði, það leysir aldrei neitt. Þetta ofbeldi sem að bitna á transfólki út allan heim núna svona, bara, við getum kallað þetta að sé ákveðin strámaður. Þú veist, stjórnmálaöfnin sjá þarna minnihlutahóp og það fínt að byrja minnihlutahóp. Ef að þú vilt breyta, þú veist, hugafæri heillarar þjóðar, þá ekkit betra eða svona fljótlegra heldur en að búi til sameiginlega nóvin. Af því að allir þessir háu herrar, þeir eru ennþá í þessum sandkassaleik, þar sem að þeir telja fólk í trúum og því miður stór hluti fólksins líka í þessum sandkassaleik, þar sem að þau trúa því að þau hafa það vont, að því einhver annar hefur það svo miklu betra og það þeim að kenna. Eða einhver annar valdur að þeirra skal ég segja vansæld. Transfólk hefur ekkert að gera með svona upp til hópa, þá hefur transfólk ekkert að gera með þú veist hvort það verðbólga í landinu eða ekki. En í staðan fyrir að tala alls konar hluti sem að hefur að gera með verðbólgu, þá stjórnmálaöflin út allan heim, þú veist, rosalega upptekin af því að taka réttindi af transfólki, gera transfólki erfiðara bara að lifa sínu daglega lífi og ef að transfólk dirfist í að mótmæla og segja eitthvað, þá eru við allt í einu bara vælandi fórnarlömb. Við erum ekki vælandi fórnarlömb, við erum að berjast fyrir sjálfsögðum mannréttindum og þú veist, við skulum halda kjafti leið og þið hættið að ráðast á okkur. Við ætlum ekki að ráðast á ykkur á móti, við ætlum ekki að hefna okkur. Ég vil ekki, þú veist, bara afnema réttindi, þú veist, einhverja beri ekki orðbragðið, rassusa á samfélagsmiðlum eða fólk sem hatar mig, þú veist, og með heilu podcastinu það hvað ég sé að ljúga þó ég sé að vitna í ritrindar staðreyndir. Þá þetta mér ekki til huga að fara að reyna að hefna mín á einu með einum. Núna verið að blása til dæmis til þings á vegum samtökana 22 samtök sem rauninni búin til fyrst og fremst sem hatursamtök gegn transfólki. Þeir kalla þessa ráðstefnu sína rangi líkamar og vilja meina að það ekki til neitt sem heitir rangu líkami
og þá vil ég meina að það er ekki til neitt sem heitir transfólk. Að því að við upplifum okkur í röngum líkama, við upplifum okkur að líkaminn okkar sé rangur, að líkaminn okkar sé ekki í samræmi við okkar kynvitund. Og það má alveg ræða það hvort að líkaminn sé rangur eða hvort að við höfum bara verið neyti gegnum ranga kynþroska. Að sko þá hafa allar manneskjur frá grunninn möguleika, bara genetískt séð, til þess að þróast í allar áttir. Og þannig við getum sagt að allar manneskjur genetískt séð og bara vísindalega staðreynd að við höfum möguleika frá, getnaði að þróast í hvaða átt sem er. Og þess vegna getum við sagt að allar manneskjur eru fæddar bæði kall og kona og kvár. Og síðan bara þróast við á einn eða annan hátt. Við getum sagt að transfólk hafi bara þróast með ákveðið ósamræmi. Það sem var ósamræmi á milli þeirra meðvitundar, hvort sem vil kalla það sál eða meðvitund eða sjálf, og líkamanns. Þú getur ekki breytt meðvitundinni án þess að hætta að vera bara þú. Þannig að eina leiðin er að breyta líkamannum. Og þannig að í okkar tilfelli þá er líkaminn rangur. Og það að halda því fram að þau séu ekki með neitt hatur, að þau séu bara að fara með staðreyndir án þess að vitna í nokkra vísindalega staðreyndir, að þá er þetta ekkert annað en hatur. Þetta er bara algjörlega pjúra hatur og bara fyrirlitning gagnvart lífi og heilsu og velferð transfólks. Og aðför umverulega, þú ert að menna það. Þetta er aðför. Þú veist, og segja sig með okkur að við getum ekki tekið þetta persónulega er náttúrulega bara fárlegt. Þetta er svona svipað að segja, já, ég ætla nú ekki að móðga þig og ekki taka það persónulega, en það, þú veist, þú mátt bara ekki vera til. Þú veist, þetta er náttúrulega bara fárlegt. En við fórum með yfir það síðast hérna, hver var, að þú útskýrir svo vel fyrir mig þessi munurinn á þessu bara að skoðanafrelsinu og tjáningafrelsinu og þessu að vera með sína skoðun eins og þú segir, en svo er þetta þegar þú raunverulega ert að tjá hatur og sem að í sjálfu sér með þeirri miðlun aðför að þínum tilveru réttir, að þá er það náttúrulega ekki bara einhver skoðun sko. Nei, og líka bara þegar þú ert stöðugt að fá alls konar svona neikvæða fréttir og það er stöðugt að koma lagabreitingar eða lagafrumvörp sem eru hreinlega bara miðuð að því að skerða þitt einstaklingsfrelsi enn frekar og nú eru svona, þú veist, þetta hægri fólk alltaf að tala um einstaklingsfrelsi en það virðist vera að þetta einstaklingsfrelsi nái nú bara ekkit yfir neitt nema þá þetta 1%, þetta ríkasta 1%, restin af okkur sem að erum sífellt að rífast hvað er stéttabaráttu, hvað er vók, hvað er ekki vók, hvað er ekki stéttabaráttu. Við þurfum að fara átt okkur á því að við erum öll saman í þessari súpu. Ef við erum ekki hluti af þessu 1%, ef við erum ekki hluti af valdastéttinni sem eigum allt, þá eru við öll verkastétt, þá eru við öll vók og þá þurfum við öll að berja saman í þessu og hætta að rífast innbyrðis og þú veist, benda á einhverju hugtök og rífast hugtök. Við getum kallað þetta hvað sem er, en við erum öll runni. Svo ég orðið það bara þannig að því ég ólst upp í Breiðholti frá 13 til 26 ára og fannst Breiðholt æðislegt og það er margt æðislegt að gerast í Breiðholti, þá erum við bara öll sem erum ekki 1%, þá erum við öll Breiðholt. Þetta er aldrei flottu frasi svona. Sem að skella með millimerki, en hérna, þú talaður síðast líka um lög sem var nýbúið að setja í Breitlandi og núna er eiginlega svona komin einhver pínlítið reynsla á það, er það ekki? Hvað þessi lög hafa? Já, sko, þú veist að lögin fjölluðu þetta var sem sagt bara ein ákveðin lög sem að fjölluðu meðal annars rétt kvenna og í þessum ákveðnu lögum komust dómarnir að því að þetta ætti bara við líffræðilega konur, þessi ákveðnu einu lög.
nú hafa þessi einu lög valdið svo miklum usla og svona fjölmiðlafári og upplýsinga óreiðu sem gera verkum að alls konar sjálfskeipaðarlögur sem að ekki fara einu sinni eftir lögum og reglum eða nokkru siðferði hafa tekið það upp á sitt einstæmi að yfirfæra þessi einu lög yfir á hvað sem til dæmis eins og að transkonur sem eru búin að fara gegnum kynstaðfestandi ferli eru búin að fá breytta kynskráningu í Bretlandi sem miklu erfiðara heldur en víða annars staðar og þú getur ekki fengið breytingu á til dæmis fæðingarvottorðinu í Bretlandi nema að fá þessa staðfestingu og þá verður að vera búin að fara gegnum allt ferlið og það fólk sem búin að fara í gegnum ferlið og hefur búin að breyta meðal annars fæðingarvottorðinu sínu það hefur fullan rétt að nýta sér salerni sem samsvarar þeirra kynvitund og það rangt hjá fólki að halda því fram að þau hafi ekki þennan rétt en þetta skapar náttúrulega það að transfólk mjög hrætt það rosalega hrætt það fer í felur og þorir ekki að nýta sér almenningssalerni, þorir ekki að nýta sér almenningsþjónustu eins og sundlaugar og fleira. Það fer í felur bæði með sjálft sig og þær transkonur og þeir transkarlar sem að eru það sem kallað á ensku passable, það að segja að þau líta ekki út fyrir að vera neitt annað en bara hver önnur líffræðilega fædd kona eða líffræðilega fæddur karlmaður að þau gerast það sem kallað stealth á ensku. Þau bara segja ekki neinum frá því að þau séu trans af ótta við að verða fyrir fordómum og árásum. Þessar sjálfskipuðu löggur aftur á móti gera það verkum að þau eru með fyrirfram ákveðna hugmynd hvað kona, hvað karlmaður, hvernig á kona að líta út, hvernig á karlmaður að líta út og þessar hugmyndir eru byggðar á svona nýlendu hugmyndafræði sem var markvisst séð, bara auglýst hvernig átti kona að vera, hvernig á karlmaður að vera, tískublöð og annað íta undir þessar staðalímyndir, svona neikvæðar staðalímyndir kvenleikann og karlmennskuna og sérstaklega gagnvart konum. Karlmenn hafa miklu frjálsari hendur hvað þetta varðar, en samt ekki. Vegna þess að ef að karlmennir eru of svona eða of hinsegin þá eru þeir sakaðir að vera stelpustrákar eða hommar á neikvæðan hátt. Það ekkert að því að vera stelpustrákur fyrir utan það hvað stelpustrákur og það ekkert að því að vera hommi en hugmyndafræðin sem að samfélagi búið að búa til þá var búið að búa til þessar neikvæðu staðalímyndir sem að gera verkum að vegna að þorri fólks reynir að passa inn í box sem gjörsamlega ómögulega að passa inn í og fullt af fólki passar ekki inn í þessi box og ef þú passar ekki inn í þetta box og þú ert sem sagt kona kannski sem að aðrir dæma karlmannlega þó þú sett sískona, þó þú sett líffræðilega fædd kona að þá verður fyrir því að þessar sjálfskipuðu samfélagslögreglur að þær ráðast á þessa konu með offorsi og skömmum og rekja af salerni, af allstaðar almenningsrýmum sem eru ætlaðar konum. Og þetta gerðist bara núna nýlega og að gerast bara mjög oft en það var mjög áberandi nýlega frétta því að Greta Kristín Ómarsdóttir, leikstjóri og dramatúrk og dósent við Listaháskóla Íslands benti á það á Facebook færslu sem að síðan var gerða frétt á Vísi að tvær lesbískt par var á hóteli í Boston og önnur þeirra þótti vera svona karlmannleg og var sökuð að vera karlmaður og hún sýndi skilríki og annað og þeim fannst það ekki nóg þannig að hún var beðin að sýna kynfæri sem hún neitaði og þá verðum vísað á dyr
hótelið sagði fyrst að það hefði verið kvartað undan þeim og þau hefði nú verið bara í fullu rétti að vísa þeim á dyr og svona, en síðan var viðurkenndu þau seinna, þau hefðu haft þeir rangt fyrir sér og núna samkvæmt síðustu fréttum að þá þessi dyravörður komin í leyfi frá störfum og allt hinsegin fólk boðið velkomið á þetta hótel. En við veitum ekki hvort að þetta var bara þessi eini dyravörður. Nei. Hljómar svona eins og finna blórabökulinn eða að finna þennan og þetta gæti hafa verið aðrar konur sem að hafi þótt, sem hafa ákveðið að vera samfélagslögreglur og svona músefjun og það músefjun í gangi þar sem að verið að rópa, hættulega transkonan. Allar rannsóknir sýna það að konur, bæði trans og sís konur verða ekki fyrir aðkasti nema kannski bara litlu leyti af öðrum konum. Það verða fyrst og fremst fyrir aðkasti af karlmönnum og þá fyrst og fremst af gagnkynhneigðum sískynja karlmönnum. Þannig að transkonur ekki ógn. Transkonur 0,2 til 0,5% af mannkyninu. Það hægt að finna glæpafólk þar eins og alls þar. Samtökin 28 því ég benti á þaðan sem ekkert annað en hatursamtök að gegn transfólki. Þau hafa sífellt verið að benda á 1 og 2 einhverja transeinstaklinga og segja sjáðu þessa hættulegu transmannsku. Í staðan fyrir hvað þetta að benda á margar hættulega konur? Það alveg hægt að benda á margar hættulega konur en þær eru bara ógnar pingu lítill minnihluti. Alveg eins og þessar transkonur eru bara örfáar, teljandi á fingurum annarra handar. 0,2 til 0,5% af mannkyninu samt í kringum 60 til 80 milljónir. Þannig að þetta ekkert fáir einstaklingar. Og svo fjölskyldu það náttúrulega í kring líka sem að kveljast. Og það að það skulle vera hægt að finna einhverja glæpafólk innan 80 miljón manns, það ekkert skrítið. Ég meina, það hægt að finna ógrynni að glæpafólki á Íslandi og við erum bara 400.000. Þannig að það alltaf hægt að finna slæm epli. En ef þú skoðar bara tölfræðina og virkilega rýnir í tölfræðina að þá 93% gerenda í kynferðisafbrotaglæpum eru sískynja karlmenn. Gagnkynhneigðir sískynja karlmenn. Það var náttúrulega þegar að terroristóknin var kynnt undir hana og þá var þetta mjög margir sem að bara voru dökkir og horund, voru allt í norðnir mögulegir hryðjuverkamenn og þá hafði orðið þessi viðburður þarna með tvíburaturnana svona sem gat réttlætt það að raunverulega fólk var jafnvel beðið að gerast svona löggur að láta vita ef það segja eitthvað dularfullt og svona en þarna í þessu tilviki náttúrulega ekkert, það ekki eins og transfólk hafi gerst sekt nein brot eða glæpi sem í sjálfu sig geta réttlætt þessa aðferð núna og þá virðist vera gripið til svona farið skrefinu lengra gripið til raunverulega rasískra sjónamið eða þar að segja það að einhver sé í eðli sínu vondur eða bara vegna þess að þú ert trans að þá sértu þar með það sé réttlætt þér fengi einhvers konar lögmæti að gera lítið úr þér eða það fólk hefur náttúrulega gert þetta og gerði þetta í réttindabaráttu svartra að þá var svarti karlmaðurinn gerður óvinni og hann var hættulegur og þegar aðskilnaðarstefnan var bæði í Bandaríkjunum og seinna í Suður-Afríku og þá var ein ástæða notað fyrir því að svartar og hvítar konur gæti ekki verið saman á salerni var að svartar konur var hættulegar gagnvart hvítu konum. Þannig að núna rauninni bara verið að nota transkonur sem þær séu hættulegar hinu konunum. Þessi aðferðafræði náttúrulega til og þekkt og vitað að það hægt að kynda undir svona einhvers konar
öðrun. Já, á stuttum tíma þá var mér að tala að það hefði verið svona bara fengnir áráðusmeistarar til þess að kynda undir svona og einmitt þetta sem að minnir mann svo á, það var þetta sem að maður las þegar apartheid stefnan var að fullu gangi í Suður Afríku, þá var þetta einmitt að það mætti alls ekki sitja á sama bekk í almenningsgarði, ekki fara sömu klósett, ekki sitja í sömu megin í strætó eða þetta svona hrikalega birtingamynd sko. Já, og núna eru lögin farin að hafa þau áhrif í Bretlandi að transfólk allt bara þori varla að nýta sér neina almenningsþjónustu og Nicola Sturgeon sem var hérna yfir skotska þjóðarflokknum að hún sagði að það væri nánast orðið ólíft fyrir transfólk að lifa sínu lífi. Það sem að fólk að segja að transkonur eigi að nota sér, vera á kallarsalernum en síðan þeim, vísa þaðan frá að því að ef það eru of kvenlegar og annað að þá náttúrulega eru þar teknar sem hverja aðra konur og þá eru þeim vísa frá fyrir að vera, pervertískar, að vera njósna karlmennina. Nú transkarlmenn eru mjög karlmannlegir margir hverjir því að testosterónið hefur þau áhrif og og ef að þeir ættu nú að fara að nýta sér kvennasalernin að þá þá gætur ekkert séð hvort þetta veri transkarlmaður eða sískarlmaður. Þannig allt einu erum við farin að opna á með þessum lögum og þá eru auðveldara fyrir sískarlmann að fara inn á kvennasalerni og segja bara, já, ég er transkarlmaður og þar með auðveldara fyrir sískarlmann að komast inn á rými sem eingöngu ætlað konum og brjóta konum. Þannig að öll lög og reglugerðir og allt þetta fár gegn transkonum bitnar náttúrulega á öllum konum og það er það sem að koma fram eins og að gerast á hótelinu í Boston og fleiri sögur sem eru það var kona sem var frekar hávaxin sem var sökuð að vera karlmaður. Hún var öryggisvörður í Flórida og var að vinna á svona mall, svona, hvað heitir þetta? Kauphöll. Eins og Kringlan, hvað heitir þetta? Verslunarmiðstöð, já, það er orðið í sér leitað. og hún var hávaxin og hún fór á salernið og það var karlmaður sem fór inn á hana og öskar á hana að hún væri trans og ætti að drulla sér út og hún kvartaði undan þessum manni því að hún er sískona og þá sagði yfirmaðurinn hennar að þau vildi ekki fá svona vandræði fyrirtækið. Hún var að vinna sem öryggisvörður og öryggisvarslan vildi ekki verða fyrir svona vandkvæðum og vandræði. Þetta var vandræðilegt fyrir öryggisgæsluna. Þannig henni var sagt upp störfum. Hún misti starfið sitt vegna fordóma einhvers annars og hún var samt ekki trans. Þannig að þessi fordómar eru farin að býta og þeir eru farin að býta allar konur sem að, passa ekki inn í eitthvað mjög þröngt afmarkaboks. En það sorglega er að það er ömurlegt að hugsa til þess að við þurfum að benda á það sýnt og heilagt eins og bara með þær konur sem það fyrir kynferðisofbeldi að við erum með heila herferð sem segir þetta gæti verið dóttir þín, systir þín, mamma þín, frænka þín. Það á bara ekki skipta máli. Við eigum að standa með þolendum, öllum þolendum, burtséð frá kyni og kynvitund og kynhneigð og það á bara ekki skipta máli hvort hún sé systir einhvers. Hún var fyrir kynbundnu ofbeldi og það sama á við transkonur og transmenn og kynsegin fólk. Það á ekki að skipta máli að þegar verið að ráðast okkar réttindi að það hafi áhrif á önnur réttindi sem að það gerir vissulega heldur ættu þið að standa með transfólki að því við erum mannverur eins og allar aðrar mannverur og það ætti bara að vera siðferðisleg skylda hvers og eins að standa með öðru fólki að því það er siðferðislega rétt. Ekki að því að fyrst komu þeir og réðust okkur
og næst ætlaðir að koma að ráðast á ykkur. Þú átt ekki að standa með ykkurum að þið þér ógnað, þú átt að standa með ykkurum að þið það er rétt að standa með þeim. Jú. Þetta náttúrulega oft í svona kennslu þá oft kannski verið að höfða til barna og útskýra þetta, útskýra en ímyndaðu þér bara ef þetta væri þú eða eitthvað svoleiðis, en manni finnst, en hins vegar held ég við séum öll með þessa hugmyndum að mannréttindi eigi að vera, við eigum ekki að hugsa þau út frá því svona hvað okkur finnst vera okkar fjölskylda eða vera líkt okkur, það er alveg rétt, en einhvern veginn það er alveg rétt að það er svolítið skrítið og þú talar það einmitt sá ég á samfélagsmiðlum að það er svolítið skrítið að þurfa að benda á það, þetta gæti verið þú, þetta er líka standið með transkonum, að því ef þið eru ekki að standa með transkonum að þá eru þið ekki að standa með konum, eitthvað svo leið, já, en þannig að það er bara standið bara með konum, öllum konum, en hvernig er staðan þá á Íslandi svona, hver er staðan á finnst þér þessi, þú sagði mig síðast að þetta svona þú finnir alveg fyrir svona auknu hatri og aukinni haturs orðræða til dæmis á samfélagsmiðlum og raunverulega bara í samfélaginu og það er ágjur af sonum þínum og raunverulega hvernig þetta kæmi við þá vegna það væri einmitt þetta þú upplifir að fólk leyfði sér að tjá eitthvað sem það hefði raunverulega bælt á niður eða ekki leyft sér að tjá fyrir bara þó ekki nokkur mánuðum síðan og finnst þér þetta ennþá hafa aukist síðan við tölum saman síðan? Já, ég meina þetta er þú veist, stjórnmálamenn eru farnir að tala þetta fólk er farið að tala og tengja, þú veist, vókisma eingöngu við transfólk hérna á Íslandi vók er náttúrulega miklu meira en það og ég held að, þú veist, í staðan fyrir að nota eitthvað tökuorð, þá getum við bara, þú veist, sagt að vera vakandi fyrir mannréttindum, vera vakandi fyrir mannréttindum, þú veist, fyrir allra, ekki bara sumra, og það að vera vakandi fyrir mannréttindum er ekki bara, þú veist, að vera vakandi fyrir mannréttindum transfólks. Þegar, þú veist, þetta er orðið þannig að það er verið að henda okkur svolítið undir strætóinn og við erum þessi minnihlutahópur sem er gott að sparki að því að við erum svo fá og þá leyfir fólk sér sem að er, þú veist, kannski með svona daðra við aukafulla skoðanir þá leyfir það sér að hoppa á vagnin þú veist, fyrir nokkrum árum síðan, þú veist, þetta er tiltölulega nýtt á nálinni fyrir bara svona 5 árum síðan þá hefði fólk ekki talað svona eins og það talar í dag fyrir 5 árum síðan þá voru svona kannski 10-20 lög eða lagafrumvörp sem snertu eitthvað transfólk í öllum Bandaríkjunum núna eru þau 600-700 á hverju einasta ári og þetta er í veldisvexti út allan heim sem betur fer þá virðist vera svona, þú veist, ákveðin sérstaklega eftir því sem að öfganar hafa orðið öfgafylltiri og sérstaklega eins og í Bandaríkjunum þar sem að fólki er farið að blöskra þú veist, það er talað núna að sko að 1 af hverjum 5 sem eru trans muni fremja sjálfsvíg ekki er í hætt að fremja sjálfsvíg heldur muni fremja sjálfsvíg á næstu árum út af öllur hatrinu það er 25% eða 20-25% vegna þess að síðan er talið að þú veist að 2 af hverjum 5 séu sjálfsvígs hættu þannig að þetta er rosalega stórt hlutfall og helmingur 50% íhuga sjálfsvíg þannig að svona tölur fyrirfinnast ekki neinum öðrum hóp og þetta fyrirfinnst ekki að því að við erum trans þú veist það eitt og sér veldur ekki þessari vanlíðan það að vera trans eitt og sér er ekkit mál það er allt þú veist það er allt þetta andlega ofbeldi sem við verðum fyrir á hverjum einasta degi og þegar á hverjum einasta degi
það þú veist, þú getur varla opnað, þú veist, neina fjölmiðla á þess að sé ekki eitthvað neikvætt transfólk eða þú veist, að bara frétt eitthvað trans og þá í kommentakerfum annar staðar eða bara í opinberri umræðu eða jafnvel stjórnmálamenn á Alþingi farin að þú veist, tala þannig að þín tilvist í hættu, að þá veldur þetta náttúrulega ákveðin vanlegan, það veldur þunglyndi, þetta veldur kvíða og þú veist, það bara að fara ekki lífið eitt og sér með öllu sem því fylgir nógu kvíðavaldandi. Þú eru endalausar áhyggjur af börnunum, þú eru áhyggjur af þú veist, vinnunniðinni, helsunniðinni, en síðan þarftu líka bara að hafa áhyggjur af því hvert einaskipti þegar þú stígur út dyrnar heima þér, hvort þú verði fyrir því að einhver hrækja á þig. Í hver skipti sem þú opnast tölvuna þína til að svara einhverjum skilaboðum og þú lest einhverja frétt og vilt fylgjast með að þá, þú veist, sérðu ekkert nema skít og fólk að segja, já, þetta fólk ekki til. Þetta fólk bara geðsjúkt. Þetta fólk á bara loka inni. Það á bara að henda lyklinum. Þetta bara veruleika fyrst. Þú veist, ég ránkynjuð bara ítrekað. Þú veist, það fólk sem segir, já, hann, ekki hún. Og þetta afmennskandi og þetta ofbeldi og sama hvað, þú veist, þessir bara heimskingjar, því að ég veit ekki hvað annað hægt að kalla þetta, sem að neita að horfa á og lesa og viðurkenna vísindalega staðreyndir að kalla þetta, þú veist, að þá þetta ekkert annað en hatur. Þeir með að kalla þetta hvað sem þeir geta mætt í milljón hlaðvörp og skrifa endalausa pistla og öskra inn í bergmálshellin sinna þeir hati engan en á meðan þeir viðurkenna ekki tilvist transfólks þá eru þeir með hatur. Það svo einfalt. Ég held að einhver ættingi minn hefði sagt hvort það var amma sem hefði sagt grey, þetta eru grey af því að það ákveðin vorkusemi að þú þurfir að fá þitt gildi út frá líka þessi staðlaða rétta normi sem verið að festa í sessi eins og segir, það búið að búa til einhver boxi fyrir því hvernig það átt að vera og fleiri eru orðið meðvitaður hvernig það ekki að vera og hvernig það ekki rétt að vera, þá náttúrulega svolítið, það lítur að vera svolítið hræðileg tilvist og sem minnir mig þá á þetta, þú ert í þessum ból sem stendur svona lítur einhverfa út og það svona eilíðar áttan þarna sem að í svona hinsegin litum þannig að maður hugsar það talað að einhverfa sé svona þeir sem einhver sé sem tala að vera skynsegin og maður hugsa líka hvað þetta eins og þú ert að segja, þessi aðför að transfólki ekki bara aðför að öllum konum aðför að transkonum aðför að öllum konum, heldur líka bara þessi aðför að öllum þeim sem eru eins og þeir vilja vera og kjósa vera það hlýtur vera aðför að öllum sem einhvern veginn eða hlýtur að valda kvíða hjá þeim sem eru einhvern veginn skynsegin og hinsegin og finnast þeir ekki falla í þetta norm eða hvað? Já, vissulega vegna þess að nú þegar svona eins og orðræðan hefur skapast og þróast í Bandaríkjunum og svona að færa sig yfir til Evrópu og til litla Íslands líka að þá John F. Kennedy Jr. sem var gerður ég get ekki annað hlegið sem var gerður settur yfir heilbrigðismálin þar í landi maður sem með alls konar samsæriskenningar og á móti bólusetningum og búin að blása það svo mikið út að fólk í hrönnum hætta bólusetja börnin sín í Bandaríkjunum og nú mislinga faraldur í gangi í Bandaríkjunum sem að drepa börn og núna hann farin að básuna einhverfu og segja einhverfu að sé byrði á þjóðfélaginu og einhver börn séu bara það bara sorglegt að leyfa þeim að lifa því að þetta eyðileggur fjölskyldur. Hann orðaði það svona einhver börn eyðileggja fjölskyldur, eyðileggja líf foreldra sinna.
nú það að vera einhverfur, þú veist, það róf. Það bara eins og að vera manneskja róf. Það eru endalausir möguleikar líka við, þú veist, svona genetískt séð að búa til mannesku. Þannig að engin, þú veist, okkar eins. Þú veist, ekki eins og tvíburar eins. Og og það sama með einhverfa. Þú veist, þú getur tekið alla einhverfa og þú finnur enga tvo sem nákvæmlega eins. En það eru ákveðnir þættir. Þetta svona þess að keyra á öðru stýrikerfi. Þú veist, við getum sagt að þeir sem eru ekki einhverfir, þeir keyra á Xbox eða Android eða eitthvað svona, þú veist, á meðan þeir sem eru einhverfir eru Apple eða þú veist, PC5 eða hvað sem þú vilt kalla það. Þá þetta bara ólík stýrikerfi. Þú getur verið afburðamanneskja á mörgum sviðum með afburðagreind, með fullt af háskólagráðum og verið samt einhverf. Þú getur líka verið með greindarskerðingu og mikla raskanir og fatlanir án þess að vera einhverf. Þú veist, einhverfa ekki samansemmerki milli þess að vera með greindarskerðingu eða mikla fötlun. Þannig þetta þessi sama lógík að finna einhvern blóraböggul eða einhvern óvinn. Þetta, það sá einhverfi sem að eyðileggur fjölskylduna. Já, fyrir utan það, hvort sem að þú ert með greindarskerðingu, fötlun eða hvað sem þá ertu bara aldrei byrði á einum eða einum. Þetta svolítið ótrúlega engin manneskja byrði á annarri manneskju. Varpa ábyrðinni frá sjálfu sér og frá þessum kerfum sem eru náttúrulega, þú veist, það mikil kvíða, mikil vanlíðan í okkar samfélög og mikið ójafnrétti, óréttlæti, mannréttindabrof, það eru stríð og þá satt verið að reyna að finna eitthvað svona, hver sökudólgurinn? Það ekki kerfin sjálf eða við, það þessi, það sá sem trans eða sá sem einhverfur, sem náttúrulega alveg merkilega vond leksía fyrir börnin okkar, sko, myndi ég segja, að ekki að líta í eigin barm og ekki að sjá stóra sammingið og sjá orsakasammingið beinlínis heldur byrja því að finna fara í lögguleikin og finna hvar er þessi sem sekur. Það náttúrulega miklu auðveldara. Það miklu auðveldara bara að kenna einhverjum og segja það þessum að kenna það. Þú veist, við erum að heyra það, sko, alls konar svona mýtur eins og að Íslendingar nenni ekki að vinna í fiski. Þú veist, ég vinni í fiski og mér varst nú bara mjög gott að komast og vinna í fiski að því að þá fekk ég smá frí frá því að vinna í hreingirningum fyrir Karl föður minn sem ég fekk nú ekki alltaf borgað en ég var samt að skúra gólf og þrífa klósett og gera allan anskotan. Þannig að mér fannst dásalegt að komast í fiskinn. Það var himnaríki við hliðin og hinu. En þú veist, þú veist, þegar fyrirtæki að arræna fólk og vilja ekki borga mannsæmandi laun, þá náttúrulega leitast fólk við að vinna við eitthvað sem borgar mannsæmandi laun. Þá fara þessi fyrirtæki í staðin fyrir að borga mannsæmandi laun að leita að ódýrara vinnuafli og flytja síðan inn vinnuafl sem tilbúið að vinna fyrir minna en innlenda vinnuaflið. Og síðan þá snúar við og segja, já, það þessum að kenna að Íslendingar ekki lengur að vinna, fá nóga vinnu. Þú veist, Íslendingar atvinnulausir að því það öllum innflytjendunum að kenna. Þú veist, þetta svo mikið bull og vitleysa og í grunninn, það náttúrulega eitt sökudólgur. Og sá sökudólgur sem búin að vera sökudólgurinn síðan við bara fundum upp kapitalismann fyrir cirka 7.000 árum síðan, 6-7.000 árum og það græðgi. Græðgi sökudólgurinn. Ég meina fyrir cirka 50 ára síðan að þá getum við sagt að launin voru X og launin hafa sjöfaldast, svona meðalaun, hafa sjöfaldast á þessum tíma. Á sama tíma hefur ríka, þú veist, 1%, það hefur 1000-faldast þeirra eignir og þeirra ríkidæmi. Og til þess að sýna fárleikan, þá var svona ákveðin bylgja ósættis, rosalega bylgja ósættis, þegar heilu svona fátækrahverfin voru þurrkuð
til þess að búa til fótboltavelli, var það ekki 2012 í Brasilíu, minni það, í kringu það. Og þá var ríka fólki svo hrætt yfir að það yrði ráðist á það í þessum hverfum. Í staðan fyrir að setja pening í að byggja mannsæmandi húsnæði fyrir þetta fólk sem misti húsnæði sitt út af einhverjum fótboltavöllum, hvað gerðu þau? Þær hækkuðu veggina í kringum þessu öruggu svæði ríka fólksins og keyptu inn fleiri öryggisverði. Og þetta fáraleikinn sem við erum að búast við. Já. En að meðan, það alveg rétt, að meðan við erum að það fleiri sjálfskipaðar löggur sem að elda upp einhvern sem passar ekki inn í boxið, að þá náttúrulega gleymum við algjörlega hver ber raunverulega ábyrgð á situasjóninni, þetta 1% og kerfið sjálft. Þannig að það náttúrulega, þetta heppnast alveg gjörsamlega afvegaleiða okkur. Já, og bara mjög stuttum tíma. Á mjög stuttum tíma þá transfólk orðið í umræðinu leikum við daglega og okkur síðan kentum að tróða okkur allstað fram að því við erum að reyna að svara fyrir og svara, koma með mótsvar gagnvart fáfræðinni og vitlausinni og hatrinu. Þá verið að saka okkur að tróða okkur allstaðar fram. Ég bara segi það hér og nú, ég skal hætta að mæta hingað, ég skal hætta að skrifa písla, ég skal hætta að tróða mig fram hvar sem og hamingjusamlega bara, halda áfram bara að sinna mér og mínum og ef að fólk hættir að ofsækja okkur. En ég votta það að ég sem biði að koma, þú ert ekki að tróða þér að Nei, fólk heldur því fram, svona sumir, ekki allir. En það líka, ég held að meginþorri fólks allstaðar í heiminum, það ekki að taka þátt í þessu, hatri og ég hef alltaf trúið því að meginþorri fólks gott og við fæðumst á öll góð, það fæðist engin vondur. En við erum svo mörg sem erum afskipt. Það að segja, fólk tekur ekki afstöðu. Það segir, þetta kemur mér ekki við. En málið að það getur enginn verið hlutlaus. Þegar það verið að ráðast á einhvern, þá getur enginn verið hlutlaus. Því að leiður hlutlaust, þá að veita gerendunum vald. Þannig að þú verður aktíftlega og ég skora fólk aktíflega að standa með minnihlutahópum, að standa með transfólki, að standa með þeim fólki eins og fólkinu á Gaza, að standa með þeim sem verða fyrir misrétti, hver svo sem það Og eins og þú sagðir, þá stöndum við öll saman sem erum í þessari stöðu, þetta ekki einn minnihlutahópur. Við erum öll Breiðholt. Já, við erum öll Breiðholt, akkurat. En má þá ekki líka segja að við erum öll trans og öll Breiðholt. Já. Því að inn við beinið þá skipta öll þessi box engu máli. Eins og trans, cis, öll þessi hugtök sem notum til að útskýra hluti. Þegar öllu botnin hvolft, þá erum við bara, manneskjur. Og eins og sagt í laginu, við erum hérna á þessu hóteli, hóteljörð. Og það enginn okkar sem kemst hérðan lifandi. Það enginn sem lifir lífið af. Nei. Þannig að akkur að eyða því í, vonleysi og vesaldómi og hatur og ofbeldi og græðgi, hvernig væri bara, að reyna að nálgast þetta með aðeins meiri kærleik og aðeins meiri hlýju. Það eitt frasi hérna úr 12 spora samtökum ég held Al-Anon sem ekki live and let live, lifið og lifið öðrum að lifa, það nú svona svolítið góður það ekki, til að segja við þessi grey sem halda þeirra heilega skylda útblása að vera, vera í hatrinu og þessir hatursorðið þar sem einmitt auðvitað, það upp á líf og dauða, þar sem þetta meiðir fólk
virkilega og vegur að, þetta ekki bara einhver orð, þetta vegur að tilveru annara. Arna Magnea Danks, hvað ef að segja lokum svona, ef að ljúka þessum mannréttinda fréttatíma hérna á einhverjum svona, þetta eru mjög uppbyggileg orð sko, en það bara spurning hvað þú hérna heldur þú þurfir að tala ofta áfram, það ekki alveg von til þess að þetta sé að fara að vera búið, þetta stríð. Nei. Ég held að ég þurfi að koma aftur og aftur en hérna sko, meðan það er vilji þá er von og meðan það er von þá er vilji og hérna og ég gefst ekki upp, þú veist þó að stundum þá náttúrulega alveg eins og með allt annað transfólk þá verð ég mjög þreytt á þessu og það er alveg stundum sem að ég þarf að berjast við eigin myrkur. Ég er, þú veist, með flókna áfallastreitu á bakinu, ég er einhverf, ég er trans, ég hef alveg þurft að hafa fyrir hlutunum. Og það er stundum sem að það væri mjög auðvelt að gera bara eins og Virginia Woolf, þú veist, bara fara að labba út í sjó, þú veist, með vasana fulla grjóti. En ég lofaði sjálfum mér og ég lofaði börnunum mínum þó að ég gerði það náttúrulega ekki, þú veist, að þeim heyrandi, ég bara gerði það gagnvart sjálfum mér, að ég myndi aldrei gefast upp. Og hérna og það er ekki bara fyrir transréttindum, heldur bara mannréttindum, þú veist, öllum mannréttindum og öllum þeim sem að, þú veist, eiga sárt að binda eða á einhvern hátt er hallað. Heimurinn þarf ekki vera svona. Þú veist, jörðin okkar er æðisleg jörð. Við þurfum ekki að leita lífi á öðrum hnöttum, við þurfum ekki að fara að búa á Mars. Við getum gert, þú veist, bara jörðin okkar að jörð aftur. Við getum tekið höndum saman og við getum ákveðið að leyfa ekki, þú veist, örfáum frekum einstaklingum að ráðskast og stjórnast með okkur og sífellt verið í einhverjum leik þar sem að við erum að ráðast á einhvern og hefna okkar og þú veist, vegna þess að það leysir aldrei neitt. Og ekki verið meðvirkni með þessum freku. Nákvæmlega. Taka afstöðu með hinum. Og líka bara, þú veist, við megum heldur ekki leyfa þessum einstaklega frekum einstaklingum að telja okkur trúum að þeir séu lífsnauðsynlegir. Þú veist, þetta er ekkert náttúrulögmál að einhverjir eigi, þú veist, eitthvað 1% eigi jafn mikið og hinn 99% til samans. Það er ekki náttúrulögmál. Þú veist, þetta er kerfi sem að búið til og ef við byggum það til, þá getum við líka alveg bara tekið það í sundur og búið til eitthvað betra. Og við getum öll haft það bara æðislegt. Og hætta, þú veist, að rífa svona innbyrðis, sérstaklega við sem erum í stéttabaráttu, sem erum í mannréttindabaráttu. Þú veist, við þurfum að gera okkur grein fyrir, við erum öll í sömu baráttunni. Arna Magnea Danks, leikkona og leikstjóri, kennari og mannréttinda aktivisti og mannréttinda fréttaritari okkar hérna við Rauðaborð. Hjartans þakki fyrir að koma til okkar og það er ekki þörf á því það er ekki vanþörf á því að fara í gegnum þessi svona mjög erfiðu mál á ögurstundu í okkar eiginlega bara siðmenningu. Ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur í samræðunni, hlusta og við finnum fyrir ykkur og ég þakka Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að varpa samræðunni yfir til ykkar. Ég heiti Oddný Eir og við höldum áfram við Rauðaborðið eftir smástund. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, komið sæl og blessuð. Þá erum við komin í
Já, ég vil segja bara sívinsæla liðin óþekkta þingmanninn. Við sáum það eftir síðustu þingkostningar að það væru svo margir þingmenn sem við þekktum hvorki haus né sporð á. Þetta séu við 34, 9 þingmenninir okkar, að það væri bara ágætt að vera með sérstaklega þáttaröð þar sem að þeir yrðu kynntir hér, leittir eins og lömb til slátrunar. Nei, ég með alls ekki. Heldur hérna og keppi mitt sem að þetta var lent á mér að heyra öllusi nýja fólki hefur verið að draga fram persónulega hlið þessara einstaklinga. Við sjáum þau alltaf í einhverjum pólitískum debatt en mig langar til þess að kynnast manneskinu sem á bak við allt þetta góða þingfólk og hjá mér núna í hljóðverinu manneskja sem ég hef aldrei hitt og ég veit ekkert hana og ég hlakka til að rappa við hana næstu 40 mínútur eða svo. Velkomin Ása Berglind Hjálmarsdóttir, þingmaður Samfylkingarinnar. Takk fyrir, gaman að vera komin. Það ekki? Jú. Þingmaður eða þingkona, það skiptir einhver máli? Skiptir ekki máli, en mér finnst alveg gaman að nota þingkona svona allavega í bland. Já, einmitt. Því að þingkonur hafa verið til skemmur en þingmenn. Já, einmitt. Sko, þú varst að heyra mig segja ég vissi ekkert þig, sem kannski ekki alveg rétt, en ég hef ekki sóst eftir svona því að leita mér kunnáttu sérstaklega þig, en það sem hefur svona komið að mér utanfrá að ég veit að þú ert músíkmanneskja og það í sjálfu sér bara gerir því svolítið öðruvísi heldur en hinn hefðbundna þingmann. Og mér langar að byrja á því að þú farir með okkur alveg bara til æsku eða bernsku og þú reynir að svona segja mér hvers vegna músík varð fyrir valinu hjá þér. Það auðvelt sko. Þetta bara átti rosalega vel við mig frá fyrstu tíð. Ég byrjaði að læra á fiðlu í 3 ár. Svo sá ég hvað það var gaman að vera í lúðrasveit og hugsaði með mér, ég þarf að koma mér í þetta og ákvað þá að skipta yfir á trompet. Þannig að ég svo spilaði á trompet alla tíð síðan og kláraði burtfarapróf þar í tónlistarskóla Árnesinga, ég uppalinn í Þorlákshöfn. Já, fæddi Reykjavík en uppalinn í Þorlákshöfn. Já, en ég bjó nú alltaf sko í Þorlákshöfn, bara sérst öll mín æsku ár. Já. Og lærði líka píanó og sótti bara mjög mikið inn í tónlistaskólan. Ég fann svona bara stundum var bara svolítið mikið kaotísk stemning svona meðal míns stóra bekkjar og þá fór ég til dæmis bara oft í frímínútunum. Ég fekk sérstakt leyfi til að vera bara inn og æfa mig í frímínútunum. Stundum fór ég bara og var einum sjálfur mér að æfa mig á hljóðfærin í frímínútunum. Ég fannst það oft bara mjög notaleg stund. Þú fann skjól. Já, tónlistin og sko ég segi það ofta að tónlistin hefur í raun verið svona rauði þráðurinn sem hefur leitt mig áfram bara í mín stærstu ævintýri lífsins sko. Já. Og hún leiddi mig að manninu mínum og bara, já, henni svo margt að þakka og öllum þeim frábæri tónlistakennurum líka sem að ég fekk að njóta þess að læra hjá. Já. Og áttu minningar snemma á æviskeiðinu þar sem þú ert að syngja, þú ert að humma eða þú heyrir eitthvað lag, þú heyrir einhverja melodíu og þið langar að spila hana eða? Nei, ég get nú ekki sagt að tengi þannig, sko, ég fór rosa svona akademist í gegnum tónlistarnámið og ef það eitthvað svona sem ég svona sé eftir við tónlistarnámið, það að hafa aldrei fengið neina svona innsýn inn í einmitt þetta, bara að njóta tónlistar og yfirfara svo inn í námið. Það var rosa mikið svona eftir bókinni, en svo seinna uppgötaði ég að þegar ég fór í listaháskólan, hvað ótrúlega gaman að búa til tónlist einmitt með fólki. Já. Og fór á svo mörg frábær námskeið með tónlistakonu sem heitir Sigrún Sævarsdóttir Griffiths og kennari, hefur kennt lengi vel í Guildhall School of Music and Drama í London og hefur komið og haft rosa áhrif á marga í tónlist af því að hún vinnur svona þannig að maður tekur svona aðeins tónlistina úr kennslustofinu og fer með hana inn í samfélag og ekki bara heldur á sviði í tónlistarhúsum heldur maður notar tónlistina sem tæki til að vinna með inn í samfélaginu. Á þessu námskeiðum fóru til dæmis inn á Litlahraun sem var mjög áhrifaríkt. Þar unnu við bara tónlistarsköpun með föngum sem það voru þar inni og við fórum inn í skóla og elliheimili, hjúkrunarheimili
sem var til þess að lokaverkefni mitt úr BA-náminu í Listaháskólanum var svona skapandi tónlistanámskeið með eldri borgurum í Þorlákshöfn sem var svo skemmtilegt að hópurinn bað mig bara að halda áfram og við unnum saman í, ég ætla að hafa ekki verið bara 15 ár. Það er svona eitt af því sem að pínu COVID gerði út af þessi félagskapur, svo bara fór maður í önnu verkefni. En þar voru við saman að skapa, bæði við vorum að syngja auðvitað skemmtilega tónlist hérna og þaðan og ég laði mikla áherslu á að við varum ekki bara að nota gömlu lögin, heldur líka að kynna fyrir þeim bara vinsæl poplög í dag og þau voru alveg ofta að tengja bara miklu meira við þau heldur en gömlu lögin, þó að sé alltaf gaman að spila þau og svo byggum við líka til byggum til tónlist, eigin lög og við gáfum mér þess að út plötu í samstarfi við mikið þjóðþekktum tónlistamönnum sem var algjört ævintýri og heldum útgáfutónleika bæði í Þorlákshöfn og í Gamla bíó fyrir fullu sal, sko. Þessi hópur er Tónar og Trix og stóra staði hjarta mínu. Þegar þarna líka, sko, svo ég haldi þess áfram að segja frá Tónar og Trix, að því að þarna voru eldri borgarar í Þorlákshöfn sem skipuð þennan hóp og það eru jafnframt, sko, fólkið sem byggði bæinn upp, að því að Þorlákshöfn sem mér þykir svo vænt er það nýr að ennþá í dag er til fólk sem var eitt af frumbyggjónum. Sem bara kom þegar þarna var eiginlega ekkert nema sandur og ákvað bara hér ætlum við að búa til nýjan bæ sem að mér finnst svo fallegt, bara hvernig komum við saman og búum til samfélag og þar hjálpaðist fólk að við að byggja heimili hvors annars, fólk tók saman þátt í að byggja kirkjuna og þessi samheldni sem einkennir litlu sveitafélögin út á landi hefur svolítið tekist að halda í hana þó auðvitað hafi verið mál þar sem að fólki í bænum veru ósamála og svoleiðis finnst mér enn lifa mjög vel þessi svona kjarni svona DNA-ið í Þorlákshöfn. Þú stendur á fertu og þess vegna sko getur þú sagt þessar sögur. Ef það hefur verið aðeins yngri þá hefur þú mögulega mistað af þessu sem þú ert að ræða sko. Það er hérna náttúrulega skemmtir nýfrjálshyggjurnar urðu töluverðar að mínu mati og einstaklingshyggjan hún svona leysti svolítið af þetta samanlega sem að ég tengi líka mjög sterkt við. Ég er nú 2 áratugum eldri en þú en ég átta mig algjörlega á hvað þú ert að fara og þegar þú sko þegar ég heyri þér tala þá svona dettur mér í huga að þér finnist einmitt meiru varða að sem flestir njóti tónlistar og taki þátt í því að flytja músík heldur en að við séum hvert einasta kvöld á Sinfó niður í Hörpu. Sko, já, mér finnst bæði skipta máli. Ég nefnilega, við eigum ótrúlega fjarsjóð í symfóníuhljómsveitunum okkar sem er virkilega flott. Já. Og hún gerir það líka verkum að fólk sem er ungt fólk sem tengir við tónlist, það hefur einhverju stefna sem vill fara þessa leið. Því auðvitað þetta bara atvinna fyrir fullt af fólki og mikilvægt fyrir hverja þjóða eiga góða symfóníuhljómsveit. Svo ég tala nú ekki tónlistarhúsið Hörpu sem er náttúrulega algjörlega einstakt fyrir svona litla þjóða við skulum eiga því að það er sannarlega á heimsmælikvarða. Já, algjör grísa við eigum það í rauninni spilling og vafasamir fjármálagjörningar sem að leita til þess. En við bara þökkum fyrir. Já, við þökkum fyrir það. En sko tónlistarskólakerfið okkar er alveg ótrúlega gott og við skulum bara alveg... Er það ennþá gott? Það er ennþá gott en það þarf að hreyfast. Mér hefur fundist að hér á höfuðborgarsvæðinu mér hefur fundist ég að hafa rakað mjög hratt og mér finnst þetta að vera orðið svona yfirstéttar að þegar ég horfi á foreldra barna á tónleikum í einkareknum tónlistarskólum hér í Reykjavík þá sé ég bara einhverja einmitt ráðherra og forstjóra og hérna þannig að þetta er örugglega ennþá öðruvís út á landi. Sko, ég ætla samt að segja viðkvæm staða sem að hefur orðið hér í Reykjavík og sko það er örugglega Píratar í borgarstjórn þegar mikið talað að það sé aukning í þessum skólahljómsveitum og því öllu sem er frábært en áherslan á einstaklingsmiðanám hefur kannski ekki verið mjög mikil hérna í Reykjavík hefur mér fundist og mér hefur fundist að við þurftum aðeins kannski að skoða það hvort efnahagsleg stéttaskipting er farin að hafa meiri áhrif og bara tengsl af því að komast miklu færri inn í suma skóla heldur en vilja. Þannig að svo ég sitji það á borðið. Já, ég þekki til dæmis skólahljómsveitar kerfið sem er á höfuðborgarsvæðinu. Ég leysti af stjórnanda skólahljómsveitar Árbæjar og Breiðholts tíma. Þannig ég þekki það mjög vel og það er algjörlega til fyrirmyndar því að það er mjög aðgengilegt, það kostar mjög lítið og það er þessi samspilsþáttur sem ég til vera gríðarlega mikilvægan þar sem þú hittir aðra til að búa til tónlist saman
og og þannig að það mjög vel gert og svo þessi einkareknu skólar sem nú margir hverjir líka eins og út á landi reknir af sveitafélagunum, eins og Tónlistarskóla Árnesinga, þetta samvinnuverkefni sveitafélaga í Árnessýslu. Og þá kannski lægri skólagjöld og svona? Já, ég ekki að gert samanburð á því lengi en þau alveg biti og ekki örugglega fyrir alla, það alveg rétt og þess vegna finnst mér mikilvægt að tónlistarskólar að ég veit alveg líka, þú veist, bara þegar ég heyri unga fólki sem að læra að vera kennarar í dag það ekkit endilega finnast mest heillandi að vera einn og einn í tónlistakennslu þó við þurfum algjörlega að standa vörðum það og hafa það í boði áfram fyrir þá sem það vilja vegna þess annars ættum við ekki tónlistafólk eins og Víking Heiðar og Hildi Guðnadóttur og Laufey og annað og sem náttúrulega bara að gera alveg ótrúlega hluti en ég held að það sé mikið tækifæri fyrir samfélagið og fyrir tónlistarskólana og tónlistarlífið að tónlistarskólanir hugsi nýja leiðir meðfram því sem þeir að gera núna sem eru þá samfélagslega þengjandi að því að með tónlist og því að búa til tónlist saman eða syngja saman eða spila saman, þetta náttúrulega líka bara vísindalega sannað að þá getum við auki veljan fólks gríðarlega og við getum búið til brýr á milli fólks ólíkra hópa í samfélaginu eins og bara varðandi þetta skiptir máli þegar við tölum inngildingu hvaða verkfæri ætlum að nota í inngildingu þarna listir og menning skipta bara höfuðatriði myndi ég segja því á samt tungumálun okkar sjálfsögðu og við erum örugglega sammála það líka að við þurfum bæði að horfa til einstaklingana og þessa kollektífa sem þú ert að ræða en hvernig á hvernig heimili elstu upp áttu mörg systkini, ertu yngst, elst hvað gerðu pabbiðin og mamma? Já, ég elst ég á átti 2 bræður, við erum 2 eftir einn bróður minn látin Þú segðu okkur eitthvað frá því, hvernig það bara til? Já, ég get sagt þér frá því hann leittist út í fíkniefnaneyslu og lést undir áhrifum Hvað ertu að segja? Í bílslysi, þegar hann var 24 ára gamall Hvað langt síðan það var? Það var árið 2012 Og hvernig gekk þér og ykkur að svona taka á þessu? Misvel, eins og bara gengur það bæði svo klárum að segja bara frá fjölskyldunum minna því að hitt svo löng saga að mamma mín og pabbi eru verkafólk bæði og mamma vann mikið við heimahjúkurun umönnun aldraðra heimilistrif og félagslega stuðning og pabbi vann lengst af við að keyra vörubíla, ýmist fiskflutninga eða mjólkubíl eða slíkt Þú ert að verkafólk Verkafólk sem bara hefur þurft að hafa fyrir lífinu eins og ég og hefur að mörguleiti kent mér svona þá seglu sem að ég hef stuðst við gegnum mitt líf og það var alveg oft á tíðum ekki til mikið penningum og þannig að ég þekki það En bróðir minn var mjög ungur þegar hann leitist út í fíkniefnaneyslu. Hann var mjög aktífur og klár. Hann var rosa snemma farin að tala mjög mikið og alveg eldklár en mjög aktífur og ég hugsa stundum að svona, hann hefði farið aðra leið ef að við hefðum haft skólakerfi sem hefði mætt hans þörfum aðeins betur og að því sögðu þá skólinn sem við ólumst upp í og skóli barna minn í dag, grunnskólinn í Þorlákshöfn hefur allatíð staðið sér mjög vel í því sem hann hefur verið að gera en ég held að þetta bara snúist meira að skólakerfin í heild sinni að krökkum sem að eru ekki alveg með þarfir sem að passa í bóksin sem að við smíðum kerfið okkar utanum að þau hafa mörg bara farið forgörðum út af því myndi ég bara þóra alveg að segja og þá við bróðum minn líka því að hann til dæmis elskaði smíði og ég hef oft hugsað að ef hann hefði bara fengið miklu meira smíði í gegnum tíðina og jafnvel fengið að læra starffræði gegnum smíði eða hönnun eða eitthvað slíkt þá hefði hann ef til vill fundið sína styrkleika Þetta samband hugar og handar sem að einmitt og ég held að það sé auðvitað þurfum við að kenna öllum að lesa og skrifa og allt þessi grunnþætti en ábyrgð skólakerfisins finnst mér og auðvitað foreldra með þetta samstarfsverkefni að við útskrifum ekki börnin á þess að þau séu viti í hverju þau eru góði og átti sig á bara, hér, ég kannski ekki endilega góð í að lesa, en ég er sjúklega góð í þessu, að við göngum öll með einhvers konar vissu eigið ágæti út úr skólakerfinu.
Af því ég held að ef við höfum einhvers konar fjöl til að hvíla á þegar við sleppum grunnskólanum að þá mun meiri líkur á að við plumum okkur sko. En það var ekki kannski reyndin í hans tilfelli og hann fór í neyslu snemma og afbrot og satt inn í fangelsi og fleira og þetta bara eins og allir sem hafa reynt þá þetta bara alveg ótrúlega mikið álag á allar fjölskyldur. Fólk tæklar það að eiga aðstandanda sem það elskar sem að fer þessa braut með mjög mismunandi hætti. Sumir loka á manneskuna þegar þeir bara höndla ekki, veit ekki hvernig þeir að gera þetta og telja sig vera að gera best með því að hlífa sjálfum sér og börnunum sínum jafnvel við því að þurfa að eiga við einstakling sem í neyslu. Á meðan aðrir gera algjörlega allt fyrir hann og við komandi kannski fyrir aðeins lengra heldur en eðlilegt telst, meðvirkni svo kölluð. Þannig að þetta bara mjög flókið og mikið áfall þegar hann svo lætur lífið en hluti af því að búa eða sem sagt að vera í fjölskyldu með einstakling sem í neyslu að maður samt alltaf að undirbúa sig fyrir þessa fréttir sko. Þannig að mín fyrstu viðbröð mann eftir því sko þegar að lögreglumaðurinn sem að banka upp á heimja mér til að tilkynna okkur þetta kemur sko. Mín fyrstu viðbröð voru bara ég vissi að þetta myndi gerast en bara ekki strax. Þú veist, þetta var maður var svo undirbúin yfir þetta en en þetta var alveg óbúslega erfitt. En á sama tíma þá var þetta svona vendipunktur í mínu lífi því að þarna fann ég að ég gæti ekki unni úr þessa reynslu sjálf. Þannig ég fór og leitaði mér aðstoðar og fór þá bara svona að vinna út úr alls konar málum, eigin-málum og bara svona umhverfi sem maður var í sem gaf mér mikið styrk og alla tíð síðan hef ég alltaf verið með mína manneskju sko til að fara til og ég mæli eindregið með því fyrir alla sem að líður eitthvað skringilega og jafnvel þó manni líður bara vel. Það kemur alls konar upp á í lífinu og það ótrúlega dýrmætt að geta leita til einhver sem með þá sérþekkingu að aðstoða aðra og þetta þarf ekki að vera sálfræðingur því það svo mikið talað að það erfitt aðgengi að sálfræðingum og þetta kostar mikið. Við erum til dæmis bara með ótrúlega dýrmætt starf í kirkjónum okkar þegar kemur að þessu. Og hjálpar að fá víða. Þannig að ég bara skora þá sem hlusta og líður eitthvað illa að leita eftir stuðning sko. Já, og bara til að deila því með þér þá hef ég sjálfur lent í krísum og einmitt bæði rætt við sálfræðinga og presta eftir föngum og ég sammála hverju orði sem þú segir. En takk fyrir að deila þessu með okkur. Þegar ég spurði áðan hvernig ykkur hefði gengið að takast á við þetta þá sagðirðu misvel. Þú sem sagt vannst í sjálfræðar en það voru kannski ekki allir, það getur verið menningamunur kynsluð á því hvort við leitum okkur aðstofar eða ekki, þannig að var það sem varst að vísa til. Já, og bara fólk, þú veist, fer í sína, þú veist, við gerum þetta öll okkar hátt. Já. Og sumir missa kannski tökin og nú tala bara svona almennt þetta. Tekur lengri tíma að finna farveg þar sem að fólk leitar eftir aðstoð en sem betur fyrir þá gerist það nú oft á endanum og við ætlum ekki að fara kannski nánar út í hvernig mínu fjölskyldumeðlimir hafa tekist á við þetta en ég bara eins og ég segi það bara svo gott þegar maður gerir það, fer og virkilega vinnur út úr hlutunum, því annars bara þetta í bakboka sem þyngist sko. Já, ég skrifaði bók dauðan. Já. Þannig að ég á heimavelli í þessu umræðefni. Ég talaði við mjög marga Íslendinga sem höfðu mist nánustu aðstandendur og það eiginlega mest að furða hvað þetta mikið tabú sem subject ennþá og það margt sem bendir til þess að dauðinn hann sé fyrirferðarmestur þegar við látum eins og hann sé ekki þannig. Þannig að geti verið tækifæri bara vegna þessara sögur sem þú ert að miðla hér að hlustendur og áhorfendur velti því fyrir sér hvort það eitthvað eðlilegt við það að við erum jafnvel finnum fyrir skömm gagnvart dauðann. Einmitt. Já. Hann hluti af lífinu. Heldur betur, hann leiðarljósið í lífinu, vilja segja. Já, í raun, af því að það sem þetta hefur líka kennt mér þegar maður hefur upplifað það að missa eitthvað nákominn
er að lífið bara svo miklu minna en sjálfsagt sko. Akkúrat. Og þegar maður einhvern veginn fattar það að þá reynir maður ofta svona að bara upplifa lífið betur. Já, það stóra gjöfin sem fylgir ofta áföllum og krísum og því einmitt að missa aðra þótt það sé hræðilega sárt. Já, við verðum einhvern veginn að allt verður að við verðum að geta dregið lærdóm til bóta helst af öllu því sem rekur á fjörur okkar. Er það ekki, snýst ekki glímanum einmitt það? Jú, allt kemur einhvern veginn til manns til að kenna manna eitthvað. Já, akkurat. Það nú stóra myndin, held ég. Einmitt. En var sko, af því ég sérstaklega áhuga á listafólki sem myndu segja að það væri vegna þess að það er svona sú braut sem ég hef sjálfur daðrað mikið við og mjög margir vinir mínir eru listamenn. Að var þetta ástríkt heimili, var þetta skapandi heimili? Nei, sko, þetta var, það voru alveg ástríkt í bland. En það voru líka, ég meina þetta bara, það eru átök sem tengjast í þegar er bara árekstrar vegna þessa sem ég var að lýsa áðan. Fátæktar og þegar einstaklingur leiðist út í fíkniefni snemma með afbrotum og annað. Innbyggð spenna. Já, þannig að það voru, mér fannst sko foreldrar mínir voru náttúrulega bara mjög mikið að vinna og en við áttum yndislega stundir þessu milli sem að ég tengi oftast við sko ferðalög innanlands, við fórum aldrei til útlanda með foreldrum mínum. Nei, það hefur verið sárt. Nei, ég var ekki að pæla í því sko. Var ekki samanburður? Nei, ekki þá, það var ekki allir á tenni þá. Nei, alveg rétt. Sko, ég fór undan foreldrum mínum til útlanda. Ég fór með skólalúðursutin til Danmerkur þegar man ekki eitthvað 14 eða eitthvað svo leys. Höfðu þau þá aldrei? Þau aldrei farið út. Áhugavert. Og já, en við ferðumst mikið innanlands, vorum oft í sumarbústað og fórum í útilegur og þetta eru svona mínar bestu stundir með fjölskyldunni og ég reyna að gera mikið af þessu með mínu börnum líka. Já, ég trúi því. Já. Og þú átt, 3 börn? 3 börn, já. Og hvernig eru þessi krakkar? Það eru yndisleg. Þau eru ótrúlega ólík en öll jafn yndisleg á sinn hátt. Elsta stelpa mín er 23 ára. Nú, rífullorðin. Já. Og svo eru hinn... Þýðir það að þú varst 17-18 þegar þú egnaðist? Ég var 17 ára, já. Ok. Og svo eru hinn börnum mín að verða 16 og 8 í sumar. 16 og 8? Já. Ertu með barnsföður þínum föður stúlkunar sem er orðin 23 ára? Nei, og ekki heldur föður stúlkunar sem er 15 ára? Nei, ég er gift honum Tómasi Jónssoni sem er tónlistarmaður líka og við fundum hvort annað 2013. Og eigið eitt barn saman? Já. Hvað sko ég er búin að segja að það væri bannað að tala um pólitík. Já. En það er kannski ekki alveg augljóst sko fyrir mannesku sem að verður góð á trompett og tekur alls konar gráður í músík og menningar stjórnunar gráðu meðal annars frá Bifröst. Það er ekki alveg kannski augljóst að þú endir inn á Alþingi. Var einhvern tímann eitthvað svona aha-augnablik sem að rann upp sem opnaði farveginn fyrir þér í þess átt? Sko, ég myndi ekki segja að það veri aha-augnablik. Nei. Þetta var svona röð af alls konar hlutum. Ég hef alltaf verið þannig að ég segi það sem ég finnst og hef sterkar réttlætiskennd og og svona líka þess að þörfa að láta gott að mig leiða með einhverjum hætti, gera gagn og gerði það talsvert bara í gegnum menningu tíma, til dæmis með því að bara að vinna með þessum hætti sem var lýsa á það með eldri borgurum og fangana ég hefði gjarnan vilja gera eitthvað meira til dæmis í fangilsum með tónlist en gerði það nú ekki og svo var ég að vinna mikið með ungu fólki með tónlist og eitt sumarið varum við að vinna með byggum til verkefni sem heit Listasmiðja náttúrunnar þar sem við fengum fjölskyldur til að koma og búa til
listaverk í sameiningu, þetta var ekki svona skilji börnir eftir okkur, við sjáum það heldur komið og ég saman geða stundir og já, þannig að maður hefur oft verið í einhver svona samfélagslegum verkefnum og svo hef ég bara alltaf fylgst vel með pólitík. Frænka mín tengt þessari réttlætis tilfinningu. Og mér finnst bara skipta máli hvernig samfélaginu stjórnað. Og fyrirmynd sem heitir Halldóra Sigríður Sveinsdóttir og verkalýðsleiðtogi, hún formaður Bárunnar og alla tíð þá gaf hún sér alltaf tíma til að ræða við mann og við vorum mjög ungar ég og hennar dætur þegar við vorum mikið að velta fyrir okkur pólitík. Og réttlæti. Og bara svona einmitt þessum hlutum. Hvernig við deilum gjöfum jarðarinnar. Já, og svo þegar ég flutti í Þorlákshöfn, ég og maðurinn minn, við byggum í Reykjavík og vorum hér á leigumarkaði og gáumst upp á honum 2018 og vildum kaupa okkur. Og þá stóð valið á milli þess að kaupa litla íbúð í Reykjavík eða bara fara heim í Þorlákshöfn og kaupa bara hús fyrir saman penning. Þannig ég náði alveg að selja honum þá hugmynd hvað yndislegt að búa í litlu samfélagi eins og í Þorlákshöfn. Og við endum á að kaupa okkur hús þar, eitt af elstu húsunum í bænum sem með mikla sál og mjög fallegt. Og þá náttúrulega fór maður strax að hugsa bara hvað að gerast hér, hvernig verða að stjórna í mínu samfélagi hér. Og fórst í sveitarstjórn? Já, og enda á því eftir að hafa svona fylgst vel með og svona skipt mér af einum og einu hlut svona bara sem íbúi og fann bara að það þýðir ekkert að vera bara að tala að hlutinni verða að breytast maður það bara vel tilbúin að gera það sjálfur. Myndirðu segja að það var í stjórnsöm? Af þessu leyti, en í góðri merkingu. Í góðri merkingu. Ég finnst bara auðvelt að leiða áfram verkefni og að það að vera í pólitík ákveðið verkefni. Þú ert bara með ákveðið verkefni í höndunum sem að þarf að bara láta ganga. Og við vorum nokkur saman sem að stofnaðum nýja lista fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar í Ölfusi og náðum inn einu manni sem var ég. Þannig ég fór inn í bæjarstjórn og stóð þar í svona talsverðri baráttu fyrir í náttúruvernd. Já, þú ert náttúruverndarmannskja. Ég það. Já. Og tónlist, náttúruvernd, réttlætiskennd. Já, landsbyggðin hjartasmál. Já, þannig að það kendi mér rosalega mikið að þetta snerist það að það var þýskur sementsrisi sem vildi koma og byggja gríðarstóra verksmiðju í túnfætinum í Þorlákshöfn og moka út heilu fjöllunum til og stunda námugröft á hafsbotni og ég sagði nei takk og mér fannst ekki ná vel að þessu staðið líka af meirihlutanum sem var og okkur í sameiningu tókst bara að koma því mjög vel á framfæri og þannig að fólki endaði að hafna þessu verkefni í íbúðakosningu og þetta í raun sýndi mér bara að ég hefur öll sem að skipta máli þannig að þegar svo kosningarnar núna þegar það var slitið ríkisstjórnin og kosningabúðaðar og allir fóru að setja saman lista og hafa leitað til mín þá hugsaði ég mig bara hratt og vel og sagði svo bara já af því ég fann alveg átt erindi. Vald eld. Já. Umbótavilji, alltaf í brjósti. Algjörlega. Ég held þú njótir þess að það er svo gott að fæðast í fátækt og það er svo gott að fæðast inn í verkamannafjölskyldu vegna þess að ef þú ert heppinn í lífinu og ef þér gengur vel að þróast og blómstra í lífinu þá þekkirðu öll svið en til dæmis ef maður fæðist silfurskeiðungur og er alltaf í efsta lagi og fer í pólitík þaðan þá er maður bara klúles hægi svo margra þannig að en það sem hefur verið sagt samfylkinguna núna í seinni tíð er að hún hafi færst aðeins svo mikið til hægri og það vanti svolítið raddir eins og þú hefur verið að tala fyrir núna bara hér við rauðaborðið í þessu spjalli okkar finnst þér þú hafa sérstæðu meðal alvöru vinstri
verka fólks arms í samfélkingunni? Er þetta orðið aðeins og kósi svona hægri krattar með forréttindi í flokknum þínum? Ég tengi lítið við það, sko. Já, þú gerir það ekki? Nei. Ég, fyrir mér sko, mér finnst þess að þessi umræða hafi byrjað, sko, svona þegar formaðurinn okkar fór að tala fjármál með þeim hætti að hún skeikaði þeim sem höfðu einhvers konar enga rétt á að telja sig geta að tala fjármál. Okay. Eða skilurðu. Þarna kemur bara kona sem með virkilt vit á því hvernig þarf að reka þetta samfélag. Já. Og með því einhvern veginn kemur einhvers konar hægri stimpill sem að mér finnst bara ekki mega neitt sens. En finnst þér flokkurinn að hafa mikil tengsl við verkalýðshreyfinguna og svoleiðis? Já, mjög mikinn. Okay. Og til dæmis á landsþingi Samfylkingarinnar sem var núna haldið fyrir páska. Þar var forseti ASÍ með ræðu þar sem hann sagði meðal annars að Samfylkingin væri rödd stéttarfélaga inn á Alþingi. Þannig að þetta er ekki bara mín tilfinning, heldur þetta, og við erum nú með fyrir formann verkalýðsfélags líka, Kristján Þórður, hann er með okkur og já, þetta er algjörlega sá hópur, við tölum það, við viljum standa vörð almannahagsmuni, ekki sérhagsmuni. Nei. Og almenningur er ekki hálaunafólk. Nei. Það er það ekki. Nei. Gott að heyra. Eftir hverju sækistu svona í fari fólks? Hvað þú eignast nýjan vin? Hvað er það sem þú hefur mestan áhuga á í fari einstaklingana? Góð spurning hjá þér. Sko, mér finnst fólk oftast bara vera mjög áhugavert bara til að byrja með og mér finnst mjög gaman að eiga djúp samtöl við fólk. Já. Þannig að ég er ekki droslega góð í svona einhverju small talk stemningu. Okay. En mér finnst mjög gaman að eiga vini sem að bara virkilega eru til að ræða málin. Já. Og eru óhræddir við átök þá eða hvað? Það er ekki átök sem einkennir vináttu sem við mína vinni, sko, heldur bara að kafa í málinn, sko, og svona reyna að skilja samfélagið og manneskjur líka. Já, ég hef sjálfur pakkað svolítið með sumar skoðanir seinni ár. Ég hef ekki þorað að viðra allar skoðanir, ég hef ritskoðað mig fyrirfram og ég hef veltið fyrir mér en ekki að skrifa að segja þetta því þá verður allt brjálað. Hefurðu upplifað það einhvern tímann á þínu eigin skinni? Nei, ég hef ekki ennþá ritskoðað mig, en til dæmis bara vinkonuhópurinn er ósamála til dæmis kirkjuna. Já. Nú er aftur að minnast á kirkjuna í þessu viðtali, en ég til dæmis mikið stuðningskona þjóðkirkjunar. Já, mig grunaði það, og þess vegna hefur minnst á hana. Já, en ekki þar með sagt að ég sé alltaf í messum eða slíkt. Nei, það fyndi samt að þú skulle þurfa að setja fyrirvara, þú er svona hálf skammast fyrir að hugsa líkt til kirkjunar. Já, sko, þetta er nefnilega það sem mér finnst svolítið sérstakt við umræðinu kirkjuna. Já. Að það sé fólk sem einhvern veginn stimplar þau sem kirkjunar fólk einhvern veginn eins og einhver lúnís, sko, oft á tíðum. Af því að mér finnst bara kirkjan gegna svo óbúslega miklu hlutverki í okkar samfélagi. Og ekki síst oft út á landi. Og sérstaklega út á landi. Þar getur hún verið mjög öflug stofnun. Já. Og tala trú og svona, þú veist, við erum ekkert alltaf sammála það en við getum rætt það. Já. En það kostar ekki rifrildi samt. Nei. Þetta er bara ólíka skoðanir og þetta finnst mér bara áhugavert þegar maður og þess vegna finnst mér svo gaman líka eins og í okkar góða þingflokk Samfylkingarinnar, uppáhaldstímapunktur minn í hverri viku eru þingflokksfundirnir sem eru 2 tíma fundir í hverri viku. Þetta finnst mér mest skemmtilegasti hlutin af þessu öllu saman, fyrir utan það er náttúrulega gaman að fara landi og hitta fólk og kynnast samfélaginu. En að því að þarna fáum við tækifæri til að ræða á dýptina mál sem eru okkar hjartasmál og við erum að reyna að koma á hreyfingu. Því það sem ég hef líka upplifað, sko, verandi í, þú veist, stjórn, að því að þú veist, að maður
maður vinnur örugglega hlutina öðruvísi heldur en í stjórnarandstöðu. Ef ég væri í stjórnarandstöðu væri örugglega búin að fara rosalega oft upp með einhverjar svakalega ræður það þau aldrei að laga þetta og laga þetta sko. En þegar maður í stjórnarmegin þá beitir maður sér þannig inn á þingflokksfundum og reynir þannig að hafa áhrif á gangu mála. Þannig þetta eru mínu uppáldstundir. En af því að þú hefur þetta góða viðhorf segið til lífsins að horfa bara beint í augun á fólki og ræða það sem þarf að ræða og ert ósmeik við það. Hvernig gengur að vera glæni í meiri hluta sem að kalla náttúrulega ákveðin trúnað og diplomatíu og það er kannski ekki alltaf rétt að segja skoðun sína og svona. Hefur þú þurft að læra margt síðustu mánuði? Já, þetta er bara rosa skóli. En ég hef aldrei upplifað að ég get ekki sagt mínu skoðun. Nei, þú har aldrei gert það. Nei. Við bara tölum opinskátt og finnum fleti. Já. Ég hlustaði á umræðu á Alþingi í morgun að vera að búa til eitthvað leikrit hjá minni hlutanum umræðum fundarstjórn eða eitthvað og langur kapli þar og þar sé ég Ingu allt í einu koma að ráðherrann og dúndra varstu í salnum? Já, þú veist hvað ég er að tala og það var svolítið svona hressandi andblær og það verður að viðkennast að þetta var í fastari skorðum áður fyrr. Það var kannski lengra í kjarnan, það var kannski meira form. Þetta er svolítið dýnamist, þetta er mér finnst stundum þeir að fylgjast með ykkur eins og þeir séu ekki að drekja innihaldi umræðunar einmitt í einhverju formi og maður vonast stundu til þess að þið haldið sinn lengst í þetta. Já, ég held að allir ætli bara að halda áfram að vera þeir sjálfur og trúir sinni sannfæringu en það er einmitt sannfæringin sem ræður og eins og í þessu máli sem þú ert að vísa til sölu á Íslandsbanka þar er Inga bara trú sinni sannfæringum og hún telur þetta ekki endilega best en hún hvílir í krafti þessa meirihluta sem að myndar þessa ríkisstjórn og sannfæring hennar er að það er rétt að vinna að málum með þessu meirihluta og gullgæsin og grillið og gall í hálsi. Ég kann svo vel að meta Ingu, mér finnst hún frábær. Slátra gullgæsinni hendina á grillið. Ég verð að viðurkenna það er gall í hálsinum á mér. Já. Lífið væri meira hressandi ef við tölum bara svolítið svona beinskeytt eins og hún gerir. En þeir eru náttúrulega alveg ótrúlega hnípnir margir stjórnarandstöðu þingmenninir núna ég fylgst með þeim í veiðigjaldaumræðinni það er svolítið eins og þessi búin að missa mótjóið sitt þetta er alveg rosaleg valdaskipti sem eru í gangi og þessar löngu hefðir ég byrjaði að vinna við blaðamennsku 1984 þannig að þú getur rétt ímyndað hvað þetta eru mikil umskipti sem maður verður að verða vitni að hér nú. Ég kom inn á það í ræðu minni til dæmis veiðigjöldin að þetta er í fyrsta sinn í 6 ár þar sem að annarkvor helmingaskipta flokkarna situr ekki við völd. Akkurat. En það hefur aðeins gerst í 6 ár. Ekki er rugla, ég ætla að segja þetta hefur aðeins gerst. Já, á 6 ár. Í 6 ár. Og þar voru 4 frá 1944. Já, og þar voru 4 í brjálæri reiði og svona algjör upplausn í samfélaginu. Já, einhver uppsópun eftir þá. Já. Þar sem að reyndar voru alls konar mistök gerð af hálfu bæði Samfylkingar og Vinstri grænna held ég nú eftir á að hyggja. En það var svo sannarlega ekki auðvelt fyrir þessa flokka að starfa vegna þess að þeim var gert óbúslega erfitt fyrir með því að stofnanir samfélagsins voru allar einhvern veginn á klafa gömlu valdaflokkana. En nú eru breytti tímar. Já, sannarlega og ég finnst mjög gott því að þegar maður fór að stað í kosningabaráttuna ég hef svo ofboðslega trú á þessu verkefni, trú á formannum okkar og svo góða plani sem maður búið að leggja upp með að maður fór svo vongóður að við erum í alvöru að fara að breyta ykkur og mér er svo gott að mér líður ennþá þannig eftir hálft ár frá kosningum mér líður ennþá eins og við séum í alvöru að fara að breyta ykkur því að hversu oft hefur maður haldið bara
hlutin bara get ekki breyst. En hvert færirðu, við verðum vist að fara að slíta þessu, ég hef gjarnan vilja spjalla við þig miklu lengur, en gaman að ræða við þig. En hvert færirðu, segjum nú bara að það búið til kosninga eftir 1 ár, það myndi sjóða upp úr á stjórnarheimilin og þú myndir ekki komast á Alþingi aftur. Hvert myndi hugurðin leita? Hvert væri draumastarfið annað en það að vera þingkona? Sko, ég var í draumastarfi fyrir þetta. Ég var verkefnastjóri dagskrárgerðar í Hörpu sem felur það í sér að ég var að sjá viðburði sem Harpa sjálf svona að búa til og framleiða og fá til landsins. Þess vegna varstu fljót að verja Hörpu þegar ætlaði að stilla henni upp á móti föngunum og gamalmennum í músíkinni. Já, Harpa bara, ég með Hörpu hjarta eins og við segjum. Með Hörpu hjarta, já. Þannig að ég var bara mjög ánægð í því starfi, þannig að það til dæmis væri bara gaman að fara aftur í það, en svo ég get hugsað mér að starfa við svo margt og mér líka alltaf dreymt að búa í útlöndum, kannski myndi ég finna mér eitthvað verkefni þar, ég veit það ekki, ef fjölskylda myndi vera til það, en svo svo kannski bara færi að vinna fyrir þingflokkin. Já, kannski. Við erum alveg ótrúlega frábært starfsfólk sem að vinnur með þingflokknum og skiptir rosalega miklu máli í þessu svona heild sem að hópurinn er. Góðu mórall. Mjög góðu mórall. Bara ótrúlega vel gerðir einstaklingar í hverju einstu skrifstofu á hæð samfélkingarinnar. Ég var einn vin í hópnum, Logi Már Einarsson, við erum skólabræður Remma. Já. Útskrifum spáðir 85. Við erum að fara að fagna 40 ára stúdentsamali núna. Akkurat, já. Þannig að hann nú ekki leiðilega maður. Ekki aldeilis og gera góða hluti í miklu trú á honum í ráðuneyti menningamála og háskóla. Akkurat. Nýsköpunar. Ása Berglind Hjálmarsdóttir, kæra þakki fyrir að koma. Ég beist afskunar á því að ég braut eigin reglur og rabbaði allt í við pólitík, en mér langaði til þess að fylgja suma því eftir sem framkom í okkar persónulegu spjalli og ég veit ótrúlega miklu meira þig núna, finnst mér, og fyrir hvað þú stendur heldur en fyrir nokkrum mínútum, og ef hlustendum og áhorfendum líður þannig og ef þér fannst gaman að koma þá er tilgangun að ekki satt. Jú, þetta var mjög gott spjall, bara takk hella fyrir mig. Og við höldum áfram dagskráni við rauðaborðið, ekki fara langt kæru hlustendur og áhorfendur eftir andartak. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstöðin er fjölmiðill í eigu almennings. Við ætlum að ræða málefni barna meðal annars. Til mín er komin talsmaður barna, einn þeirra sem er á Alþingi, titlaðir talsmenn barna, voru valdir sem slíkir. Það er Eydís Ásbjörnsdóttir, þingkona Samfylkingarinnar og 4. varaforseti Alþingis. Kæra þakki fyrir að koma. Já, takk fyrir að bjóða mér. Ég sá að þú varst titluð þetta, talsmaður barna, og svo fekk ég nú ábendingu frá dyggum áhorfenda og mér var sagt að það væri bara mjög heppilegt að þú hefði verið valinn sem talsmaður barna og mér langaði eiginlega bara að byrja að spyrja þig, getur þú svarað því sjálf af hverju er svona heppilegt að þú ert talsmaður barna, er það svona málefnin sem hefur dálítið brunnið á því gegnum tíðina? Já, ég myndi ekki reglulega vænt að heyra þetta og ég hef alltaf borið hag barna mér fyrir brjósti og ég er sem sagt kennari og í grunninn og er með kennsluréttindi og hef verið að kenna lengi í framhaldsskóla og einnig var ég hér í bæjarstjórn í 12 ár þar sem ég beitti mér vel annars fyrir þessum málefnum og það er bara mjög mikilvægt að rödd þeirra fái að heyrast og okkar tilgangur að við sem erum talsmenn barna á Alþingi það er að passa upp og gæta þeirra réttinda og hagsmunamála. Og þú veist sko í sveitarstjórn og bæjarfulltrúi í Fjarðarbyggð, þannig að þú ert svona með þennan sjónar og ert frá Eskifirði, er það ekki? Jú. Þannig að þú kemur þetta með sjónarmið landsbyggðarinnar inn á Alþingi sem kannski veitir ekkert af eða hvað? Nei, það er greiðlega mikilvægt og það er
kannski eitt af því sem við sem erum fædd og uppalin á landsbyggðinu og búum þar, við höfum ekki alltaf kannski staði verið jafnfættis þeim sem eru á höfuðborgarsvæðinu og eðlilegt í sumum tilfellum en það er gríðarlega mikilvægt að og ég vil það sem ég vil koma svolítið fram að við eigum að hætta að vera börn og við eigum bara að sækja og á að við fáum sömu réttindi og aðrir óháð búsetu þó að í sumum tilfellum vitum við það að það er kannski ekki öllum tilfellum hægt en allar mikilvægt að gæta menntamála, heilbrigðismála og þetta mikil innviða skuld í gatnagerð og öðru á landsbyggðinni sem er líka mikilvægt að fara í sem meðal annars snerti börn þar sem þau eru að fara jafnvel langa veg á milli í skóla eða sækja íþróttastarf. En hvað þegar þú talar varnarstöðu fólks eða bæjarstjórnar fólks eða kannski bara allra á landsbyggðinni hvernig er svona, getur tekið dæmið það hvernig þú hættir að vera í varnarstöðu og ákveður eins og að vera frekar í sókn frá þínu störfum sko í sveitarstjórninni? Já, það er þetta mikilvægt að horfa á samfélagið og fyrir hvað samfélagið stendur og hvaða, hvert við að sækja og þá vil ég, eins og ég horfi bara á okkar kjördæmi að það eru þetta mjög stóri kjarnar og ég horfi á Austurland bara og þá eru stór fyrirtæki þar sem eru í iðnaði og það er mikilvægt að efla þá skóla sem að snúast meðal annars að verknámi og bara öllu almennu námi og þar hafa bæði sveitarstjórnarfólk og aðrir verið að líka kalla eftir auknum tækifærum í háskólanámi. Og raunverulega líta þá á sko þau tækifæri eða sérkennin sem eru í hverri byggð, líta á það einmitt sem þá kost og eitthvað jákvætt sem þarf að byggja undir en ekki að það þurfi einhvern veginn að strömlínulaga allt landi þannig að það einhvern veginn passi betur inn í skráagatið í höfuborginni eða svoleiðis. Já, algjörlega, svo þarf við að passa upp á heilbrigðiskerfið okkar og við megum ekki vera ónægjusum heldur og mikilvægt að tryggja heilbrigðisþjónustu og mikið ákall eins og við höfum heyrt á síðustu ár, mikið heilbrigðisþjónustu og við þurfum bara að finna leiðirnar. Hvernig er svona geðheilbrigðisþjónusta barna út á landi, er hún sko, myndur segja í dag lakari en geðheilbrigðisþjónusta á höfuðborgarsvæðinu? Já, ég mun segja það. Úrræðin, það verður erfiðar að sækja úrræðin og biðlistarnir eru þar eins og hér og ég vil líka við þetta það sem við þurfum að bæta allstaðar, óháð búsetu og stytta biðtíma barna eftir geðheilbrigðisþjónustu og þegar hefur heilbrigðisráðherra Alma Möller tekið skref í það oft og þetta snertir okkur öll. Þannig að við þurfum að horfa svolítið heilt yfir og vera ekki samkeppninni heldur. Nei, en hvað með sko svona attitúti eða hugarfarið? Að því ef þú ert alin upp í svona frekar litlu þorpi er það ekki, svona Eskifjörður er ekki, eða allavega það er ekki borg, það er bær. Það er bær. Myndirðu segja að það væri kannski svona af þínu reynslu að sé erfiðar að fá fólk til að leita sér hjálpar eða tala sinn geðræna vanda í litlum samfélögum kannski? Ég held að almennt sé fólk opnara. Við sjáum það er þetta mikil umræða og hefur alveg sýnst sér mikil kvíði og það sem og við komum aftur inn á það að það er ofta erfiðara að sækja sér þjónustuna eftir því sem við erum lengra frá höfuðborginni þá yfirleitt er hún skertari því miður og það tölur frá lýðheilsu vísar frá landlæknisembættinu hafa sýnt það í gegnum síðustu mælingar að þunglyndislyfja notkun kvenna hefur langmest á Austurlandi og það er auðvitað eitthvað sem maður spyr sig af hverju
er það af því að þessi erfitt að fá þessi faglegu aðstóð að komast til sálfræðinga og geðlækna. En aftur á móti veit ég að það hefur verið og verið að leita leiða og og verið að meðal annars með að efla heilbrigst heimi hjá heilbrigststofnun. Svo mætti líka sjá það kannski hugsanlega sem jákvætt fyrir Austfirðinga þá að þeir leiti sér þó allavega einhverjar aðstóðar og vinni þó að það sé bara með lyfjameðferð þá kannski sé það. Það er samt áhyggjuefnið, það þarf að komast á rót vandans. Já. Og þá þarf að kafa dýpra. Já. Og þá, það sem ég var fiska eftir áðan, það ekki eitthvað bara að þótt að komi úrræði frá Reykjavík, pólitískt úrræði að bæta þjónustuna, þá trúir þú því að fólk myndi nýta sér það og senda börnin sín svoleiðis. Það ekki einhvers konar svona tabú að tala sín geðrænu vandamáli eða hvað? Ég alveg sannfærð það að fólk myndi þykja alla þá aðstóð sem í boði og bæði sveitarfélagi hefur í gegnum tíðina öll þessa þjónustu sérstaklega varðandi þar sem þeir koma að skólunum, grunnskólanum og Heilbrigðisstofnun Austurlands hefur líka verið að leita alla leiða en það ekki alltaf nóg að koma með hugmyndirnar og það þarf að hafa fjármagn líka til að geta framkvæmt og fyllt því eftir. Og þetta það greiðlega mikilvægt að horfa heilt yfir og Píetarsamtökin voru núna í upphaf árs núna í febrúar að opna aðstöðu á Austurlandi fyrir fólk til að koma í viðtöl og vera með þjónustuaðila til staðar í reglulegum viðtölum sem greiðlega jákvætt og þannig leið og það fyrirmyndar. Já, það náttúrulega alveg til fyrirmyndar en það ekki Píetarsamtökin bara enga eða sjálfboða eða svona engareikið batteri? Jú, það ekki á styrkjum. Já. En þannig að allt gott en mættu auðvitað vera eitthvað þá á vegum ríkisins vantarlega líka eitthvað sem bara í tengslum við skólana eða Já, þetta mikilvægt að úrræðin sé til staðar og ég fylgjandi og mjög varðandi farsældarlögin og mjög jákvætt og því verið fylgt eftir en það eins og í öllu þá mikilvægt að hafa úrræðin til staðar og fjármagnið til þess að geta fengið faðirla og til að fylgja þessu eftir. Þannig að farsældarlögin eru sett og þau ná yfir það ekki bara öll börn á landinu en svo þetta með að það sé farið eftir þeim eða það séu til úrræði til þess eins og að fara að þessum lögum eða hvað. Já og svo það þá líka verið að samþætta þjónustuna að því nú það sveitarfélögin sem að byrja ábyrgð á félagsþjónustu og líka grunnskólum og með ríkið með heilbrigðisþjónustuna og framhaldsskólan og það mjög mikilvægt að þessi kerfi geti tala saman þannig að fólk geti þá tekið heilstætt á hlutunum þess ekki allir að vinna hlutina á sikkurum staðinu. Og eiga farsældarlögin að tryggja það? Já, samtalið á að geta þá farið þarna á milli. Já, því þetta heyrði maður einmitt frá manni sem hafi farið landið í geðlestinni minnum að það hafi heitið að þetta hafi verið svona málaflokkur sem hafi dott einhvern veginn á milli sviða svolítið. Já, svona hver ber ábyrgðina og við þurfum bara að taka á þessu saman og það bara gríðarlega mikilvægt. Hvað annað svona ef við höldum okkur aðeins við landsbyggðina að því nú oft talað náttúrulega bara byggðastefnu og bara uppbyggingu út á landi og svoleiðis það kannski ekki beinlínis verið að tala út frá sjónarhorni barnana en auðvitað fara börnin síðan í nám og í vinnu. Hvernig, ef að sjónarhorn barnsins svona látið vera í fyrirrúmi, hvernig myndir þú þá sjá, eða hvað vantar þá út á landi til þess eins og fólk eins og vilji koma aftur heim eða sækja sér menntun, eða hvað finnst þér svona ákjósanleg þróun?
Þetta bara gríðalegt að mikilvægt að samfélaginu náðu að þróast og séðan þá tilbúin til að taka við fólkinu okkar aftur og líka að vera með námsleið til staðar sem hægt og fjölbreyttir þá og fjölbreytni og varandi íþróttastarf, forvarnir það þetta gríðarlega líka mikilvægt að við séum þá tilbúin til að taka á móti fólkinu aftur og börnunum og í rauninu að hafa svona okkar leiðarljós líka að fylgja eftir og barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og það snertir öll börn því börnin eru ekki bara framtíðin, þau eru nútíðin og við verum að muna það og leyfa rödd þeirra að heyrast. Það kannski allt í lagi, kannski sjáum við þetta jákvæð við að vera alast upp í litlu þorpi eða þorpi. Maður sér það svolítið svona eins og jákvæð, það sé svo margt sem sé jákvætt þar og það allt nálagt, sundlaugin og íþróttavöllurinn og jafnvel góður tónlistarskóli og vinir og fjölskylda í nálægð og náttúru dýrð jafnvel einhvers staðar nálagt og svo leiðir. Já og ég tel það að alveg forréttindi að hafa alist upp í litlu samfélagi og hafa alveg mín börn þar upp en auðvitað það þannig að það eru kostir og gallar allstar og það eru kannski stærri tækifæri leiðu þú ert í stærra umhverfi en þá kemur eitthvað annað á móti líður mann ekki alltaf best þar sem maður er með sitt nála sér, sitt fólk Jú, en þá kemur þetta kannski ef það bara eitt skóli og ef það kemur upp erfitt eineltismál eða sem erfitt að vinna á ef það ekki úrræði þá kannski ekkert hægt að fara í annan skóla og menn svona svolítið Nei, þá þetta þarf og kannski það þarf þetta bara þá að setjast niður og ræða hlutinu og taka á þeim og finna lausnir. En ég held að það sé að það er mál sem getur allstar komið upp. Já, og kemur allstar. Og það náttúrulega skiptir máli að sé einmitt fagfólk sem kannski kemur sem ekki hlutað eigandi inn í litlum samfélögum og svoleiðis. Þannig að svona fagmennska á þeim vettvangi finnst mann eins og hljóta að vera jákvæð. Já, algjörlega og ýmis verkfæri til í kistunni En hvað með fjölbreytileika náms sem sagt þetta hefur það er ýmislegt jákvætt, það eru Hallormsstað uppbygging skóla og það eru ýmsir menntaskólar og verkmenntaskólar og háskólasetur, mörg háskólasetur út land en ef þú horfir núna ert komin á Alþingi nýlega komin ef þú horfir svona heim eða frá Alþingi og hvað er það samt sem að finnst þér að vanta þannig að þetta virki það er búið að byggja upp ýmislegt en það er svolítið stundum eins og það vanti samt eitthvað til þess að er það bara peningar sem vantar eða Það er gríðarlega mikilvægt að fá stöðuleika og svona fyrirsjáleika og meðal annars fjárhagslegan stöðuleika og og haldist þetta öryggi og við sjáum það að ef við tökum mitt kjördæmi og þá eru þetta skólar á Akureyri og Norðurlandi fleiri og en það er í rauninni frá verkmenntaskóla Austurlands það er verkmenntaskóla Akureyrar og verkmenntaskóla Austurlands Það einu verkmenntaskólinn á þessum svæðum, svo er menntaskólinn á Egilsstöðum og það er bara gríðarlega mikilvægt að fá þennan stöðuleika því við viljum líka halda unga fólkinu okkar heima. Já. Og þannig að mann geti einhvern veginn gengið þessi vísu að þetta sé ekki bara spurningum að fá styrkin á næsta ári heldur og þetta séu valkostir sem eru verði áframhaldistæðar. Já, bara fá fyrirsjáleikan og fá þennan stöðuleika. Og þetta er bara gríðarlega mikilvægt að geta verið með börnin sín nála sér á menntaskóla aldrei. Já. Og það er þetta ekki sjálfgefið og þess vegna þurfum við að nýta það líka og ég segi það nú líka að skóli er hjarta hvers samfélags. En á Eskifirði er grunnskóli en ekki menntaskóli eða hvað? Það er verkmenntaskóli Austurlands er í Neskaupstað og svo er menntaskólinn á Egilsstöðum
og svo eru grunnskólar og leikskólar hlust öllum kjörnum. Þannig að það þarf bara að vera raunverulega að tryggja tilveru þessara stiga og líka mér heyrist þú vera sko svolítið á því að ég vera bæði menntaskólar og verkmenntaskólar eða verk. Já, þetta er hvor skólinn þarna en það er verið að kenna bóknámsbrautir líka og svo það sem skólar út á landi hafa gert lengi að það er samvinna á milli skóla á landsbyggðinni. Já. Og dæmi það jafnvel Austurland og Vesturland eru í samvinnu. Þannig að og það er ánægilegt með því frumvarpi sem liggur fyrir nýjum framhaldsskólalegum að þá er svona verið að skerpa betur á því en svo vinna er löngu farin í gang. En svo þegar þessu skólastíð líkur þá er það, ef að menn vilja mennta sig meira, þá er það háskólastíð. Já, það er HR og Háskólinn í Reykjavík og Háskólinn á Akureyri hafa verið með útibú eða setur á á Reyðarfirði verið að fara með nám í tölvunarfræði og það er vilji til þess að horfa lengra og og kannski fara svona meira inn á það svið og það er alveg ákall eftir því hjá fólki og við fundum alveg vel fyrir því í kosningabarátunni að fólk sem er komið með fjölskyldu og að þá er erfitt kannski að rífa sig upp og fara. Já, að fá það tækifæri að geta unnið með farið í fjarnám eða slíkt með vinnu. En vantar það ekki þá líka bara virkilega fjölbreyttari þá sem sagt flóru eða á námsleiðum sko, þannig að það sé ekki þá bara eitthvað núna tölvunarfræði, þá fara allir í tölvunarfræði og svo einhverstað annar staðar er bara Jú, það er alveg ákall eftir því og það er sumt nám er hægt að taka í fjarnámi en það er svona ákall til þess að horfa eitthvað dýpra í það. Og hvað ætlað þú svona að gera sem talsmaður barna á Alþingi núna? Það er nú örugglega nóg að gera svona, af nóg að bara huga. Já, það eru okkar að fylgja eftir og að gæta réttinda og hagsmuna þeirra og þessi kom inn á þann og horfa til barnasáttmálans og leyfa rödd þeirra heyrast og sækja líka á móti til þeirra. Það er okkar líka að og fylgja þeim eftir og hlusta. Já, kom til mín Inga Sigrún Atladóttir og var að tala samkvæmt hennar reynslu þá eiginlega vantaði svo oft bara þetta raunverulega að tækifæri til þess að hlusta á nemendur, hlusta bara hvernig þeim liði og ganga með þeim í gegnum erfiðleikana og einhvern veginn eins og búa til hálfgerðan svona dómstól, ekki dómstól eða svona að þau sjálf fengju að leiða úrlausn vandans eða svo leiðis og hún vildi meina að þetta væri ekki svo flókið sko, þetta væri ekki spurninga eins og peninga kannski heldur meira svona eins og afstöðu til þess hvað ætti og mætti eiga sér stað innan skólan sko. Já, allar svona mín reynsla þar sem ég þekki til að þá hafa þetta eru svo í Fjarðabyggð þá vorum við ungmennaráð þar sem þau tóku þátt í störfum með voru haldin reglulegir fundir með bæjarstjórn og svo höfðu þau sitt sína fundi og en auðvitað er allt hægt að gera betur og og þetta er þetta innan skólana líka og þau eru fann að eiga meiri rödd með að sitja fundi hjá skólaráði og og skólanemnd og allan að mín reynsla að gott að fá þau með sér og heyra þeirra raddir. Já, mér fannst þetta, ég ætla nú ekki að fara að endur segja hennar hugmyndir en eins og ég manna það einhvern veginn þá var þetta að það væri ekki svona eins og bara ákveðnum fundum eða svolítið heldur þetta væri bara daglegt
að börn vendust á það að vinna sig út úr vanda með samræðu sko á degi hverju eða þannig. Og til þess þyrftir raunverulega að gefa kennaranum náttúrulega einhver tíma og ráðrúm að það skipti máli en ekki bara að komast í gegnum námsefnið sko. Nei, algjörlega og mér finnst nú almennt og allavega þeir kennara sem ég verið umgangast að þetta sé nú eiga í góðu samtali og að vera alltaf að hugsa um hag barna og þau allavega ef ég horfa á mig sem barn að mér börn í dag miklu opnari og við komum svo nær. En hvað með allt ofbeldið svona sem að talað nú náttúrulega mikill svona ofbeldis umræða í tengslu ungt fólk, kannski mest í tengslu við skóla í Reykjavík. Sko ég vil trúa á það góða í fólki og þetta langstærsti hlutin er allir að standa sig vel og við þurfum líka að passa það líka að rödd allra barna heyrist, ekki bara það neikvæða og þá þarf einmitt að vera með úrræðin til staðar og þarf að hafa tækin og til þess að hjálpa fólki og við erum öll misjöfni eins og við erum mörg og það þarf líka að kannski leita leiða og ég hef nú talað fyrir því áður að með þess að megi skoða kannski styttri námsbrautir eins og í framhaldsskólum að því að oft eru nemendur kannski ekki alveg tilbúnir strax 16 ára en það er þetta kannski ná einhverjum markmiðum og koma svo aftur jafnvel ef þú hefur tök á því að klára. Það sjá hvað svona sveigjanleiki í kerfinu sem að kannski koma mótsvið svona þarfur hvers og eins eða fleiri hópa. Já, við þekkjum það eins og Norðurlöndunum þá er þetta til staðar þar og þá getur kannski verið með 2 ára braut og náðu einhverjum vissum hæfni í vissum þáttum eins og í verklegu námi og þannig að ég held að það sé margt að skoða. Það er svona marga fordóma sem við erum að vinna mörgum fordómi eins og kannski gagvart, það voru alltaf svolítið fordómar gagvart verknámi eða var talað sko, en það kannski er ekki lengur. Já, það var það. Ég sjálf er iðnmenntuð í grunninn og og ég man það alveg þegar ég fór í það nám og þá heyrði ég þessar raddir. En mér finnst það ekki vera svo mikið í dag. Nei. En við fyrir ekki að hlusta þær raddir. Allt nám er gott og mikilvægt. Og og bara einstaklingurinn fá að njóta sín með sínum styrkleikum. Þannig að það er alveg nóg, þú veist þú beitir þig fyrir því í sveitarstjórn að koma á máltíðum, var ekki ókeypis máltíðum? Ég var oddviti fjarðalistans sem er félagshyggju-flokkur í Fjarðabyggð og árið 2018 hefur fórum kosningar og þá vorum við með það á okkar stefnuskrá að gjaldfrjálsar skólamáltíðir fyrir börn í leik- og grunnskólum og við fengum unnum góða sigur það ár og fengum framgang og stóðum við það kosningalóðvarð og tókum þetta í þrepum og eins og við vitum í dag er þetta komið í kjarasamninga. Það er gríðlega mikilvægt að börn fái máltíð, góða máltíð óháð efnahag foreldra. Já. Það er ekki alltaf sama sem örski þar á milli að þótt að sé til fjármagnið að það sé sent, að því sé sent. Þá koma náttúrulega líka húsnæðismálin, er það ekki næst á dagskrá svona að börn hafi þak yfir höfuðið allstaðar? Jú, það er bara greiðlega mikilvægt að þau fái öryggi og frið. Já, fyrst þú nefnir frið, þá er það nú stórt málefni sem varðar börnin, það eru sem sagt friðar og stríðsmálin sko. Myndir þú sem talsmaður barna svona beita þig fyrir
Íslendingar væri svona fulltrúar friðarins í heiminum eða þannig? Algjörlega, það er bara tvímælalaust. Og svolítið sárt að horfa upp á það sem við erum að horfa gerast núna. Svo í Gaza. Bara sárt. Já. Þannig að þú ert svona, í hjartaðir ertu talsmaður allra barna, svona heims. Já. En það var bara spurning hvað alþingisfólkið á að gera í því máli. Já, utanríkisráðherra gaf nú yfirlýsingu í gær og því til stuðnings og greiðlega stolt af því og það er hugur okkar allra í ríkisstjórninni þar. Þá er sko rétt að hann í sleppir út í borgina aftur þá, eða til að fara á Alþingi fyrir vinnuna. Langar mér að spyrja annars svolítið hitamál sem þá umhverfisverndin eða náttúruverndarmálin eða svoleiðis. Sem það hafa komið upp ýmis mál einmitt á Austurlandi, það er Kárahnjúkar og svo það Seyðisfjörður og Sjókvíeldið og hvar sér þú svona línuna sem ef þú hugsar aftur út frá hagsmunum barna, þannig oft talað sko þeir sem í náttúruvernd talum að við þurfum að sem sagt varðveita náttúruna fyrir komandi kynslóðir og svoleiðis, en svo þarf líka að vera með lífanlegt samfélag og vinnu, atvinnu og svoleiðis og þetta hefur oft svolítið verið átök þarna á milli sko, atvinnu þróunar og náttúruverndar. Sér þú þarna svona skil á milli eða sér þetta fara saman núna á nýjum tímum? Já, og þú veist þetta er eitthvað sem við þurfum þetta bara að taka og vinna markviss að og markvisst og vera með samtalið. Það gerist þetta ekkert ef við erum bara með sikkun pólinn sko. Nei. Og til að byggja upp velferð samfélag þá þurfum við að hafa atvinnu. Þetta helst í hendur. Og við þarf okkur öðru að halda. En við þurfum alltaf að huga að náttúrunni og vera skynsum. Bara mjög mikilvægt. Og vita svona hvort þessi gylliboð frá einhverjum stórfyrirtækjum aukna atvinnu sé svo kannski bara gylliboð og þannig að börnin fá enga atvinnu á endanum eða mjög einhæfa eða... Það þarf bara að taka heiðarlegt samtal og skoða gögn og heiðarleiki nummer 1, 2 og 3. En finnst þér ekki að þetta ertu ekki sammála því að þetta hefur verið svolítið erfitt fyrir landsbyggðina kannski svona að það hefur verið svolítið átök á Austurlandi hefur maður heyrt sko og svona að hluta til en ekki, bara að hluta til. Já, kannski komið fram úr þeim tíma núna eða hvað, nú eru menn kannski bara meira möguleiki á samræðu, svona skynsamlegri samræðu. Ég vona það og við komumst ekki áfram nema að við komumst ekki áfram í stríði. Nei. Það er bara þannig. En við, eins og ég segi, við þurfum að horfa bara til allra þess að þátta. Þú sér ekki eftir að alist upp út á landi og sér ekki eftir að alið þín börn upp út á landi. Nei, það er mjög dýrmætt. Og það náttúrulega væri gott ef það væri þannig áfram, að það væri, eins og þú segir, jákvæður valkostur. Já, og bara mikilvægt að vera með öfluga byggðarstefnu og það er gríðarlega mikilvægt og byggja upp innviði heilbrigðismálin, menntamálin og atvinnumálin. Því öll þurfum við að hafa atvinnu. Já. Ég þakka þér kærlega fyrir spjallið og óska þér velfarnaður í þínum störfum og sérstaklega þarna sem í þessu embætti eða þessu, kannski kallast ekki embætti, að vera talsmaður barna. Takk fyrir það. Ég mun gera mitt allra besta. Já. Eydís Ásbjörnsdóttir, þingkona Samfylkingar og 4. varaforseti Alþingis, talsmaður barna á Alþingi. Kæra þakki fyrir að komuna. Þá kveðjum við rauðaborðið í kvöld. Dagskráin verður ekki lengri hjá okkur. Við þökkum öllum viðmælendum fyrir að koma hingað að rauðaborðinu og þökkum ykkur, hlustendur og áhörvendur fyrir að vera með okkur í samræðunni. Ég þakka Laufi Líndal Ólafsdóttur fyrir að varpa samræðunni yfir til ykkar og ég vil minna ykkur á að við erum í útvarpinu 89,1, við erum í sjónvarpinu á sjónvarpi Símas, Rás 5 og svo erum við á öllum helstu hlaðvarpsveitum og YouTube og á vefnum okkar samstöðin.is
Og það líka hægt að styrkja okkur enn frekar með því að deila efnin okkar auðvitað og tala það, en líka með því að gerast áskrifundur að stöðinni. Það auðvitað öllum frjálst að hlusta, það opinn aðgangur að okkar efni, en við svona byggjum stuðning til þess að efla dagskrárgerðin okkar. Það svona knappur stendur á áskrift, þar má gerast áskrifandi fyrir 2.750 krónur og sumir haka við að gerast félagar í alþýðufélaginu, þá gerast þeir sjálfkrafa hlutað eigendur í þessum fjölmiðli. Og við erum auðvitað að reyna að styrkja frjálsa róttæka og svona opna samræðu þar sem flestir komast að hljóðnumannum og fá að láta rödd sína heyrast. Ég held að það sé ekki vanþörf á Íslandi í dag, en ég hefði ekki lengra að sinni. Verið sæl og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.